Hello, welcome. Quick mic check. Everybody can hear me, that's perfect. Good morning and welcome to the Ministry of Climate. We'll be presenting today the IEA report. Let me quickly run through the agenda. So welcome all the excellencies, ladies and gentlemen, all dear guests. My name is Karlis, I work for the Renewables team for the Ministry, and I'll be your host today until lunchtime. We'll start off with the introductory remarks by the Minister, followed by the presentation of the Estonian Energy and Climate Review by the Deputy Executive Director of IEA, Ms. Mary Warlick, after which we'll have reactions presented by Timo Tatar, the Deputy Secretary General for Energy of the Ministry, and then we'll have some Q&As, and then we'll follow on to the panel discussion. So, I'm not aware of any fire drills, so if there are any sirens, remain calm. The toilets are outside at the end of the corridor if you need, and feel free if you need to go and grab a coffee in the meantime. So, without further ado, I would like to invite Minister Kristen Michal to the stage for the opening remarks. Give a round of applause, please. Thank you, Karlis. Good morning, Their Excellencies, dear Deputy Executive Director, Mr. Mari Warlick, dear guests. I am delighted that so many of you have gathered here today. First, I would like to take this opportunity to acknowledge the excellent cooperation with the International Energy Agency and the evaluation team. Thank you all for your work on Estonian energy and climate in-depth review, and for the recommendations on our energy and climate policy. In the Ministry of Climate, we have been entrusted with the task of unifying the climate, energy, transport, building and circular economy sectors under one umbrella. Our mission is to manage these interconnected fields in a manner that could foster cooperation among all of them. Report tells us that we are on the right path to move to more integrated policy planning. It ensures that we are thinking along the same lines. One of the most important initiatives of the new government is to work out a climate law for Estonia, establishing the national institutional arrangements for making climate policy, setting sectoral targets and providing the public with the investment security. This government introduces different taxation policies also in transport. For example, the road usage fee for heavy vehicles will depend more on pollution classes. My role as the Minister of Climate is to make sure that the taxation system would not only be a fiscal measure but a climate policy tool, helping to guide our transport sector to a more sustainable pathway. The current climate and geopolitical situation both stress the importance of diversification of energy supplies, enhancing energy security, as well fostering an interconnected and competitive market. These objectives must be achieved in an environmentally sustainable and climate-neutral fashion. Therefore, we put a lot of effort into developing renewable energy and aim to cover 100% of our electricity consumptions with renewables by 2030. I trust we can integrate your proposals into our climate law, energy strategy, sectoral policies and measures. The process of preparing the update for our National Energy and Climate Plan is progressing in parallel to your preparation of Estonia's Energy and Climate Review. There we will discussion of the first draft in afternoon. I wish you all an interesting debate in today's panel discussion, which will provide a timely opportunity to discuss the key issues of Estonia's energy policy and global energy trends. Thank you all for coming. Thank you very much, Minister. And before we go into
discussing of this freshly printed edition of the Estonian Energy Policy Review. Find them also in the room. I'd like to remind you that after the presentation, there will be possibility to ask questions via Sli.do, and during the presentations and during the day, the QR codes and the instructions will be shown on screen. Now, without further ado, I would like to invite to the stage Ms. Mary Warlick, Deputy Executive Director of the IEA. Please, round of applause. Well, thank you very much. Good morning, Honorable Minister Kristen Michal, Deputy Secretary General Mr. Timo Tatar, distinguished guests, esteemed colleagues, and valued partners. I'd like to begin by expressing my gratitude to the Ministry of Climate of Estonia for co-hosting this event and extending a very warm welcome to me and all of our IEA colleagues here in Tallinn. I'm truly delighted to be here with all of you today. Honorable Minister, Secretary Timo, your insights during the review visit helped the IEA to understand the key challenges Estonia is facing and the commendable efforts the nation is taking to drive secure and inclusive energy transition. And Minister Michal, I would like to express our sincere thanks to you and your dedicated team, in particular Riisi Runnel, Counselor in the Energy Department, for her tireless efforts throughout the report production process. And I'd also like to extend my thanks to the numerous stakeholders from the government and the energy sector who supported the energy policy review. Their engagement was extremely useful in helping us to understand not only the energy challenges that Estonia currently faces, but also the many opportunities that exist and the solutions that you're pursuing. So let me now turn to the findings of the report. This energy policy review draws on the IEA's extensive knowledge and the inputs of expert peers from IEA member countries to assess Estonia's most pressing energy sector challenges and provide recommendations on how to address them, backed by international best practice. The report also highlights areas where Estonia's leadership can serve as an example in promoting secure, clean energy transitions. And it also promotes the exchange of best practices among countries to foster learning, build consensus, and strengthen political will for a sustainable, clean energy future. The report highlights some key changes since the last energy policy review in 2019. And these include quick action to end reliance on Russian oil and gas imports and a notable drop in electricity generation from oil shale, which delivered strong GHG emissions reductions. However, the report notes some challenges, including LULUCF becoming a net GHG emission source for the first time, mainly because of a rebound in generation from oil shale and increased emissions from forests. The report also points out new ambitious climate and energy targets, including a target for climate neutrality by 2050, in line with EU-wide target and Paris Climate Agreement. And also an ambitious target, as the ministers just mentioned, of 100% of annual electricity demand covered by renewable energy by 2030, and a strong target for renewable heating and cooling. And the report gives numerous recommendations to help Estonia achieve a secure, clean energy transition, and also notes areas where Estonia is taking leadership that could serve as best practices for other countries. A critical recommendation is for Estonia to pass a climate law, again, which the ministers just mentioned, that sets legally binding targets for carbon neutrality and intermediate emissions reductions, allocates responsibilities for implementation and tracking, and sets clear targets for phasing out oil shale and other fossil fuels. It's also important that the government develops strong measures to ensure that land use change, and forestry, LULUCF, it delivers net emissions reductions in line with climate targets. And this should include a robust forest inventory methodology, well-enforced biomass sustainability criteria, and clear estimates on the environmentally sustainable level of biomass available.
So I'll turn to several other recommendations in the next slides. Major efforts needed to reach 100% renewable electricity target. The current pace of renewable deployment is not currently aligned with the ambitious 100% renewable electricity target. However, Estonia is taking steps to increase renewable deployment, including auctions to award market-based incentives and reforms to accelerate permitting. And it's quite clear the government is committed to achieving this goal. Thanks to these steps, Estonia has seen a cleaner electricity mix. Oil shale electricity generation has decreased, notably from 76% of total generation in 2018 to 37%. However, oil shale generation rebounded to 57% of generation in 2022 in the face of the energy security challenges. Given the large changes to the electricity system that are required to meet the 100% renewable target, the report recommends that the government ensure coordination between all components of electricity sector planning, including electrification, to clarify to energy sector stakeholders which pathways to climate-neutral electricity generation will be supported by policy, market regulations, and incentives. And this clarity is especially critical for the development of offshore wind. Now, there is a high potential to reduce energy demand and emissions from buildings. Estonia has a relatively old and inefficient building stock with limited data on building energy performance. And the building sector is already the largest source of energy demand in Estonia and has seen increasing energy demand. This presents a clear opportunity to reduce GHG emissions through stronger efficiency measures. And Estonia is indeed leveraging its leadership on digitalization to support improvements in building energy data and support increased efforts on building renovation. And this includes an online e-construction platform which allows users to access information and documents related to most buildings, including permits, building energy information, and the energy performance certificate. Estonia is also developing a methodology to calculate dynamic energy performance certificates based on metered energy demand, exploiting the country's 100% coverage of smart meters. The report includes a chapter dedicated to the building sector that provides recommendations backed by international best practices to accelerate building renovations and decarbonization of space heating, the main source of GHG emissions from buildings. And the report calls for deep renovations, a focus of electrification, and highlights the potential for thermal energy storage. Now, additional policies and better price signals are also needed for transport. Estonia has relatively old and inefficient vehicle fleet and limited deployment of electric vehicles thus far. The transport sector remains reliant on imported fossil fuels, and GHG emissions trend is not in line with Estonia's 2035 target. However, Estonia has reduced transport sector oil demand through the introduction of a biofuels mandate and a subsidy for biomethane in 2018. And the report includes several recommendations to bring transport sector emissions in line with the 2035 target, which include a push for increased adoption of electric vehicles and a modal shift away from private cars. Now, Estonia is the only IEA country without vehicle taxation at the moment. The report therefore encourages the government to quickly introduce vehicle taxation at the vehicle purchase and annual registration point that is linked to GHG emission levels and/or energy efficiency standards. Better price signals are also needed to spur the energy transition. And the introduction of vehicles taxation is part of an overall need to align price with Estonia's energy and climate goals so that markets and consumer decisions support the energy transition. Excise duty rates for energy products are not currently based on GHG emissions or other environmental factors.
So Estonia does have a national carbon price, but it's currently quite low, and it covers a small share of Estonia's emissions, just around 6% in 2022. So the report recommends that the government align price signals with climate goals by updating energy excise duties, increasing carbon prices, introducing a vehicle taxation, and ending support for fossil fuels. Now, this should be done, we recommend, in a way that generates sufficient revenue to support a just and clean energy transition. Critical minerals are also key to energy security and the energy transition. They're an essential component in many of today's rapidly growing clean energy technologies, from wind turbines and electricity grids to electric vehicles. And demand for these minerals will almost certainly grow. It'll grow quickly as the clean energy transitions gather pace. So this report calls attention to Estonia's leadership in this area in developing a European supply chain for critical minerals. Estonia is home to one of the few rare earth processing facilities outside of China, and it's working to open the first rare earth magnet factory in Europe by 2025. The IEA very much commends these efforts and encourages Estonia to quickly determine its critical minerals production capacity and the investments needed to bring any such resources to market. The IEA emphasizes that expansion of critical minerals production should avoid and mitigate adverse impacts on the environment and local communities. And the forthcoming IEA Sustainable and Responsible Supply Policy Guidance paper, as well as some additional reports that were coming out on the subject, will provide additional details on the important role of critical minerals and the actions that Estonia and other governments can take to help develop secure, sustainable, and responsible critical mineral supply chains. So with that, let me close. And again, thank you, Minister Michal, and numerous stakeholders all across your country who supported the review, many of whom are with us today. We very much hope that this report will help Estonia to build on its successes and accelerate a clean energy transition. And please know that we at the IEA stand ready to work with Estonia as you move forward. Thank you so much. I will invite you to join. Thank you very much, Mary Warlick, IEA Deputy Executive Director. We'll now continue with the Estonian reactions. In order to do so in the best possible way, I would like to invite Ms. Warlick to join us on stage, and also Peter, Journey Kaler from the IEA. You can take the colorful seats just over there. And then I invite Timo on the stage for the Estonian reaction. Round of applause, please. Thank you, Karlis. Thank you, Ms. Warlick, for this excellent overview, where we are, what are the shortcomings, and to give us the confidence that we are on the right track. And where we are exactly. So I usually start with my presentation with that slide, also to put Estonia into the context. So where we are right now when it comes to our green transition. So according to the latest Eurostat data, when it comes to penetration of renewable energy in our energy system, Estonia is among the top leading countries of EU. We are on a 4th position, and clearly right now the high penetration of renewables are coming from heating sector, and there are sectors where there are clear shortcomings, like electricity sector. But as it was mentioned, this is exactly the sector where Estonia has the highest goal or target set to ourselves. And of course, when it comes to renewables in transport, then Estonia is so far doing 10%, a bit more,
which puts us among EU average, and clearly the potential there is higher. And we need clear signals to boost the uptake of renewables in transport. And we are doing so. So this is a assessment of Estonian energy and climate policy from different organizations so far. I'm glad that we are now getting also a review from IEA. So, well, so far among countries, Estonia's energy and climate policy is ranked quite well. So we are among top 10 when it comes to World Energy Council Trilemma index or Sustainable Development Index. And well, we have come already a long way since 1990 and also 2005 when it comes to reducing our CO2 emissions, which is the main goal. So clearly we are not there yet, but just a kind reminder that Estonian emissions, when we started, were one of the highest among EU members. Now we have already reduced the emissions quite significantly. But of course, we are nowhere ending here with our ambition, and clearly there is long way to go. And what are the objectives? So where we are aiming? This is 2030, our 3 pillars: share of renewable energy, increasing energy efficiency, and while doing that, maintaining our energy security and security supply. So those are the 3 pillars we are working with and not willing to compromise with any of those. And of course, share of renewable electricity, 100%, is a target which clearly stands out of the rest. And well, we are moving that direction, so clearly the ambition is high, but we are already seeing very many encouraging investment decisions being made. So last year we saw a start of the wave of new wind investments into the Estonian energy market, and we see that those investment decisions already made last year will double our installed wind capacity within a couple of years, and there are thousands of megawatts of developments underway. When it comes to solar, then the investment boom into solar started a few years before the wind investments back in 2019. And right now there is roughly 700 megawatts of new solar installed already in Estonia, which puts us among watt per capita installed among EU member states on a 6th position. So, but clearly again, this is again something where we see that there is potential to grow even further when it comes to rooftop solar, for instance, and hybrid wind farms, installed together with solar. And also, when there is more intermediate generation, then there is a clear need for power storage. And a really brilliant news from last Friday: Europe's most powerful power factory park will be built in Estonia. So, and what makes this investment especially nice is that this investment is made purely based on market signals without any state incentives needed. So, well, I think this is the projects which our power system is especially need. And now to the IEA recommendations. Well, I would say that many of those recommendations were music to our ears, because many of those recommendations, we are dealing with them every day. So you recommended to pass a climate law to set a legally binding CO2 emission targets for all the emitting sectors. And well, this is what Estonia is right now preparing, and we plan to have a draft law ready next spring to pass it to the parliament
by 2025. So the discussions on the climate law have already begun. Strong measures for net LULUCF emission reductions. Again, something where we also understand very well that this is a sector which needs special attention for Estonia. And to be honest, this is a sector where we don't know all the answers and solutions yet. And we hope that within the discussions regarding the climate law, we will find a good platform to have those discussions and find a compromises and way forward how we can deal or tackle the LULUCF emissions. Align price signals with climate and energy goals. Again, something which, well, the recommendation by far is not coming as a surprise to us. So, as Ms. Warlick said, the fact is well known that Estonia is the only country among the IEA members who don't have a vehicle taxation system in place. And, well, this discussion has already also started in Estonia. I know, or I'm pretty sure that people in the audience are following the vehicle tax discussion very closely, because as we all know, the cars tends to be like a family members for Estonia, and this makes this debate a really hard one. But we will get there, I'm sure. And well, the coordinated electricity sector planning. Again, something which is a easy to say but hard to implement recommendation. But rest assured, we are working every day to keep our plans updated. And this is especially difficult task in an environment which is constantly changing. So there are so many moving particles. On one hand, you don't want to write yourself into or paint yourself into the corner. On the other hand, you need to give clear signals to the market participants for the investments. And for that, we are right now updating our National Energy Climate Plan, and also this afternoon we are using the same occasion to discuss with our market participants about the Estonian Energy Policy Development Plan, so which is also being updated. That's it. Thank you. Thank you very much. Thanks. We'll clear the stage so that we can continue with the discussions. So what we have today is that we have the possibility for all of you to use Sli.do, but there are also some room mics, so don't hesitate to put up your hand in case you would like to ask some questions. And to give you a little bit of time to think and reflect, I noticed that Peter's thumb went up when Timo presented the largest battery park slide that was announced last week, that it happens without state support. So that is definitely good news. Let me turn to the audience. Are there any questions or raise of hands so that we can discuss with the IEA? Of course, there will be a discussion with the panel following up on from the presentation, but specifically on the IEA report then. No. Estonians are modest. I still see there is a hand. Please introduce yourself. Yes, thank you for the great report. Igor Krupensky from Tallinn University of Technology. I would say that I'm dealing more with heating sector, not with electricity. So it was also written that we have some targets to achieve for heating. To my mind, it was 65% by 2030, yes? Yes. So if we're talking about district heating, it's more or less like clear how to achieve that. But how do we manage to achieve that in local heating? So we have quite a lot of local boilers with fossil fuels. So how do we transfer them to renewable energy sources? Thank you. Well, shall I start and then
Please, you can say whether we are on the right track or not. So indeed, yeah, when it comes to district heating, then well, the policy is quite clear and straightforward. So it is introduction of renewables as a first wave in a way of biomass using in efficient cogeneration plants, which are producing electricity and heat in a same process. But in the future, more and more also using electrical boilers and heat pumps to make best use of the intermediate or volatile electricity prices, which are, I think, in a matter of years, a common factor in Estonian electricity market. But when it comes to domestic heating, then clearly over there, I think that the choice have been already made by the consumers themselves, and I think the answer here is heat pumps. So Estonia already now has quite a high penetration of heat pumps already, and I'm pretty confident that this is the way forward also in the future. And then, of course, the question is that what is the ambient heat source of the heat pump? There are, I think the most common ones are still air-to-air or air-to-water heat pumps, but we are right now also piloting some of the solutions where we are using deep geological thermal heat as an external heat source for larger consumers. So there are 2 projects ongoing right now for that, and well, our role as a state here is just to help to map the unknown, because deep geological geothermal is something which is not used before in Estonia, and this is why the companies who are in general loving the heat pumps are still keeping themselves away from deep geothermal heat. So we are now using public resources to make this knowledge more available in order for the companies then to have the confidence to make the next investments by themselves already. Thanks. Thank you very much, Timo. Any of the other panelists that would like to follow up? Yeah, I mean, I would say that the report definitely compliments Estonia for, of course, already leading on heat pump deployment. Specifically on the local heating issue, I'd like to emphasize that for accelerating this heat pump deployment even beyond where it is now and looking to squeeze some of the last of the fossil and probably also some local biomass out of those smaller systems, that a kind of a comprehensive and deep renovation policy also needs to fold in looking at heating at the same time, because as you probably know, you need to get the building envelope correct in order to be able to effectively use a heat pump. So the IEA is always really trying to point out that these, although they're often funded or looked at by different sources, they really need to be integrated together so that you get the right building envelope and then you can put an effective heat pump into it. So this deep renovation, which we know that there are some challenges around building ownership structure in Estonia, that we try to provide some more insights on how deep renovation and best practices in other IE member countries could be applicable to that. Touching on some of the other things that have been brought up, is we would also say that the strong existing coverage of district heating is a large asset, and wherever possible, looking at the renovation and extension of district heating networks to cover more of that heat demand is a good idea. That folds into also the issue, particularly around more electrification of the heating supply at the district heating level. Looking at industrial scale heat pumps, which actually provide a great opportunity to look into deep geothermal or at least ground sourced heating, where that larger investment is a bit easier to bear when you're talking about a company rather than a single investor, is quite an opportunity, which flows into one of the other recommendations that, especially on the district heating level, that looking at the option of thermal storage. This battery project is an amazing asset that's been brought here, but we feel that there's some low-hanging fruit and some relatively low-cost storage in the thermal space. The report tries to provide some insights around how this can be made attractive given the
complicated context of multiple and smaller district heating companies need to overcome capital issues. But it points specifically to some strong success with this in Finland, with some major large-scale thermal storage projects which help interlink heating and electricity and would be very beneficial given the 100% renewable target. With that coming in, electrification is going to be a golden opportunity for emissions reductions in other sectors. But returning to our comments on planning is that this means that when looking forward at the level of demand, we think that the country maybe needs to be a bit more open or aggressive with the level of electricity demand that could be arriving through the delivery of these large-scale heat pumps or also electric vehicles. Thank you, Karlis. Thank you. I noticed there's a hand in the room. You can already stand up and introduce yourselves. And while you stand up, I noticed that there are some questions in the Sli.do. Thank you already very much for submitting them. The ones I managed to read just until now we'll address in the following panel. So please introduce yourself and the question. Can you put mic? Yeah. My name is Einar Gisela and I'm head of strategy in the Finance Center for Smart Cities, former energy secretary in Estonia. Well, my question actually follows up with the point that you just discussed about the district heating. Well, one of the questions that actually was already raised in the first report of IEA, I think back already 10 years in Estonia, was about the adequacy of the regulation of district heating. Meaning that, well, how the district heating regulation should provide right price signals to the investors. And I think that there hasn't been any of the change of this issue, but I didn't find anything about this issue in this report. What has changed, or is it something that we should still look for and think about? Thank you very much. To the IEA, I assume. Yeah, I really wish that we actually had two of our buildings and district heating experts who were supposed to join the next panel, and both of them got sick. So I would say that I really would like to continue this conversation. These reports, of course, we don't want to be the last thing that we hand you. There are definitely some best practices to point to in this area, but I'd like to make sure that I touch with our experts and hand you the correct thing. I think broadly, similar to what we're seeing with electricity grids, is that the current remuneration system for these, especially for district heating, it's been well known for a while, makes it very difficult for them to do large level capital investment. While at the same time, there's quite a bit of price sensitivity, and figuring out, the right mix in there is quite a challenge. So want to make sure that I get the experts to pass you some more detailed response, but we'll flag that and make sure that we follow up with you. Thank you very much. From the room, there's a hand at the very back row, please. Yes, Argo Rosin. I am from Tallinn University of Technology, Vice Dean for Research in School of Engineering. I have some question about this report. So as I understood, it is fact-based, yes? Or yes? Yes. Okay. We are a fact-based database agency. Is it peer-reviewed or not? So the process is peer-reviewed in the sense that the inputs come from peers from our member countries that were brought here as a team and met in this building with everyone from the agency. In the sense of being academically peer-reviewed, no, it is not, but I would say that academic peer review is not a common practice in international agencies. So. Thank you. Are there any further questions from the room? There is. There is one on the left-hand side from me in the third row. Thank you. Thank you so much also for the presentation and the interesting report and responses. My name is Linda Piersma. I'm from the Dutch Embassy.
And I was just wondering, in the slide, one of the slides, you see that like a steep increase is needed to reach the renewable energy target. And I was wondering, how does the Estonian government see the role of kind of offshore and onshore wind in that regard? Thank you. Yeah, I guess this is question to me, and maybe later to comment to IEA, although I know that the IEA report is also giving some advice to Estonia on that matter as well, but I'm sure you haven't had the time to read it yet. So, but indeed, this pathway towards 100% renewable electricity target by 2030 is very actively debated right now in Estonia, and well, I think the most general conclusion of the debate is that we have found out that there is possibilities. There are different possibilities how we can meet our 100% target by 2030. I'm quite confident that we can meet it by only doing onshore wind with combined with solar, and there is also a possibility to add some offshore to the mix. And of course, we as a policy makers, we would like to figure out the way how we can achieve this really ambitious target with as little public support as possible, because someone has to pay the support, and in one way or another, it will affect our competitiveness. And right now, we have proposed a solution for government to introduce a technology-neutral CFD, quite large one, which would be sufficient also for offshore wind projects to compete. And on the other hand, it doesn't shut the door from the still more competitive onshore wind. So in a way, I think the answer is that we are proposing a very Estonian approach, which is based on the competition and a liberal principles that let's allow the market to figure itself out first. But of course, the other conclusion which we are also seeing, and which is rather obvious, is that when we compare how much active developments there are happening onshore as well as offshore, then the potential of how much renewable electricity we could produce is, I think, multiple times higher than our current consumption. So in a way, I think we don't have a challenge regarding 100% renewable electricity, but we have much bigger challenge that how we can really boost our electricity consumption to a level which incentivizes then both onshore and offshore projects. So yeah, I think the challenge is not about 100% renewable electricity, but the challenge is about increasing our electricity demand. Very good. Our time is moving on, so we'll have a panel discussion following up straight from this. So I'd like to pause this for a moment, and you might be wondering why there are so many chairs here, because I'll be inviting some people to join us on stage. But before I do, please give a warm round of applause to the presenters and Ms. Warlick. Mm-hmm. Now I would like to invite some of the next speakers on stage. Thank you. Timo will stay here. Peter as well, you're in the hot seat. But here physically I saw, and I'll call you out one by one, Sandra Särav, Deputy Secretary General for Economy and Innovation. Morning. We have Ivo Jaaniso, the Deputy Secretary General for Living Environment and Circular Economy.
we have Sander Salmu, the Deputy Secretary General for Mobility. Mr. Einari Kisel from the FinEst Center for Smart Cities. And finally, still me, Karlis, your host today. Thank you. Secretary General of what? Of this event. So, the debate will be on the discussion on the resolving the Estonian energy trilemma. And Timo already showed a nice graph in the beginning of what it consists of. And me keeping my eye on the Sli.do, to which many of you have already contributed to, I see many of these questions relate to the equity side of the triangle. So security of supply as well, the environmental aspects as well, but it's really a lot about equity. We'll get to those questions. But as we get rolling, and you still have the Sli.do here, so don't hesitate to submit more questions. My first question to set the course will be to Peter and Timo. What do you think, which part of the trilemma should we most focus on? And what should we most specifically do? Maybe what I'll do is that I'll start with Peter and then give the mic to Timo, please. Oh, an easy one to start with. So I think one of the things that the IEA has tried to point out, and particularly even in how we're formatting this report, is that there really is not a separation between these issues. There's an intertwining between becoming clean and becoming secure and driving an inclusive transition. And that we're already seeing a lot of progress on this here, where in order to boost wind development to the level that it's been done here, that's been done through stronger community engagement to make sure that people are aware and that the creation of this program where communities actually benefit from the deployment of wind in their areas. So in that way, we see, once again, these are related. On the security issue, we also see that, for example, earlier we were talking about on the issue of thermal storage as a way that moving towards a cleaner system, which creates flexibility, is also an opportunity for creating a cleaner heat supply that is more responsive and flexible. So what we're trying to do as an agency is find these key best practices where countries are solving this trilemma in a meaningful way, and then bring those to our member countries in the way that's most applicable. So we found a couple examples around that. I think in the context of Estonia, something that's also interesting is the synchronization project, which is clearly beneficial for security, but also the reinforcements that are going on in the grid with synchronous condensers, with boosted interconnection capacity, also play directly into the ability of these longer-term goals of boosting renewables and maybe having Estonia return to being an electricity exporting country again. In the report, this also folds into the space around trying to boost market size. So while physical infrastructure is going in to the Baltics to link them, the report encourages the government to continue with efforts to look at the possibility of a larger regional wholesale electricity market across the Baltics that would increase the opportunity for investment, cooperation, and particularly in the case we think that for offshore wind projects, there's some very interesting opportunities for regional cooperation that could help reduce some of the cost impacts, make these projects more competitive and more likely to be able to deliver in a lean, market-driven environment. Thank you, Peter. A couple of keywords there that I picked up were creating a market, so that might be eventually picked up by Timo and Sandra, because we'll come to the competitiveness issues as well, and thermal storage, for example, where maybe Ivo and Einari can complement.
before I pass on the mic to them, Timo. Yeah. Is it working? Yeah, it's working. So yeah, first of all, I guess there is a reason why it's called Trilemma, not dilemma or one big question. So I think this three corners of Trilemma are both equally important, but I'm sure you are not satisfied with such an easy answer. So I guess for a country like Estonia, who is going through still quite a heavy energy transition, so I show the slide where we started with our CO2 emissions and where we are right now. So 65% of emissions already reduced compared to 1990 levels and something like 40 compared to 2005. Then of course, if such a quick change is happening within a short time frame, then of course a question from citizens, which I'm hearing a lot, is that how about energy security? And also this question popped up especially often last year, where we really experienced in Europe one of the toughest winters, and well, we survived, but that took a lot of efforts, and many of the units, which I think many of the policy makers didn't foresee that they would ever come back to the market, all of a sudden were really needed. And clearly this is, I think, right now still as the conflict between Russia and Ukraine is still very much ongoing. I think this is something where we still cannot take our attention away anytime soon. So then, if I would emphasize one of the corners of the energy trilemma, then I would say that the energy security is still one of the most crucial ones and will remain like that because of the geopolitical situation and because of where Estonia is located. So and that's a constant struggle, how to find still a market-based way forward, incentivizing new investments, but on the same time making sure that if everything else fails, then we are having those resources which helps us to overcome the tough winters. Thank you, Timo. So the audience has said equity, Peter said everything. Timo, you brought us to security of supply. Einari, would you like to add something? Well, yeah, as a former worker of the World Energy Council, I'm just would like to highlight some of the details there, because also Minister presented that we are in a quite high position. This high position is based on data from 2020, which means that actually, if you look at the changes that have happened during last 2 years, we will have a very different kind of trilemma result in coming years. And looking from this perspective, of course, if we speak about the priorities that we should aim for, then I would actually look for the size of the trilemma next year. And from there, you can actually figure out where we are lacking behind, where we should actually concentrate our energy policy. Of course, the aim of all of this exercise is to have a balanced energy policy. But from the perspective that what would be the priorities for Thrive, I think we should take a close look what's happening now and next year with the result. Mm-hmm. So instead of looking at the rear view mirror, we should look out through the front glass. Right. Is what you're saying. Very good. I'd like to now ask a question, and this one will be to Sandra. Past Wednesday, the European Commission forecasted that the Estonian economy will contract by 2.5% this year. And this follows the highest annual inflation rates in the EU, at close to 20% last year. Also this Wednesday, there was the annual business conference where Raul Kirjanen said that this, for the industry, is no longer a crisis. This is the new reality.
So to you, and then possibly other panelists if you want to complement, what will it take to turn the decline in the industry into growth? And how does the energy transition play into this picture? Such a small question. And I've been in this role for 3 weeks, so a whole 3 weeks, so I have all the answers. But I'm happy actually to be in this panel as a rookie, because normally you have to have all the answers, but now I only have requests on behalf of the industry and the companies. But responding to the predictions, I mean, actually we've hit the rock bottom already, so now we're only moving upwards. And I'd say that the economy will reach back its 2021 levels in 2026. But what just Timo said is that the new reality, and what you were posing as a question, is the fact that is nothing new in itself where we are located. And many of the things that contribute to the Estonian economy, whether it's a relatively cheap workforce, whether it's resources we could import at a very cheap price from the east, they no longer exist, or at least we have to think that they no longer exist, because there is not only conflict, there is literal war going on. So. And these are some of the things that have contributed to the rock bottom that you've mentioned. So yes, this is the new reality, and we have to get used to it. However, the things also that will contribute to the new economic world as we know it are precisely stemming from the same things. I mean, we have to realize that now we have to think about workforce that is not so cheap anymore. We have to think about energy that is renewable, but we also have to think about the price of this energy. And currently, the industrial models, the companies that are going to succeed are the ones who are investing in new things, whether it's new products, whether it's new types of processes, whether it's digitalization, artificial intelligence, etc., etc. And so those are the companies who are going to strive and not going to struggle. And so this is the new reality for sure. And what the government can do here is we have to create this favorable framework. We have to get rid of the obstacles for the companies. And just the green economy and green technologies are only one small bit of this. But definitely they are the new reality. I mean, if you look at investors, they already said a couple of years ago that we're willing to cut off the investments to XYZ companies if they don't have ESG planning, if they're not looking into sustainability. And currently what the industry sees in sustainability is just bureaucratic hurdles, a lot of administrative burden and so forth. So from the one side, the role of the government is to make sure that the companies understand that the green transition is not only a bureaucratic hurdle. This is something they must look into. And on the other side, the state and the government must create favorable conditions that the companies want to bloom here. And this is the request part now that I get into, which is I just came from South Africa last week, where I was leading a business delegation. And if you look at the African markets, what they are thinking about right now is the price of connectivity. And by this, I mean connections of telecoms. I mean, even though South Africa is one of the most advanced countries in the Black Continent, they have less than 40% of connectivity. But we are way beyond this. We're not looking into connectivity or energy connectivity. What we're now looking is being competitive with our neighbors. So our demand, or my request on behalf of the industry, is that we now have to start looking at the prices of energy. Yes, we have the accessibility, we have the availability, but now we need to look at the price. And this is what will help us get away from this rock bottom that we're moving away from already. Thank you, Sandra. I see nods around the panel. Any of you like to add? Peter, perhaps? Yeah, I mean, just stepping in to highlight some things is that, as we're probably all aware, industry is looking for clean electricity supply as kind of a number one indicator of... They're looking at electricity supply. The green is in brackets. Yeah. I mean, they want it, but their branding people also want them to be able to, it needs to be dependable, of course. So we think that in that sense, this aggressive 100% target is a wonderful set piece to help attract industry. It kind of folds back into some of our other concerns that if that's what the direction is moving, and you're already also looking at electrification of heating, probably some more effort needed on EVs, and then also looking at, energy and electricity intensive industry coming in, then the predictions for how much electricity demand there's going to be in the future are getting a bit harder to predict, but probably better to err on the side of more supply than not enough supply. And have the companies turn away. I mean, this is one area where we feel that the market-based approach in the offshore wind space is the correct
want to have. You want projects delivered at price. You don't want to be overpaying for things. But we did express some concerns around, especially if there's a single technology neutral tender system, it does need to adequately adjust the compensation for offshore wind to reflect the system level benefits that it has. There's also some issues around indexing of these to reflect interest rates or capital costs that are beyond the control of the developers, so that if a well-competing project is selected and then it's hit by something out of its control, it doesn't get taken off, derailed, and then you have to restart the same thing later. So it's pushing for this. Stepping into a different area, and something we think that is a great area that Estonia could push on, is digitalization has clearly transformed government services. It's really touched a lot of areas. We feel that it's not at its full potential in the electricity sector. And that the report talks around the issues of maybe being more generous with some regulatory sandboxes, like in the retail electricity market, so that the broad penetration of smart meters, the local specialization with digital services could really look at how can you get customers comfortable again with the idea of maybe dynamic prices or something, which we know are very valuable, but have been quite scary with what's gone on recently, in more of a context where these could be used to drive behavior. But when you start looking at having batteries at home, having these other things can be done, I think there's a lot of knowledge here that could be leveraged on that, but those companies need a bit of space. Energy service companies, creative people with software need some room to operate, to test those models out, and some regulatory relief there would be welcome. Thank you, Peter. There's one sector that's definitely booming. That's the construction, because of the new requirements on energy efficiency for buildings. There's a lot of money going in there, and we can even read on the headlines that the construction workers that have been exiled into Finland and Sweden and Norway are starting to come back. How do you relate to this? Is it really a boom? Is it a healthy boom? How do we meet the increasing expectations in terms of volume? Because we're all short of specialists. Timo. Yes, thank you for a wide question again. Let's try to put it into the perspective of this forum. Well, as in many other countries as well, the construction industry is not at its best days, but the focus right now is, I would say, is on quality and on sustainability. As we see from the financing from the government as well, and from the public budget, that most of the financing is going towards exactly energy projects or energy efficiency projects. So when Timo here is working on creating new production, so to speak, of clean energy, then I, from my field, working hard to for Timo to do less work, so to make things more energy efficient and reduce the pressure to create new energy production. Of course, well, we're at some sort of equilibrium, and I think the trend is there. And as you mentioned, in the European level, at Energy Performance Directive and also Energy Performance of Buildings Directive discussions right now, the buildings are in very high agenda, and we're even talking about having regulations on existing buildings, which is a very strict approach, but it's clear that we have to do something there. Thank you. I'll move still with the end consumption sectors to welcome also Sander onto the stage. So if we transition towards renewable transport, what is the main vector? And if the vector be electricity, then what would it mean for the energy sector? Will we see a huge increase in electricity demand and consumption over the coming years? Yeah, thank you. If we look at the transport sector as a whole, we have quite a huge challenge in front of us.
being the third polluting industry in Estonia, and also if you look where the main consumption comes, it's the road transport. So we are facing quite a big step from using combustion engines towards different energy source. So I would say I would divide it into two. First of all, we have there's a smaller cars, passenger cars, or smaller trucks that is a good potential to go over electricity, because this is also where the sector is going and where the EU regulations are heading. We know that for 2035 all the sold new cars have to be CO2 neutral, whether it's electricity or hydrogen. And e-fuels are also popping up into the discussions. But at the moment where the industry is developing for smaller cars, definitely electricity is there to, or where the focus is. And I see also change in our portfolio in the sense that we have been lagging quite a lot with the registration or taking into use the EV cars. But for this year, we are above the critical level that has been said by the specialist, that the 5% of the new vehicles is the point where the numbers will increase quite quickly. And for this year, we have reached over the 5% of new registered cars. So and also we have to have the support system to back up the transition to install and to subsidize the creating new charging points. Now for the trucks and buses, I think the electricity is a bit difficult to take into use. Maybe in special arrangements for city buses in cities, this is clearly a path to go, and this is also what we see and what we invest in. But for the longer rides, I guess the hydrogen will be the next, let's say, energy source. But of course, there is still quite a lot also in the industry which way to go. But what I would like to emphasize is whatever the source would be, the security part is really important, because with the combustion engines, you can fill it up your car and drive, let's say, a week or two, depending on how much you drive. But with the electricity, if you take a longer ride, you need to charge it in every day. And if you have periods when you don't have electricity for a week or so, basically it would shut down all the activities. So I think this is definitely, at least for transport sector, really important to have not only from the production side, but as well as for the infrastructure to be able to support the charging throughout the year. I hear continuity. Sandra? No, I just want to add very slight comment, I'm sorry. And also if you look at the climate that we live in currently, then electricity, I mean, the future is not so bright, unless, fingers crossed, for global warming. So then we can have electrical cars. Joking. I'll give the floor in a moment to Einari, but before I do, I have an announcement to make, because we have two more people joining us online. I will give first the floor to Einari, but then I would like to invite Jeremy. Jeremy is an IEA expert from Paris joining us online, and he's an expert for biomass, biomethane, and I would like for him to contribute to the discussion as well. But before we switch to Paris, Einari. Yeah, just a short recap on the consumption side of energy. Well, we actually had a look at these potential changes in the pattern of the electricity consumption and heat consumption and transport consumption with Green Tiger Foundation. And what came out from there was that when we speak about the closure of the oil shale industry itself, then the reduction of energy consumption from there would be
double as big as the potential increase of electricity consumption coming from, say, potentially from heat pumps and also the electricity use for transport. So the magnitude is that, let's say, actually this reduction will be much bigger than the potential increase from the, say, new sources. And when we speak about the potential new energy-intensive industries, I don't think we have too many coming to Estonia. So if we look at the competitive situation in the same area around here. Thank you, Einari. I hope that this replies to one of the questions which was asked on Sli.do relating to the forecast for energy increase to a certain extent. Jeremy, do we have you online? You do. Thank you very much. Jeremy Moorhouse, he is the IEA biomethane, biofuels and biogas transport decarbonization expert. I hope I got that right, did I? Yes, you did. Very good. We hear you loud and clear. The question to you relates to the use of biofuels, so not electricity. And the reason why I'm asking this is because our Deputy Secretary General for Transport mentioned that there needs to be continuity in terms of the supply of energy into the transport system. What is your take on, say, hydrogen as a possible vector, biomethane, other biofuels, including synthetic, if you can comment on that? Should they go into transport use? Where are they most valuable? Sure. So say generally, biomethane, biofuels, very important resource because of their compatibility with the existing system, whether it's for gasoline, diesel vehicles, or even in the heat sector. So especially in the short term, and you've seen this in Estonia, the ability to ramp up some of these fuels quite quickly in response to the biofuels mandate. So I think in the short term, there's a lot of room in transportation and in the heat sector for biofuels and biomethane. And even in the longer term as well. We haven't spoken yet about updates to the Renewable Energy Directive, which is proposing a stronger target for the transportation network. But biofuels can play a role there in concert with electricity. So I put "and" between all of these: biomethane, biofuels, renewable electricity, and hydrogen and synthetic fuels. There's a timeline question here as well. So there's the near term where biofuels and biomethane, I think, can play this role in transportation. Hydrogen, synthetic fuels, I think those are longer term opportunities. And then also where they have a bigger role to play changes with time. So today, biofuels primarily in road transport, that will continue for the near future. But as we get out to 2030, 2035, you start to see that grow a lot more for aviation, for marine fuels, for heavy-duty trucking, those areas that are far more difficult to electrify and don't have as many other options. Thank you. Thank you, Jeremy. I'd like to put Sander, you in the spotlight for a moment again. In the new Renewable Energy Directive, we read that there's a 29% target for renewable energy being used in transport. The last time I read The Hitchhiker's Guide to Galaxy, the magic number was 42. So do you think we have some more room for improvement? Is the ambition too low? Well, first of all, to reflect what was said about biofuels, I see that in the short term, they are, let's say, transitional energy source. But we have also for public transportation use that segment, and with the tenders drive that more and more public transportation will use biofuels, but as said, 2023, yes, and then onwards, 35, 40,
we already see from EU regulation that the biofuels would be kicked out, and basically CO2 neutral energy sources will be to use. So in that sense, looking in the longer perspective, we have to find alternative to that. Now, regarding the EU, the goal, I think it is really ambitious. There's a discussion that we have to have now whether we would use the mentioned using the alternative fuels, or whether we should go to the CO2 reduction target. That is also a possibility to use, and that's discussions will be on the table with climate law discussion that we will have now in upcoming months. So for me personally, it seems the CO2 reduction could be the goal, but let's have the discussions in upcoming months. Very well, Sander. I have a follow-up question to you, and in fact to Jeremy, if he's as well online. And this relates to the fact that mobility is really about exploring, it's about trade, it's about crossing borders. Sander, when you mentioned that we are looking at it from the climate law perspective, it will be the Estonian climate law, not the regional European climate law focus. So what requirements does this make on the infrastructure? I mean, we will eventually cross into the unknown man's territory, which yesterday celebrated their Independence Day, called Latvia, for example. So what does that bring to us? First Sander and then Jeremy. Yeah, the infrastructure is a big part of the equation, and I think that relates a lot with the aspect of security. How do you have sufficient amount of whether it's charging point or hydrogen stations to really fulfill the need of the industry? Some steps from the EU side, and to cover the cross-border effect is the minimum amount of charging points, not only to smaller cars, but also for heavy trucks and then the bigger electric stations, as well as the hydrogen stations. But of course, they are only for the main routes, and at some points, if we have the full transition, clearly it will not be enough. If you look how many trucks are stopping each night in truck stops, well, having one or two charging stations will not cover the area. So definitely there's a lot to do, and yeah, as told, for transport sector there are huge challenges to foresee. Thank you, Sander. Jeremy, do we have you online? Yes, still here. This brings up a few points for me. One is trade and considering security of supply and costs. So if we're thinking of biomethane, biofuels, hydrogen, this ability to trade between different regions, I think is a positive thing. One, to help keep costs low so that you're accessing the lowest cost supplies. And then there's also potential for exports as well, if there's more production in Estonia, if we're thinking of biomethane, biogas, or hydrogen in the future. But this comes along with challenges for standards for these fuels, sustainability requirements, greenhouse gas emission reduction protocols, as well as the actual values and agreement between different regions on how those are measured. That applies to biogases as well. And then there's also the infrastructure question for things like hydrogen, of the different standards and interconnection, trading regimes for those different fuels. So I think all of those different components are critical to consider in regional connection. Thank you. Thank you, Jeremy. Anything to add on the transport issue? Yes, Sander. Yeah, I just wanted to point out that we have to consider not only land transport and maritime, though also a big question is aviation, and especially here in Estonia, being quite far from the main aviation industry and main flights, that how to sustainable aviation fuels
to really safeguard that there is sufficient amount for it to fulfill the requirements, and that's also an area now we're looking together with the region, with the Baltic states, and what's the cross-border effect there to safeguard the minimum amount together. So yeah, the energy transition is not only one specific sector, but throughout all the modes of transport. Thank you, Sander. I would like to Keith to prep him as well, but Peter, you have something to add. I'll let Keith come in first. He'll probably cover it. If not, I can jump back in. All right, because Keith is indeed the second. We have two distinguished guests from the IEA joining us online. Keith Everhart, he's the IEA Electricity Generation, Security and Flexibility and Electrification expert at the IEA. Something that was mentioned, Sander, I'm glad that you did, and this will be now a segue to Keith, is that regionally we're planning to produce more sustainable aviation fuels, but the pathway to them is, you could say, hydrogen, basically, which means more electricity generation as well. Keith, to you, I mean, we need to zoom out a little bit from the specific end-use sectors and talk a little bit about policy planning as well. What are the necessary tools on analytics and governance that we need to look at if we're looking at large-scale electrification? Hey, Karlis, and good morning to the panelists, and good morning to all of you in the audience. Thanks for having me in the IEA today. Yes, you're absolutely right. We talk a lot about electrification. As part of the economy-wide decarbonization, I think we need to understand, of course, that electrification is going to increase if we're going to meet climate goals. Right now, globally, we have about 20% of energy demand taken up by electricity, and we're gonna see something more along the lines of 50%, both in the EU and globally by 2050, if we're going to reach net zero. So, how are we going to do that? I think about it in three ways. I think the three main drivers are on infrastructure. We're going to need new infrastructure for building out the grid. We recently come out with a special report on the state of grids globally that says there's a lot of work that needs to be done in terms of increasing the amount of investment on both the distribution and the transmission level in order to enable the clean energy transition. I think we're calling basically for a doubling of annual investment between now and 2030. And so how do you do that? The money needs to be invested. To do it in the most efficient way, you need to plan it. You need to study the congestion patterns. You need to do exercises that identify the potential needs of the future, and identify the most cost-efficient way to deliver that through your planning process. We also need to make better use of the resources that we have, so being more efficient. For example, things on the grid in particular, there are ways to enhance the resources that we have through grid, what are called grid enhancing technologies. Sometimes for very small investments, you can get very large benefits across your system in terms of better utilization of resources. It was just announced in the U.S. where a project about $300,000 in investments in sensors on transmission grids basically provided a $20 to $30 million benefit for a system in the U.S. So things like that, but they need to be encouraged, like you say, through your policies and tools. One thing we need to look at in terms of incentives is on tariffs and how the utilities basically get compensated for building the grid. Do they have an incentive to build the grid more efficiently and eke out all the those efficiencies at as least cost as possible? Can they share in some of the benefits that they create by being more efficient with the customer? And so I think that's important. On other technology side, I think we need to manage better our generation and consumption. I think we're looking at how
systems with high variable renewables are going to act in the future. We've done a lot of research on this and planning and modeling. And of course, they are going to act a lot differently than they do today. We're going to have more variability. And how do we manage that? How do we get the flexibility that we need from the system is going to be really important. And so we need to enable the sort of things that are going to help increase the flexibility on the system in terms of on the consumption side, things like smart charging of electric vehicles and appliances in homes. Pricing, of course, is the third thing I'll mention. It's a very big aspect of the tools that we need to see for large-scale electrification. I think we need to see a level playing field for electricity compared to other sources of energy consumption. It doesn't make a lot of sense, for example, to have high taxation on electricity consumption when fossil fuels are being subsidized, whether directly or indirectly. So we basically want to discourage those sort of distortionary policies that would lead against creating a level playing field for electricity vis-a-vis these other forms of energy. So I think those three main things that we'd like to see in terms of the technology, in terms of tariffs and pricing and infrastructure, I think are very important. Thank you, Keith. I will eventually transition to Timo, but before I do, Einari, you're very experienced in both research and policy and governance. There have been questions also on the Sli.do about how do we make sure that in the end it's equitable for the society transition into green. Keith also mentioned the necessary investments that we need to do. And from Sandra's talk, I picked up that the energy price needs to remain affordable. It has to be competitive. So it has to be not too high for the companies and individuals to make the green choice. Einari, what is your take in terms of what type of tools? I mean, it's a similar question that I asked to Keith. But you can elaborate it on further. What do we need to do in order to reach that solution, in order to get to those more competitive and affordable energy prices? Billion-dollar question, right? Even more. Well, yeah. Or more. If I would know all the single bullets on that would help to get us in the way. Well, one of the things when we speak about this research and development issues on this context is that, I'd say, one of the mistakes I probably made myself as well during my term in the ministry was that we didn't actually worked out the proper way how to say provide ministry with the neutral information and analysis about the markets. Say this is still pending, I would say, that we have a lot of, and say our approach today is that we have a lot of stakeholders who approach the ministry with their own analysis, but we don't have a neutral analysis that would actually take it from all of the angles of the trilemma. And this is something that we should probably rethink, that how we should actually get this kind of, say, research development planning and the whole overall approach to the market. Say the same counts actually for the research and development of the energy sector itself as well. That, at the moment, it's very much bottom up, but we have to put it more maybe from the government perspective also towards, let's say, from the top down to see that what are the real priorities for the government to tackle. So, but to get the investment signals right and to trigger, say, the lower electricity prices, well, it has to be very much on the market-based solutions still, but with the clear such a leadership and governance from the side of the government as well. So that to say, I think the approach that today has been proposed with going forward with the large-scale tenders for capacity, it's
in large scale, it seems right. Say, what kind of technologies to say let access there? It's say probably the question for the competition in this very moment of time when the tender will be held. And say I know that there is also some questions that whether say the offshore wind and the onshore wind should be tackled there. Well, in the end of the day, it should be the question of the competition. However, if you look at the markets today on offshore, then it's not very encouraging that we could get very cheap electricity from there. But say if we would ask such kind of questions 3 years ago, then we'd say offshore would probably be one of the best solutions. But maybe not today, maybe after 3 years again. But when it comes to the offshore, then I think one of the key questions there is also that whether we could say the offshore most likely should be combined with a different kind of storage. Say, and there is a question which one we should actually support at first instance, whether storage or the offshore wind. So if we will have also the market for the offshore wind in batteries, in hydrogen, in pumped hydro potentially, well, this is something that we should actually say tackle together. Einari, thank you. You mentioned the timing, Timo. Is it now the right time to consider updating our energy mix? If yes, then how? I mean, we are already moving ahead very quickly on wind onshore. The big question, and which has been passing through also through Sander's words, is that eventually electricity on its own will not be enough. We'll need to move on to something else. What is the timeline, the optimal timeline for looking at much larger electricity generation figures than we currently can predict or dare to predict, Timo? Again, a very, very good question. So first of all, the energy mix is constantly changing. So to go to very detailed, then every hour, the electricity mix we are consuming is changing quite a lot. So, but that was not the aim of your questions. Your aim was that should we aim higher when it comes to consumption? So then, well, I would like to put myself in a position where we or I'm responsible for Estonian energy sector, and I would say that whatever is the demand Sander and Sandra can present to me, and also Ivo, this is the one I want to match. So and maybe it's not up to energy sector to figure out the future consumption, but rather to hear what the other sectors need. So what is their need for the clean, competitive, affordable energy in the future? And we try to be there with the supply when it is needed, because well, if the supply is there but there is no demand, then someone has to pay to keep the supply up. And when it is still a subsidized energy, then it's quite a expensive bill. We have to pay. So, and that's the reason why I think it is necessary to plan the supply and the demand as harmonized as we can. So, because other way around, when there is a lot of demand but there is no supply, then it's again expensive to us. So it is in a way a chicken and egg, where the solution is not switching the position of a chicken and egg, but also to do it together. So to have the supply and the demand put together, and well, we can aim quite high. So Einari was mentioning that
working in the ministry, always someone is approaching to you with their brilliant analysis about the market barriers, the need to subsidies, and why their solution is the best one for the society. So, and we are always lacking this our own analysis. So, and well, this summer we spent quite a lot of efforts to put together our own analysis to really map what is going on in Estonian renewable energy development scheme, and both onshore and offshore storage and all that. And well, the picture was really surprisingly good. So this gives me the confidence to say that if Sandra is, presenting me a demand for 2030, which is like 20 terawatt hours, then I'm confident that we have the projects in a developer's pipelines in portfolio to meet that demand. So, but very often, the demand is looked from the sectors like transport or from heating. Then the thing with the transport and the heating is that we are transitioning from very inefficient technologies to efficient technologies. So when we change a internal combustion engine which uses like 25% of the fuel to really push forward the car, and 75% of the fuel is just a waste heat, to a EV which uses 90% of the electricity charged to the battery to really motion the car, and 10% only to the heat losses, then this means that the electricity we need for transport sector to cover our current transport need is 2.4 terawatt hours. So I just made the calculations a few weeks ago, because everyone were insisting that soon we will all drive EVs and the electricity demand will double or something like that. No, it isn't, because EV is really efficient way how to use electricity, and electricity the demand will increase when we transition 100% to electricity, but only by 30%. So 2.4 terawatts is 30%. And actually the same thing goes with the heating sector. So there are such brilliant things as heat pumps, which use very little electricity to pump heat from ambient air. So and again, we made the calculations that if we change the part of the heating sector which is still covered by fossil fuels with heat pumps, then the electricity demand to supply those heat pumps will be 1.1 terawatt hours. So compared to our 8.5 terawatt hours current consumption. So clearly the demand has to come from new industries, new consumers, and we can cope quite easily with the demand which is coming from the heating sector and transport sector. Thank you, Timo. Let me still bounce this back to you. I mean, there was a figure that you mentioned, hypothetical 20 terawatt hours. Having spoken to the colleagues around doing a quick math, if we assume that Latvia imports more than exports to Estonia, then we have external connections to Estonia, we have local generation as well. So you could say that there are electrons in the system today, which would be sufficient to roughly get to that close to that 20 terawatt hours. Some of those electrons pass through us straight to the south, of course. Now, in policy, there are always tactical choices and strategic choices. The tactical choices, you could say, that are the short-term ones. Theoretically, you could say, well, we have the remedy already. There are electrons in the system. You just buy GOs for the entire lot and you go forward. So there's sufficient renewable electricity available if somebody provides this somewhere in the system.
somewhere else then. The other question is there a risk that this might make us lazy or get in the way of strategic choices? So, for example, generating those 20 terawatt hours locally in Estonia. If we do, is there a double-edged sword to that as well? Do we see the consumption already? Can we forecast? Because offshore wind, for instance, that could take us there, is such a big investment in terms of time requirement and in terms of capital requirement. So what are the choices between really owning those assets, generating locally, but also paying for them, a certain fee for the next decade, 2 or 3, as opposed to allowing the electrons to flow and trading on the geo market, sort of not really knowing whether it will be available at which prices, etc. Back to you, Timo. Mm-hmm. Yeah, so in theory, Estonian companies can even today consume like 20 terawatt hours of green electricity. You just buy electricity from the day-ahead market or whatever other contract, and then buy GEOs to make sure that the electrons are indeed green ones. So the GEO, I don't know, costs 5-6 euros per megawatt hour right now. So you just add it to the price you are paying from the electricity you are buying from your supplier, and well, you have 100% renewable electricity with the price of day-ahead market plus GEO. So and many companies are using this all over the world, basically just to make sure that their electricity is a green one. But of course, the other side of this equation is that it is still quite. It is related with the risks. So you never know what is the GEO price in the future. You don't know actually who is producing the green electricity to you, and well, to put it into the also a country's perspective, then all those GEOs are generating profits and revenues to someone else. So and this is clearly not a desirable way forward, especially knowing that well, in Estonia there are vast potential of green electricity generation both onshore and offshore. So if we would just prefer that easy workaround, that just buy GEOs and make sure that we have cables wide enough to take in the consumption, then we are relying on someone else's generation, their terms and conditions in a way, and not using our potential. So and on a sunny days, this solution might work. But if you are planning a energy policy of a country, there are only you shouldn't be worried about the sunny days. You have to worry about the rainy days, and that's clearly not the answer for the rainy days. So we would not use our own potential. We would rely on others' generosity, and we would send money out instead of sending goods and products out, electricity out, and taking money in to really prosper our society. Thank you, Timo. I will give a word to Sandra in a moment, but Keith as well, if you can on the online prep yourself, because I'll ask you something about interconnections and international collaboration. Sandra, following from this, what is the reasonable size for that airbag for the Estonian economy, in the sense that we need to invest now in order to make sure that the industry and the economy continues growing, but there will be a price tag, so we cannot over-dimension this by too much. Mm-hmm. And I saw you nodding to what Timo was saying, so I imagine you might have something to add.
Yeah, I had so many ideas, but I've been raised a polite child, so I don't interrupt. So, I mean, you mentioned this egg and chicken question, and whether you have a demand or supply, and how to create the balance between those, and etc. But I think it all boils down to what do we want to achieve. If we want to achieve economic growth, a prosperous Estonian economic environment, etc., then it all boils down to actually the financial security or financial assurance in terms of investment. So if we look at, you mentioned, okay, I tell you how much do I need, if it's maybe 15 terawatt hours by 2030, or if it's 20, as you mentioned. I mean, we have a bunch of projects in the pipeline even today in the amount of 7 terawatt hours, which we could immediately put into effect if we did have the resources. The issue is, if we look at those big companies or industries or investors who would like to come to Estonia, they need this assurance that we have this renewable energy here right now, and not vice versa. They're not gonna come here if they don't know if they get access to the renewable energy. So the question is, if we want economic prosperity, we need to have the availability now, and then the demand will come. So this is what I represent the industry view right now. I understand your view as well. I mean, in both cases, there's a price tag attached to it. But if we want to achieve economic prosperity, we need to have availability, and then demand will come. And this is my point of view, unfortunately, to Timo. Fair point. Actually, at this instance, I would like to the users of Sli.do to make use of that interactive tool, because I'm going to ask you the same question that I'll ask the people who have access to Sli.do. The question is as such: in order for the economy to grow and prosper in Estonia, today we've been almost exclusively speaking about the renewable energy. What other means? What other factors are there? So don't pose it as a question, you can pose it as a comment. What else is out there? Let's use it as a random poll to see what do we need in order to increase the Estonian economic competitiveness. Because this follows from what we discussed previously, in a way, that there's a shortage of skills, for example. And this has been something that has come back repeatedly from the investors, that they need good experts, and looking at the unemployment rates, even during the economic downturn, they are still very resiliently, let's say, low, which is good for the people, of course, but it's a signal that there's a certain shortage of hands of knowledge on the deck. And another question that is linked to something that was asked on Sli.do is that it's a risk for the investors is the cost of keeping up the society, or the taxes. I mean, the car tax is another example of the state intervening with the end consumer to gather additional resources. It's a luxury, but it's expensive to run a state. So the question to you, and I'll ask this to all of the panelists, starting with Sandra, and then we'll move from Ivo and then to the other end, so you have some time to prep, is that what are the other factors in your view that play into the competitiveness, even if we, put on the table future hydrogen plans, etc. So let's not look at today. Let's look through the front glass, as Einar put it, instead of a rear view mirror. Sandra. So not only energy. Not only energy. Yeah. What else do we need? How much time do you have? Well, we're supposed to lunch at some point. I mean, you already mentioned one of the crucial things, which is access to labor. If we look at the Estonian industry, for instance, so we have this annual report which looks at how much potential labor force do we have in Estonia, and within 10 years we're going to lack 2/3 of the employees only in the industry. So 2/3. We can only produce with our education system 1/3 of the workforce needed. So 2/3 has to come from somewhere else. And this brings me now to the next step, is that in order for Estonia to be competitive, we have to have the most competitive environment here. And one of the crucial things is what also the climate law will bring us, which is the legal certainty. But legal certainty in all of the matters. So one of the things is, of course, when it comes to climate, so do I want to invest here? Do I have a legal certainty that I want to do this? And climate law is only one thing that's going to bring this. If I want to invest here, are the taxes going to be increased? Are there going to be some incentives? And so forth. So everything boils down actually to legal certainty, to put it in a very, very, very simple manner. But
yeah, I mean, when it comes to energy, access to renewable energy, when it comes to labor, access to labor workforce, when it comes to the environment, that it's not bureaucratic, that it's not overly burdensome, that I have partners here who also want to invest with me here. And I mean, I could go on for hours. I'm literally drafting a plan for Estonia's economy for the coming years. But I think the biggest problem is that we've only been dealing with crisis so far. So we're very reactive to problems. We're not proactive looking into what are the needs in 5 years, in 10 years, in 15 years, and how we can make policy that follows those needs. And so we can predict them already beforehand, then we can be proactive in making those changes as opposed to being reactive. So this is very cryptic, I know, but it's in a very, very short way. This is the best I can say. Sandra, you set the scene perfectly, and looking forward to the outcome of the work that you're doing on economy. Ivo and then Timo. Yes, so I think we just need to be faster. And as a small and vibrant nation, I think that's our competitive edge that we have had and we should aim at in the future as well. And what I mean by that is that with investment decisions, of course, you need to get the investment to produce revenues as fast as possible, produce profits and so on. So there we just have to look at the chain of events that will lead us there. And well, I have had long discussions with Sandra's predecessor about that, and now we have a chance with Sandra as well to think about it. That what does it mean? You know, how can the investments start working as soon as possible? One of them is, for instance, is spatial planning, which takes a whole lot of time. And now, together with Timo and other good colleagues, we have streamlined the process and worked on for example, the wind turbines, worked on the solutions to make them happen faster, make them being built faster from the initial idea to the finished product. And that's what we should do with all different kinds of other investments as well, like recycling industry, for instance. You know, they need a lot of new capital, new factories and so on, and we just need to get them there. And of course, well, now we have to think about what is holding them back. And as in other many developed nations, the not in my backyard thing is booming, and well, it's something that's normal. We have to just face it, and we have to now we're going to the topic of inclusiveness. That what does it mean? Does inclusiveness mean that the government is pushing something on the people and the people need to be included, or is it the other way around? That is it maybe like that the communities themselves would actually see the benefits for themselves and require these investments to be made at their backyard. And I think we have many steps to take there to make it happen, as I mentioned in the second version, that that the communities would attract these things. Well, again, we made one improvement there with wind turbines, the local fee instrument, so that the local communities would get the benefits from the wind turbines producing energy, which is great. So now we have to think maybe we can copy this good idea to other investments as well. And of course there are many other things like digitalization was one thing mentioned, and this definitely helps to involve people in planning permit procedures, building permit procedures, and all different kinds of things. So it's not only about reducing papers and making things faster technologically, but it's making things faster in terms of
communication, inclusion, discussion with the communities. And I think there's a long way to go to make these processes faster. The only thing that's going to make us rich is export. All these things, other things are nice to have. Sandra said the only thing that's going to make us rich is export before the mic came on. Wanted to just repeat that for the audience online. Timo, moving on to you. With your work in the renewables field, you've become very sensitive to the feathered ones and ornithology. You mentioned the chicken and egg question, and my question is how to package it together in a way. Do we put the egg on the back of the chicken, inside the chicken, underneath the chicken? And after having listened to what Ivo said, these are the various political, let's say, areas that we need to coordinate. It's not just about energy. It's really about bringing all the various aspects onto the table. And you, as the head for energy as a domain in Estonia, how to achieve that? Yeah. Well, I think my work for the last couple of years, I think the focus has been clearly on getting rid of the obstacles which prevents companies of making investments which would otherwise be already feasible. So we started in 2019 with the first agreements with Ministry of Defense of investing into the new air defense radar systems, because back in 2019 only 14% of Estonian territory was sort of free for erecting any sort of onshore wind generator. And obviously, if you are in such situation and then trying to figure out that why no one is investing, we have marvelous tax system, but no one is using it. Well, the answer is there. So now I think in next year, those new investments or the decisions which now have been already free for the radar systems are starting to show benefits. So pretty soon 85% of Estonian territory is sort of suitable for erecting wind farms. The other issue Ivo already mentioned was this local compensation scheme. So we came from the time where after we completed Estlink 2, all of a sudden electricity always cost the same as in Finland. And Finland, Sweden and Nordics, Norway are the most cheapest electricity areas in Europe. So and of course under such circumstances, no one was interested to invest over here to a new generation. And even if you start with the discussion with the local community that that I would want to erect a wind farm, then people always ask the question that okay, you will make an investment, you will ruin my view, my scenic view here, what I'm getting out of it. And well, unfortunately, and I explain you why. Unfortunately, the answer was eventually the local compensation mechanism, and it works. But and now, if every time I'm hearing from someone that this for the wind energy, this local compensation mechanism works brilliantly, let's do it somewhere else as well. I think this is also a double-sided sword. So eventually, if I would select a good location to my household, which is 1 kilometer away from wind farm, 1 kilometer away from open mine pit, and 1 kilometer away from overhead lines, I would get a fair compensation, and I don't need to go to the work. So. And I think this is the I think scenario which we really should try to avoid. That
still no one has invented this scheme that money is coming to your bank account from somewhere, and I can just sit around and enjoy the benefits. So we have to be really cautious with such schemes, and I still think that when it comes to energy, then the scheme was justified, because really the lack of investments or the deficit there was such big that we needed a extraordinary measures. But I really urge to find, first of all the other obstacles which we can get rid of first, before starting to pay people money just for them to accept living next to a infrastructure which I think is a necessity for everyone. So yes. So a long story short, let's work with obstacles and let's use those monetary compensation mechanisms as a last resort, because eventually those will be the most expensive ones. Can the Ministry for Climate do that? Well, our portfolio is a large one. So when I was Sandra's colleague, then that was quite a common or nice fix or way out, saying that, well, we are Ministry of Economy. Those guys from the Ministry of Environment, they have to figure it out. So we are the good guys here. Those are the bad guys here. Now I'm among the bad guys. I have to. There is no more that excuse anymore. So it's just we have to be more demanding ourselves towards the others and towards ourselves as well. So and then eventually we will get there. So and we are getting there. So I showed you also a slide where getting rid of those obstacles are really showing results. So the solar investment boom started in 2019. Last year, I would say, was the start of the investment of the wind energy boom. Pretty soon we will see wind farms as often as solar power plants in Estonia. And well, last Friday we saw a start of the energy storage boom. Yeah. We can see that there's an energy audience in the Sli.do. We have PPAs being mentioned, we have energy taxation being mentioned, and also not in my backyard questions and empowering local governments. Sander, over to you. What do you see could be added to the list? Well, I think as Sandra covers the whole industry, I can really much relate to those words mentioned. What I would add to this is connectivity and good connections. We can produce here and wish to export good products with good price, but if you cannot get out from the region with a competitive price, then we all do our efforts for nothing, basically. So I would say connections is the way to invest, and also not in my backyard comes to that point, and this is really an obstacle that prolongs us developing new connections. Just to point out, Rail Baltic that has taken quite a lot of efforts and time, and also what has been linked to it, or the postponage of the building is not in my backyard, and everything what you do is taken into court. So this is, I think, relates to all of the industries. We see the same. And also aviation connections is another topic, not only for the leisure, but also for the business-wise. Those are not from Estonia. I have traveled here. I guess only a small part of you could have a direct flight. Many of you had to take several flights. So I think this is also a part to
to do a lot to have good connections and strategic connections. And the other point I would mention, what I see from the industry side is to have the level playing field or have the similar means of regulations with our main competitors. It's the Baltics, basically all the east part of Europe. To have the similar regulation and national regulation, then we should more or less follow what is done in other member states. Otherwise, we just kick us out of the market quite easily, and the others will take up, and the effect is zero. But our companies will sacrifice from it. So just to mention two other topics. Thank you. Something that was mentioned was interconnections, and that would have been my question to Keith. But Peter, you're here on the panel. Anything to add to the list of things that can be done or considered for a more competitive environment? Yeah, I mean, I'll try to grab a couple of issues real quickly, just starting with we recently had a very interesting event at the IEA on clean energy manufacturing that pulled in a lot of both government and private sector stakeholders with some very interesting ideas. I can't share all of them today, but can hope to continue those conversations with you. I thought one that was interestingly relevant touches on the U.S. Inflation Reduction Act. And I was talking with one of the ladies who worked in the creation of that, and one of the metrics that they added to any tendering process was that part of the score of winning this was directly related to what is the community engagement that you've had and what is your workforce training. Because in the end, you can academically train people. There's probably more leverage of government over universities to a degree to provide that funding, but industries need to train people. And this was, I thought, a pretty creative way to create a simple incentive to drive industry in that area. And her conversation also, particularly on including this community engagement part in scoring of tenders, said that the companies went up and were burning them in effigy when they heard about this, or literally didn't understand what it mean. And then 6 months later, they basically said, "We are so glad that you required this because it is actually saving us money and time for having been forced to be proactive about this." So I think industry also needs to take some of this on board, and government can help that they can be more proactive with getting involved. Smart because procurement. You only have so much bandwidth, and in the end, they're the ones that are also going to be putting it onto the ground. They're going to have people coming up and asking them what's going on, and it would be good if they're not in a defensive mindset already, but they know the mayor. They know the city council. They know the citizens who are troublemakers already and can have some engagement with them. On infrastructure, don't want to once again say that we need both, and we're always trying to do, but particularly on interconnections and do we build renewables here? Do we build interconnections? We do both. It's very clear this needs to be done across Europe. I think Estonia is, of course, in a particularly challenging area, being out on sort of the edge of the grid, but then also with the Nordics above, there are some interesting opportunities. Higher interconnection is actually one of the easiest ways to solve variability issues. Wind patterns vary regionally in general, so having broader interconnection helps you automatically solve some of these issues. It boosts trade opportunities at the same time, so even if you have overcapacity internal, if you've already invested, then you're able to push those resources out. So I think that's kind of looking at more of both actually helps to solve both of those problems, while at the same time showing clearly to industry that clean electricity that they want is going to be there. So then the final thing, as we are getting close, was just to circle back onto the broader issue of price signals. Both the minister and the Mary touched on, that this is something that's being worked on, but we really feel that it needs to move a bit faster. That
in line with the European tax directive that's coming up and other things, it needs to be clear that clean electricity is going to be the cheapest possible fuel, and that there are certain considerations around that. For example, right now, as is a somewhat common practice, the ratepayers are paying for the incentives for renewables, which inherently increases the cost. And if there are more tenders, then the cost goes up more. There are, of course, fiscal reasons for doing this and budget stability, but we see other models that maybe could be looked at where maybe taxpayers is a better option to look at to try and ensure you can keep prices down. Also really doing a thorough scrub to make sure that all of the fossil fuel subsidies are out, so that money comes back into the system. And then a key aspect of this around touching back on this inclusive part of it is that we definitely need to recognize who in the society is vulnerable and is resisting this change, not out of lack of information or a desire for an older system, but literally because they cannot afford to do it. And that making sure that the revenue that can be raised from a higher carbon price or from something, that some of that is clearly, the bulk of it is dedicated to transition, but some of it needs to be dedicated to make sure that the people who were still trying to get policies right to get them lifted up their lives aren't overly impacted by that. And we hope to provide some more best practices on that in the reports, but always here at the IEA to have further discussions on any of these topics. Thank you, Peter. Einari. Right. Just maybe to reflect on 2 points that Sandra and Sander and Peter have already raised. That, we have to speak about the regulatory environment. From one hand, it's about the certainty. And here, one of the biggest questions that actually arises for Estonia more and more is the amount of regulatory framework that comes from the EU that actually hinders our competitiveness. And not only hinders, but also in some cases it can support, but it has very much delayed. If we speak about, for example, this carbon border adjustment mechanism, we have, voiced it out already like 15 plus years to be implemented. And now we are looking forward whether it will be implemented and how it will be implemented in practice. The other point that I would like to highlight is, in the regulation, is about the regulatory quality of regulations. And here we oftentimes see that the regulations are just, changed very quickly and very large, with a very big changes in the principles, even, and this will just not support the investment climate. I've even created the term for this. It's regulate once only. Everyone knows exactly. once only principle when it comes to data, but actually it should be there for regulation as well. Indeed. Right. Mm-hmm. Thank you. That's it. I'd like to wrap up, but I have one more question, one figure I'm going to ask from each of you, and I'll start with Timo because I know he's had time to reflect upon it, then Sandra, Ivo, then Sander, Peter, and Einari. What is the competitive energy price today that would allow Estonian exports to grow in the next few years? Timo, the figure. Figure? Euros per megawatt hour. Well, that's a good question. So I think the common answer is that it should be as close to our export markets as possible. So if or as close to our neighbors or competitors. Yeah. So I know that today the electricity price is in Finland is exactly the same as it is in Estonia. So I would say that today, Finnish industries don't have any competitive advantage towards Estonian industries. But unfortunately, that's not a everyday case. So we have to still work hard to achieve that our electricity prices are as close to our competitors as possible.
knowing that for the Estonians, as good as the neighbor is never good enough. We want to be better than the neighbor. Yes. Sandra. I had the same answer. Good. Ivo. As long as it is stable and foreseeable, then that helps a lot. And also cheap. And cheap as well. Yes. Yeah. Sander. I'll go the easy way and say what the two experts said. Peter, then Einari. I mean, I would just point back to this issue that the price is critical, but I think that there are some other issues that were very much highlighted around, you know, what is the regulatory environment, what is the work environment, because in the end, even if you hit some bumps in the road and the price here happens to be a little bit higher, if it's known that this is a place to do good business, which I would say in certain areas, like look at Estonia's leadership in venture capital funding for green startups, you know, look at the level of broadband access, look at these, you know, types of skilled workforce, people might not care if they pay 5% more for their electricity if they get these things. I know it's a competitive market and it's ideal to have that, but let's not focus on just one thing. This was even better answer. Thank you, Peter. Einari. Well, to challenge you, -5 euros per megawatt hour compared to Finland. Okay. With this, ladies and gentlemen, thank you very much. I'd like to invite you to give a warm round of applause to all the panelists. And with this, I'd like to close our session. The only message I still have is that there will be lunch served. Wait until you queue. You have to be polite, no rushing. There will be lunch served just outside. We will reconvene for the afternoon session for the presentation of the draft Estonian Energy Economy Development Plan by 2:15. So for the Estonian speakers, 14:15, 14:15. And with this, still with an applause, thank you very much to the IEA, Mary, Peter, Keith and Jeremy online, the minister, the organizing team, Reisi and Ave, and of course the audience.
No nii, tere! Ja ülevaade on ära kuulatud. Ja nüüd on väga paslik selles samas hoos edasi minna, selles samas kiiluvees edasi liikuda ja koos siis edasi mõelda, mis meil energiamajanduse areng järgmisel 10 aastal kaasa toob. Mina olen Rein Vaks Kliimaministeeriumi energeetikaosakonnast ja väga hea meel on teid kõiki siin täna näha. Ma loodan, et Tirje, sinu juhatusel meil täna väga kaua siin ei lähe, kuigi häid mõtteid tõenäoliselt on teil kõigil üsna hulgaga. Aga arutelu peab sellel teemal ära pidama. Tänane istumine ENMAK-i teemadel on järgmine selles suures töövoos, mis meil algas juba aastal 21. novembris. Oleme teie kõigiga mitmel korral kokku saanud erinevates töörühmades ja tänane istumine on just selle jaoks, et üle käia ministeeriumi vaade sellest, kuhu me nende istumiste jooksul oleme jõudnud. Mis on turuosaliste sisend selleks, et ENMAK 2035 eelnõuna lõpuks ka päris arengukavaks oleks valmis tehtud. Irje on meil siis kogu protsessi vedaja, juhtija, moderaator. Räägib meile natukese aja pärast siis kogu eelnõu senisest protsessist, mis meil sees ootab ja mis meil siis eelnõusse ka kirja on pandud, mis see sisu siis meil on. Peale seda võtab mikrofoni enda juurde juba Liis, et rääkida energiatõhususest. Sealt liigume edasi Tauno ja Kristeni juhatamisel elektrivarustuse tagamisse. Ei pääse gaasivarustuse tagamisest suurepärane topic, Kristen Kaldma kannab seda teile ette.
Kaugkütte ja jahutuse arendamine samamoodi, Kristen, seekord Lepp räägib natukene, mis need plaanid on, mis teie enda tagasiside on olnud ja kuhu me oleme tervikuna jõudnud ministeeriumis. Ja punkti paneme aruteludele taastuvenergia teemadel, kuidas siis taastuvenergia üle minna, mis uuste poliitikameetmetega seda toetada, milline on mõju. Sellest räägib Mairika. Kindlasti on avatud ka Sli.do selleks, et võtta teilt interaktiivselt küsimusi, natukene arvata, natukene küsida. Olge head, kasutage seda päris aktiivselt. Natukene siis hetke olukorrast ja kus me praegu oleme, kuhu tahame siis tervikuna jõuda. Siin on hästi palju infot, mis on teil head turuosalised juba väga-väga tuttav. See on slaid, mida me tahame igal võimalusel näidata kõigile, et lihtsalt selgitada, kus kohas me täna oleme, kuhu me tahame jõuda. Lihtsalt öeldes, asume täna siin, tahame lähiajal Lätile tuule alla teha, et oleksime juba 3. kogu oma taastuvenergia ambitsioonis. 4. kohal täna Euroopa Liidus kannab meid taastuvenergia areng soojuses, sealt kohe edasi elektritootmine ja sealt edasi siis taastuvenergia transpordis natuke üle 10%. Väga loodame, et nüüd, kui aasta lõpus tulevad järgmised andmed 22 aasta kohta, on see pilt juba natukene ilusam ja äkki oleme ka 3. kohal ilusast ära jõudnud, aga ei hakka siin spoilerdama. Taastuvenergia vaatasime ära, kus kohast näeb siis ülejäänud maailm Eestit energiamajanduse vaatest, et kuhu me paistame, kui kaugel me paistame rahvusvahelistele organisatsioonidele, kui tublid me oleme enda energiapoliitika arendamisega olnud. Siin on 3 mõõdikut ära toodud, üks on säästva arengu järjestus, ehk siis kuidas me oma energy transitionit teeme. Näeme siin väga hea meelega, et oleme 10. 166 hinnatud riigist, äärmiselt suurepärane. Muu hulgas võib öelda, et meist tagapool, kui nüüd uhkustamiseks läks, on Balti riigid, Suurbritannia, meist tagapool Šveits, Jaapan, et tegelikult me oleme tublid olnud ja püüame selles joones ka minna. Sama ka VEC-i puhul, eks ju, et nagu me IA ürituselt just kuulsime, VEC-i Trilemma on meie jaoks oluline ja see on ka üks mõõdik, mis me oleme võtma ENMAKis endale aluseks. Oleme Trilemmas kindlasti 9. Sloveeniaga jagame seda kohta ja jällegi meist tahapoole jäävad kõik Balti riigid, Ühendriigid jäävad meist tahapoole, Jaapan jällegi, Belgia, et tegelikult need näited on. Ja energiapöörde efektiivsus samamoodi päris kõrgel 120 riigist, nii et võib julgelt öelda, et meie senine protsess on olnud päris hea, hinnangud on olnud kõrged ja see arutelu, mida me siin kõik nüüd vedama peame hakkama, on puhtalt selle eesmärgiga, et me veelgi kõrgemale oma eesmärkidega jõuaksime ja tõhusalt oma energiapöörde nii-öelda ära saaksime teha. Kuidas siis sinna jõuda? Ma arvan, et siin ei ole erilist arutelu, kui me püüame oma 2050 eesmärgid ilusasti selgeks saada. Ega siin rohkemat ei ole kui kliimaneutraalsus. See on juba meil sisse kirjutatud erinevatesse arengukavadesse. Selles suunas me liigume, põlevkivienergeetikal peab mingisugune aeg lõpp tulema. Räägime aga mõistest nagu energiapositiivne tarbija. Irja kindlasti selgitab hiljem, mida see endast kõik kujutab. Ja soovime kindlasti ka tagada, et me oleks 100% energeetiliselt sõltumatud. Saame ise hakkama, mis peaks iga vabariigi eesmärk olema. Aga jah, selleks, et sinnani jõuda, on vaja vahepealt samuti kokku leppida, mida me tahame teha, et siiamaani see tagasiside, mis me oleme teie käest saanud, ütleb, et keskendume palun KHG heitmele. Keskendume. Oleme siia kirja pannud, mis see pikaajaline sihtis endast võiks ette kujutada, eks ju, 2050 aasta KHG neutraalne selles mõttes, eks ju, tinglikult öeldes siis 0, 35 aasta veel võiks sellise ambitsioonika eesmärki võtta, et meil energeetikas üle miljoni tonni CO2 ekvivalenti ei tule.
Ja täna me oleme veel sellest kaugel. 2 korda peame veel pingutama, et see miljonini saada. Aga jah, 30-ndaks siis umbes 1,5–1,8 miljoni tonni vahele ekvivalendist võiks see heide jääda. Samal ajal siis keskendudes väga tugevasti taastuvenergia arendamisele, taastuvelektri turule toomisele ja osakaalu suurendamisele kuni 70%-ni, nii palju kui vähegi võimalik, siis püüame sellest kindlasti ka üle minna. Aga nagu öeldud, ja ma ei väsi ennast sellel teemal kordamast, et ENMAK-i põhiline mõõdik meie jaoks ongi VEC-i Trilemma, et kuhu me siis Trilemmas kokkuvõttes ennast positsioneerime. Pärast kõiki neid mitmeid arutelusid, mis meil ka siin ruumis teie kõigiga on olnud, oleme üles noppinud sellised põhilised poliitilised otsustuskohad, mida on tarvis riigis teha selleks, et me oma eesmärke täita saaksime. Oleme jaganud need 3 varustuskindluse peale, energiatõhususe ja taastuvenergia peale. Selleks, et iga sektor areneda saaks, peab teatud otsused ära tegema. Tõsi, siin on nii mõnigi asi on veel küsimärgina ja sellepärast me täna siin teie kõigiga koos arutamegi, et need küsimärgid siit maha saada valmis ENMAK eelnõu sellisena, et me läheme sellega edasi poliitikute ette, viime turuosaliste sõna poliitikute ette ja hakkame arutama kõik koos, milline see poliitiline mõõde siis kogu selles ENMAKis tervikuna saab olla. Head siinviibijad, soovin teile head arutelu, soovin häid mõtteid kindlasti ja tegelikult koos teie kõigiga me siit selle tulemuse kätte saame ja loodan, et olete ka pärast tänast arutelu valmis meil enne detsembri algust või hiljemalt siis detsembri esimeseks kuupäevaks ka sisendid kirjalikult andnud, mida te tahaksite siin eelnõus veel täiendavalt näha. Siit jätkab Irje, head arutelu teile, aitäh! Tegelikult meil on nüüd niimoodi mõeldud, tere, et on võimalik ka Reinult küsimusi küsida, kui kellegil midagi väga pakilist on. Ja teiseks on veel see Sli.do võimalus ka. Et ma nüüd ei teagi, seal meil laua taga on tehniline tiim, et kas see Sli.do jäi samaks, mis oli esimeses pooles. Et siis sinna võib saata meile küsimusi, saame neid kasutada siin. Ja kui kellegil kohe midagi sellist südamel või tahaks kohe vastu vaielda sellele, mis Rein rääkis, siis praegu on see võimalus. Kui ei ole küsimusi praegu, ei ole ka probleem, et ma jään ilusasti siia ruumi ja arutlen kaasa teie kõigiga, nii et kui on küsimusi hiljem, siis saab minu käest seda ka kindlasti küsida. Aitäh! Aitäh, Rein! Nii, võib-olla siis hakkakski sellest tehnilisest infost kohe peale, et täna võiks neid järgi jäänud minuteid või tunde kuulata selle pilguga, et valmistatakse ette kliimaseadust, seal on energeetika töörühm, et võib-olla ka neid slaide täna ja ka seda eelnõud selle mõttega lugeda, et kuna see kliimaseadus nüüd käib natuke siit ENMAKist ees, et mis võiks olla see sisend, millega me siis sinna kliimaseadusesse omalt poolt sisu juurde loome energeetika vaates. Et selles suhtes me tõesti ootaksime 1. detsembrini teie kirjalikke ettepanekuid, kõik mis on seotud nüüd selle eelnõuga, mis on Kliimaministeeriumi kodulehel energeetika all, on Energiamajanduse arengukava, seal on siis ENMAK-i esimene tööversioon üleval ja ka kokkuvõte mõnel lehel, et oleks võimalik hõlpsasti orienteeruda selle sisus, sest see on siiski esimene tööversioon, millele käib praegu siis keskkonnamõju hindamine, nii et ootame 1. detsembrini, siis võib-olla saame selle baasil ka seda energeetika töörühma paremini planeerida. Nii, läksin tagasi. Nii, ma hakkaks peale sellest üldisest ajakavast.
ma loodan, et seal ekraanidel on ka näha, sest et kõik istuvad nüüd seal taga saali lõpus, et on seal tagumiste ekraanide peal ka näha, sest et keegi näitab peial pesti. Et natukene tihedad need slaidid on, sest tihtipeale me ju kohtume teiega siiski Teamsis ja Teamsis arvutis neid asju lugeda on hoopis teine kui koha peal. Et natuke kirju ta on, aga tahtsin korra näidata selle järgmise poolaasta ajakava teile, sest et ilma teieta seda ajakava ei ole võimalik kuidagi ellu viia. Et päris palju pöördumisi teie poole tuleb järgmisel poolaastal teha. Üks asi on meil see, et meil täna ju kehtib ka energiamajanduse arengukava. Jaanuari lõpuks teeme järgmise energiamajanduse arengukava programmi 2024–2027, see läheb ministrile allkirjastada. Ja siin kevade jooksul tuleb teha ka siis kehtiva arengukava tulemusaruanne, sealt siis näeb, kus maal me tegelikult oleme, kui hästi me siis ka nende Trilemma mõõdikutega haakume. Nii et see protsess kulgeb siin omasoodu igal juhul edasi, kuni meil ei ole siis uut energiamajanduse arengukava. Ja selle uue arengukava koostamisega oleme täpselt tõesti sellisel kaugusel, et täna ministri juures allkirjastamisel keskkonnamõju strateegilise hindamise programmi vastavaks tunnistamine, et saaks siis mõjuhindajad tööd hakata tegema KSA aruandega ja paralleelselt pannakse kokku ka muude mõjude hindamise tööd. Nii et need eksperdid on tegelikult täna meie seas ja kuulavad sama tähelepanelikult kui teie seda, mida meie osakonnal teile rääkida on. Ja kevadeks siis loodame, et maikuus on need mõjuhindamised tehtud ja siis oleme meiega saanud vahepeal nii teie sisendite baasil kui ka sellest, mis sealt mõjuhindamistest välja paistab, teha järgmise versiooni ja siis oleks paras aeg sellist suuremat arutelu taas teha ja kirjaliku tagasiside küsimist. Seda enam, et tegelikult vahepeal me peame esitama siis kokku panema riikliku energia kliimakava ajakohastatud versiooni, kuigi see peab olema juuni lõpuks esitatud Euroopa Komisjonile, peab see enne läbima avaliku konsultatsiooni, ehk et see nüüd läheb enam-vähem sama ajakavaga nagu selle kavandi koostamine eelmine kevad, et püüame märtsi lõpuks siis saada sellise esimese drafti valmis, mille saaksime siis kirjalike ettepanekute esitamiseks avalikuks teha mõned kohtumised ja seejärel siis juba täiendused. Kindlasti püüame vahepealsel ajal siin jaanuar, veebruar, märts teha selliseid sisulisi kohtumisi nendel teemadel, kus me ise näeme, et on vaja veel täiendada nii ENMAK-it kui REK-i. Et suures pildis on meil nagu sisu koos, aga kuna seda uut informatsiooni ikkagi tuleb igalt poolt peale, siis kindlasti neid teemasid on, mida siin talve jooksul siis veel nii-öelda luubiga vaadata. Ja liigun edasi, sest tegelikult pilte on meil teile üksjagu täna näidata. Oli juttu ENMAK-ist, mis kehtib, REK-ist, mis tuleb ära ajakohastada juuni lõpuks ja siis praegu koostame järgmist energiamajanduse arengukava ja see üldine suund, mida me peame siis selle uue energiamajanduse arengukavaga ära tagama, on siis tõesti see, et kunagi siis Eesti saab olema kliimaneutraalse majandusega riik, nii et meie siis vaatame seda osa sellest plaanist, kuidas siis saavutada kliimaneutraalne energiatootmine. Et sellele me oleme siin ka oma alusuuringutes ja töös suhteliselt keskendunud olnud. Näitan ka korra seda suurt pilti, et ega need arengukavad ja REK ei ole mingid eraldiseisvad dokumendid, et nad ikkagi täidavad selle suure strateegia Eesti 2035. Seal ei ole mitte eesmärgid, aga seal on vajalikud muutused, nii et üks vajalik muutus, mida Eesti peab tegema, on see, et meist peab saama kliimaneutraalne riik ja siis meie osa on see kliimaneutraalne energiamajandus. Ja läbi siis selle energeetikaprogrammi, mida me iga aasta koostame, siis see on seotud riigieelarvega, nii et kõik need tegevused on omavahel seotud ja sünkroonis ja iga-aastaselt tuleb see nii-öelda see tsükkel taas läbi teha. Nüüd igaks juhuks ütlen ära, sest et minu meelest see sõna arengukava, mis aeg on näidanud, igaüks saab natuke erinevalt aru sellest
vahest jääb mulje, et võib-olla osad inimesed ei taju seda, et tegelikult arengukaval on väga, väga ette antud struktuur, täpselt nii nagu on ka riikliku energia- ja kliimakaval, see sisukord on sisuliselt ette kirjutatud ja täpselt neid punkte püüdsime siis nüüd selles eelnõus ära katta. Nii et pean teie eest vabandama, et see lisaosa, mis siin on öeldud, valdkonna arengukava lisana esitatakse, lisad on mul enam-vähem olemas, aga ma jää puhtaks kirjutada, nii et ma loodan siin lähiajal need lisad ka sinna kodulehele kättesaadavaks teha. Et see siis läheb meil ikkagi määruse järgi, see sisukord, ja püüdsime siis tõesti tagada selle, et oleks igati õieti tehtud arengukava. Nüüd, mis need põhilised sisendid meil on? Jah, ühelt poolt on tõesti need alusuuringud, aga tegelikult kui hakata vaatama nii REC kui ENMAK, ta ikkagi vaatab laias laastus neid direktiive, mis meile on tulnud, mida me oleme üle võtnud, mis on otsekohaldavad määrused Euroopa Liidust tulnud ja tegelikult oleme ka arvestanud eelnõusid ja kõiki viimaseid muudatusi, erinevaid Euroopa Liidu algatusi, et see pilt on päris kirju, mida kõike tuleb arvestada selleks, et siis need samad lihtsad eesmärgid ja poliitika instrumendid ja mõõdikud ära kirjeldada. Et oleme püüdnud tõesti nii hästi, kui me oskame seda kuidagi süstematiseerida, et kõik need erinevad aspektid oleksid arvestatud. Tahtsin ka korra seda näidata, et tegelikult selleks, et üldse eelnev kokku panna, me tegime eraldi riigihanke korras, leidsime ühe usina töörühma, ekspertrühma, kes aitas meil siis kogu selle materjali ära süstematiseerida, viia läbi töörühmad, mis siis kevadel lõppesid. Nii et nende töörühmade tulemusel, 3 töörühma oli, nende töörühmade tulemusel siis valmisid aruanded ja sealt on siis nüüd see eelnõu sisu suures pildis ka pärit. Ehk me ei ole seal midagi väga palju ise välja mõelnud, vaid me oleme tegelikult selle sektori sisendite baasil kokku pannud. Ja praegu käib siis, nagu ma ütlesin, nii keskkonnamõju strateegiline hindamine kui siis muude mõjude hindamine ja nendelt samadelt mõjuhindamise ekspertidelt tegelikult lepingu kohaselt me ootame väga selgeid ettepanekuid, mida siis selles eelnõus nende hinnangul tuleks muuta, teisiti teha või veel juurde kirjutada või maha võtta, et me ei tahtnud lihtsalt ainult seda mõjuhindamist teha, vaid ikkagi nende seda ekspertteadmist siia eelnõusse selgemini juurde tuua. Et panin selle pildi ka, kuidas me siin kenasti kõik istusime kevadel pärast seda viimast kohtumist, mis meil siin töörühmadega olin ise ka koroonas pärast nädal aega, nii et ma loodan, et pärast tänast üritust siin üle 3 koroonahaige ei tule. Et see on see risk, kui me kokku saame, väga tore on teid näha, aga igal mina kevadel põdesin ära, nii et ma loodan täna ei jää. Aga jah, et need on jah midagi muud on, et sellised kogunemised kui lihtsalt Teamsis teha, nii et ütleme nii, et igas töörühmas oli 20-30 inimest ja tõesti igal ühel, kes soovis, oli võimalus siis oma sisend siia ENMAK-i valmimisse anda. Alusuuringud kliimaneutraalsele energiatootmisele ülemineku kohta on meil tehtud 4 teemal. Ja 2 on neist läbi, 3 on neist Euroopa rahastusega tehtud. Ma ei tea, ma ei ole täpselt arvutanud, et midagi 2 miljoni euro alla on nendesse uuringutesse pandud, nii et selles suhtes me oleme nendesse tõsiselt suhtunud, me oleme neid kasutanud töörühmades ka nüüd siin eelnõu koostamisel. Ja need on kättesaadavad, vähemalt 2 esimest ja gaasivarustuse dekarboniseerimise uuring, see on ka kohe lõpetamisel. Paneme üles, Kristen Lepp haldab seda materjali ja energiatõhususe uuring on meil ka lõpusirgel, loodame ka jõuluks sellega ühele poole saada, Liis Kilk on selle eestvedaja meie poolt olnud, nii et need protsessid vajavad veel lõpetamist ja nende sisu ka siis tegelikult mõjuhindajatele edastamist ja siis eelnõu järgmises versioonis, ma ei saa öelda veel järgmises versioonis siis paremini kajastamist. Nii et ühesõnaga on 4 suurt uuringut olnud
ja kõigi eesmärk on ikkagi see, et vaadata ja analüüsida, mis need võimalused siis sektorite kaupa kliimaneutraalsusele üle minna on, ehk et siit päris hea sisend sinna kliimaseaduse energeetika töörühma peaks olemas olema. Mida veel tahtsin näidata, vahest on olnud nagu tagasisides, mis inimesed meile kirjutavad, jääb selline tunne, et äkki me ei ole neid uuringuid omavahel ära sidunud. Oleme küll, me oleme ikka püüdnud vaadata, et nad enam-vähem samadest alusandmetest lähtuksid, samastest eeldustest, et püüame nagu seda materjali siiski mõnes mõttes võrreldavana hoida ja üksteisena seotuna. Et seda vähemalt me oleme tõesti püüdnud. Nüüd on neid stsenaariumeid üksjaga, millega mõjuhindajad peavad nii-öelda rinda pistma. Aga need on need valikud sisuliselt praegu ja need on need, mida siis on meile nii-öelda Euroopa eksperdid analüüsinud, modelleerinud, mõjud hinnanud, tegevuskavad koostanud. Ehk et seda sisu on päris palju ja seetõttu on päris hea, et Mabase juhitav töörühm, kes siis mõjuhindamisi läbi viib, vaatab nii-öelda kõrvalt pilguga seda, et mida meile kokku on pandud ja mis on need muud mõjud ja keskkonnamõjud, mida nende stsenaariumide puhul siis peaksime eelnõu järgmises versioonis ikkagi arvestama. No meie enda loogika ütleb, et selleks, et kliimaneutraalsuseni jõuda, ei piisa tegelikult ju taastuvenergiale üleminekust ainult, et see energiatõhusus on tõepoolest siin läbivalt olnud väga oluline asi ja tõesti need energiatõhususe direktiivi viimased muudatused, mis kevadel olid panevad täiendavaid kohustusi, nii et kõik need 3 plokki peavad siiski kogu aeg võrdselt tähelepanu saama. Ja need fookused taastuvenergiale, tõhususele, energiajulgeolekule üksi päris ei toimi, seal on hästi palju selliseid muid horisontaalseid teemasid, millega iga selle rubriigi puhul tuleb siiski arvestada, nii et panime eelnõusse täiesti eraldi peatüki siis kõigi nende teadusarendusega seotud, avaliku sektori eeskujuga seotud teemade suhtes, kriisideks valmisolek, siin on nii väikselt kirjutatud, ta ei näegi, aga neid teemasid, mida tuleb arvestada, on päris palju. Ja tahaks, et need oleksid pildil, et me ei unusta ära peamist, millega üldse on võimalik tagada, et need meie fookusteemad tehtud saaksid. Tõin korraga selle momendi siia, mis nüüd jälle minu meelest selle kliimaseaduse ettevalmistusega ikkagi väga hästi haakub, on see, et tegelikult meie teeme siin seadus ja teeme oma arengukavasid, aga Euroopa Komisjonilt neid direktiivide muudatusi tuleb hoopis teises kuidagi kuidas öelda, teise tempoga, et me nagu saame midagi enda jaoks paika, aga siis tuleb järgmine direktiivi muudatus ja me peame jälle asuma oma seadusi muutma, nii et tõesti see viimane muudatus, mis taastuvenergia direktiivis tehtis, põhjustab taas järjekordseid nii-öelda lumepalli efekti, et Mairika pärast räägib sellest natuke lähemalt. Aga tahtsin tõesti välja tuua, et need arengukavad ja seadused, et peame arvestama, et kogu aeg on muutuseid ja see ENMAK, mis meil täna praeguseks koos on, ilmselt sellel hetkel, kui me läheme valitsusse seda heakskiitu saama, on seal väga palju uusi nüansse juba juurde tulnud. Seda ei hakkaks koos vaatama, need on nüüd meie mõõdikud sihttasemetega, mis on meil ilusti seal eelnõus sees, aga meie inimesed räägivad neil ükshaaval siis lähemalt nendest, et ma ei peatuks neil siin pikemalt, muidu mu ettekanne läheb päeva pikaks, aga põhimõtteliselt meil on nagu need põhilised mõõdikud kokku pandud, et jah, meil siin oli reedel ENMAK-i juhtkomisjon ja seal isegi oli ettepanek, et äkki meil need mõõdikuid on liiga palju. Aga kui ma mõtlen riikliku energia kliimakava peale, mida seal kõike küsitakse, siis vahest mõtledki, et kus see kuldne kesktee on, et praegu me oleme selle riikliku energia kliimakava kehtiva arengukava baasil teinud, kus oli 70 mõõdikut, nüüd on sellest 70 praegu hästi palju vähemaks jäänud. Aga paraku Euroopas tahetakse hästi palju asju teada, eriti selles eduaruandes, nii et kui teil on häid mõtteid, mida siit maha võtta või asendada, siis tõesti kirjutage meile.
Ja sama on siis tõhususe taastuvenergiaga. See, mis me reedel siin ENMAK juhtkomisjonis rääkisime, et tõenäoliselt peaks siia ikkagi energiamahukuse mõõdiku juurde tooma. Et mõtleme siis seda, et kui kellelgi on mõnda head ettepanekut, et milline see mõõdik on, millise allika baasilt seda siis seirama hakata, siis me oleme igal juhul avatud. Nii, tahtsin öelda veel seda, et me olen praegu nüüd kogu selle asja niimoodi jaganud ära siiski energiasektorite kaupa, et mõjuhindajad saavad siis vaadata eraldi nii elektrivarustust, gaasitarbimist, gaasiprognoose, gaasistsenaariume, kaugkütet, jahutust, et kõik need sektorid on praegu eraldi käsitletud ja loodame siis saada mõjuhindajatelt just seda ekspertarvamust nende stsenaariumide ja kavandatavate tehnoloogiate osas ka. Nii, tõin siia sellise võrdluse ka, et kehtiv ENMAK ja siis uus ENMAK, et mis see põhierinevus on. Tegelikult on hästi palju uusi selliseid teemasid juurde küll tulnud, aga mida me oleme siit ära praegu jätnud, on ikkagi hoonete ja transpordivaldkond, mis praegu kehtivas on sees hästi selgelt, et on meil ju täna hoonete energiatõhusus ja transpordi energiatõhusus seal sees, siis uude ENMAK-isse me seda ei pannud, et me ikkagi loodame, et nende valdkondade arengudokumendid võtavad üle need põhilised tõhususe, taastuvenergia teemad, mis nende võimuses on. Nii et töötame selle nimel, et selles suhtes on see ENMAK natuke seekord teise fookusega, et me keskendume ikkagi energiavarustusele põhiliselt. Meil on ka välja toodud nüüd lisaks kavandatud tegevustele, tavaliselt arengukavades otseselt ei nõuta seda, aga siis tähtajad, mida me teame, et näiteks mõnest direktiivist tuleb nõue mingi asi ära teha või mis me ise teame, et kus maal meil protsessid on, et oleme püüdnud prognoosida siin erinevaid tähtaegu ja ka kirjeldanud vastutajad, võib-olla keegi on puudu, kui teate, andke märku, aga need tähtajad ja vastutajad püüdsime siis sinna kavandatud tegevuste taha juurde panna ja pärast teised siis räägivad lähemalt nendest kavandatud tegevustest. Ja sama siis tõhususe ja taastuvenergia puhul, et siin kindlasti on küsimus, et miks me, kõige viimane rida, et miks me kütusevabad energiaallikad alles 2037, siis on tähtaeg, tegelikult ei ole, me ikka tahame varem neid asju saada, aga võib-olla see kõik, mis puudutab näiteks meretuuleparke, et vast selleks ajaks on siis kõik nagu selgeks saanud, et palju meil siis maismaal on, palju merel, palju neid päikseparke, et ütleme, et see on see ajaraam, milles me siis ju tegelikult selle arengukavaga toimetame, et täna hakkame peale ja loodame, et 2037 on need asjad ka kõik siis selgeks ära saanud ja paika. Nii, mis mul veel oli? Üks väike nüanss on, et iseenesest on väga hea, et riik võtab suuri eesmärke ja veel parem, et on lääne tarkasid, kes oskavad siis need eesmärgid ka rahaks ümber arvutada. Ehk et praegu küll 2020 euro vääringus oleme siis võtnud uuringutest need maksumused, mida võiks see kliimaneutraalsele tootmisele üleminek tähendada energeetikas. Need summad tunduvad muidugi suured, aga tegelikult on uuringus täitsa tehnoloogiate kaupa öeldud, võetud on aluseks Taani tehnoloogiate kataloog ja uuringus on siis põhimõtteliselt turupõhise mudeliga modelleeritud erinevad kombinatsioonid, võiks öelda, nendest tehnoloogiatest, mis eeldustele rohkem turule pääseb ja nii need summad siis erinevates stsenaariumides on siin kujunenud. Ja lisaks sellele, et on hinnatud maksumused, on hinnatud ära ka nendes uuringutes sotsiaalmajanduslikud mõjud, palju see siis SKP-le mõju avaldab, palju töökohti tuleb. Nii et see info on tegelikult meil täitsa seal uuringutes olemas. Et tegelikult see mitu korda mainitud mõju hindamine võikski aidata nagu aru saada, et mis siis nii-öelda objektiivsetest tingimustest lähtudes võiks see kõik see parem lahenduskäik siin olla. Et seetõttu me panime praegu mitu stsenaariumit siia lihtsalt pildile, et need on need maksumused, mis meil on arvutatud, aga see ei ole siin mitte midagi lõplikku, praegu on kõik alles analüüsi protsessis ja pigem aitaks siis neid tarku otsuseid teha. Nii,
ma vaatan, et on nullis minu aeg, ehk et vaatan, et on tulnud üks küsimus. Kas eesmärk turupõhine hind on ikka piisav, selle eesmärgi saavutamiseks ei peagi midagi tegema ju. Vaadakem homset hinda 777 € megavatt-tunni kohta. Nii, et enne kui Liisi juurde lähme, siis arutelu mõttes, ma ei tea, kes selle küsimuse küsis, aga kas kellelgi on häid mõtteid, mis me selle hinnaga teeme? Kas see turupõhine hind on ikka piisav? Mida me saame selle kohta siis öelda? Kuhu me peaksime oma fookuse panema? Kas sellele, et me oleme turupõhise hinnaga või nagu vaatasime seda viimast maksumuse prognoosi, kui reaalne on teha kõik need asjad ära turupõhiselt? Jah. Et siis ma kommenteeriks lihtsalt juurde, et nad seda kontekstist nagu välja rebid, et homme õhtul kella 4-5 on 770 € megavatt-tund natuke peale. Ma mäletan paari nädala tagust nädalavahetust, kui hind oli miinus 3 € megavatt-tund. Et turupõhine lähenemine tegelikult ongi seinast seina ja need tarbijad, kellele ei sobi selline lähenemine, saavad täna turu pealt leida endale paketid, kus seda riski lihtsalt sees ei ole. Et ma ei tea, minu jaoks tundub jätkuvalt hästi loogiline ja mõistlik, et me turupõhiselt siin edasi liigume ja ei tundu siin sellist loogikaviga olevat. Aitäh! Nii, et tegelikult me selle elektrivarustuse juurde veel jõuame, nii et see ei ole viimane võimalus sellest täna rääkida. Ja tahtsin veel ühte asja öelda, et kes registreerus esialgu teadmisega meie üritusele, et see üritus kestab 4-ni, siis me vaatasime, et kuna meil on teemasid tõesti nii palju ja võib-olla inimesed tahavad meilt küsida, tahavad tõesti arutada, et siis võtsime selle tund aega otsa, et võib-olla saame rutem. Ei tea, 14.50 on praegu. Liis, ole hea. Aitäh! Tervist! Oli küsimus selle kohta, et mis see kõige soodsam elekter on, siis ma ütlen, et kõige soodsam ja kõige puhtam energia on tootmata ja tarbimata jäänud energia. Et see on tohutult halb lugeda, aga ma luban, et järgmised slaidid võiks olla natuke lihtsamad, aga põhiline on see, et uue energiatõhususe direktiiviga on seatud energiatõhusus esikohale, kuigi mulle tundub praegu, et meie ei poliitikas ega tööstuses, majanduses seda sugugi ei prioriseerita niimoodi. Aga kas või näiteks Riigikontrolli hästi populaarne aruanne, mis hiljaaegu välja tuli Eesti elektrisüsteemi valikutest, seal on energiatõhusust mainitud ühes kohas, dokumendis ühes kohas leidub sõna energiatõhusus ja sedagi mitte Eesti kontekstis. Aga meie oma energiamajanduse arengukavaga väidame siiski, et täpselt nagu Irja ütles, et kliimaneutraalsuse saavutamiseks on energia säästmine, tähendab siis energia raiskamise vähendamine, täpselt sama oluline kui üleminek puhtale energiatootmisele. Ja kui me, kui me arvestame ka kõik elektrijaamad nüüd siis puhtale energiale, taastuvenergia üle, et kas siis on meie eesmärgid saavutatud? No ei ole, ikka ju kaasnevad seal mingisugused jalajäljed, et kui ka seda süsinikuheidet ei ole. Nii et nagu Irja ütles, energiatõhusus, taastuvenergia ja energiajulgeolek on täpselt need 3 sammast, millel energiapoliitika Eestis peaks tuginema. Eesmärkidest, mõõdikutest, nagu Irja lühidalt mainis, on energia lõpptarbimine 30 teravatt-tundi. See on siduv, see on kollektiivselt siduv eesmärk, mis on kõigil Euroopa Liidu riikidele ja primaarenergia tarbimise eesmärk on küll soovituslik, aga ütleme, et nad käivad ikkagi käsikäes, sest et lõpptarbimine, eks ole, on elanike ja ettevõtjate tarbitud energia, elekter, soojus ja kütused, aga primaarenergias on lisaks ka kogu riigis tarbitud ja toodetud energia, millest lahutatakse maha eksport ja lisanduv import. Ühesõnaga, see ambitsioonid on põhimõtteliselt lihtsalt suured. Ja kui on küsimus, et kas siis tohutult on nüüd energiat säästa ja elektritarbimist vähendada, et kas me siis surume kogu tööstuse siis Eestist välja, energiamahukas tööstus ei ole Eestisse tere tulnud, et mingu ikkagi Vene piiri taha või Soome või Lätti, siis see ei ole päris nii, et meil kõigil
Euroopa Liidus on need eesmärgid, et Lätil ja Soomel on samad mured, mis meil. Jah, okei, Venemaal tõesti ei pea energiasäästuga tegelema, aga see ei ole point. Point on selles, et Soomes on praegu elaniku kohta 2 korda suurem energiatarbimine kui Eestis, aga Eestis on 2 korda väiksem sisemajanduse kogutoodang kui Soomes elaniku kohta. Nii et Eesti on tegelikult alles arenev majandus, mitte meil ei ole, meil ei ole selles mõttes energiatarbimisega probleem, meil on alles majandusarenguga probleem. Ja veel nendest kohustustest, ühesõnaga, kus me oleme tegelikult seal oma kohustuse täitmisega, on see, et praegu seisuga tundub, et 40% jääb sellest Eesti võetud eesmärgist puudu. Ja see ei ole mingisugune Brüsseli poolt ju meile pandud eesmärk, vaid kõik Euroopa Liidu liikmesriigid osalesid energiatõhususe direktiivi väljatöötamises. Nii et selle eesmärgi me oleme ise nõustunud võtma selle eesmärgi ja praegu meil jääb sellest puudu. Kui eelmisel perioodil kuni 2020 me täitsime oma eesmärgi 130%, siis praegu umbes 60% eesmärgist täidame. Ja miks me täitsime selle 130%, olid 90% ulatuses maksumeetmed. Siin on küll slaid natukene sassi läinud, aga põhimõtteliselt on kõigile üsnagi arusaadav, et ressursitõhusus ja nutikas energiakasutus peaks olema see, et mitte et tarbida kohustuslikult vähem, vaid tarbida nutikalt ja ressursitõhusalt. Poliitikainstrumendid, millest ka Irje juba natukene mainis, on seesama, et on lihtsalt vaja poliitikameetmed välja töötada, avaliku sektori rakendusasutused neid ka rakendavad, mis siis kavandavad seda energiasäästu ja ka ühtlasi seiravad, kas seda on saavutatud. Ses mõttes, et selgelt energiatõhususe selliselt esikohale seadmine ju võikski tähendada seda, et see on justkui eraldi energiaallikas, eraldi põhimõtteliselt kütus. Võib-olla vahel piisab tarbimise juhtimise lahendustest, võib-olla ei ole vaja siin uut elektriliini või elektrijaama rajada. Et selline kulutõhususele ja mõistlikkusele rõhumine võiks olla see, millele tugineda otsustas, et hästi ilus mõiste oli, täna lugesin, rohekasv. Et kus majandus võiks kasvada, aga samas niimoodi, et me ei küpseta oma planeeti ära selle käigus. Ja ühesõnaga energiatõhususe, energiasäästu rakendamine ei ole lihtne, aga õnneks või täpselt kahjuks ta ei ole ka kerge. Ehk et ta on selgelt tõkke jooks on päris palju takistusi kõikides sektorites, mille tõttu on energiasäästu või energiatõhususe meetmete rakendamine keeruline. Ehk et ta ei ole ka üsna eriti lühiajaline, et me teeme nagu nüüd tänase päevaga teeme mingisuguse, rakendame ühe meetme, paneme määruse paika ja siis on tehtud, vaid on ikkagi maraton ja seal on need tõkked. Et ilmselgelt on vaja leida ja rakendada uusi meetmeid, et seda sama energiasäästu kohustust, mille Eesti on enda jaoks võtnud, täita ja samal ajal mitte lämmatades ära Eesti majandust. Ja nagu Irje mainis, praegu on käsil üks mitte Eesti maksumaksja, vaid Euroopa rahadega tellitud uuring, millest me siis loodame, et tulevad välja ettepanekud, võimalused, et kuidas siis uuendada neid energiasäästu saavutamise vahendeid Eestis. Kui nagu ma ütlesin, soodsaim ja puhtaim energia on tootmata, tarbimata jäänud energia ja energiatõhususel, taastuvenergial, energiajulgeolekul võiks tugineda Eesti energiapoliitika, siis sellest analüüsist loodame, et saab need meetmed, millega minna siis poliitikute juurde, et need võiksid olla kõige kohasemad Eestis nende eesmärgid saavutamiseks. Ehituses, transpordis, töötuses, põllumajanduses, energeetikas või maksumeetmetes, nii nagu mainitud. Et kõige tähtsam on poliitiline tahe ja ka tegelikult iga kodaniku tahe selle teemaga tegeleda. Aitäh! Minul slaidit ei ole, nii et kui keegi tahab küsida. Nii, praegu ei ole ühtegi küsimust siin tulnud, aga käsi on püsti. Palun, Michal. Ja igaks üks ütlen nimega Michal Annus Taastuvenergia kojast.
mul tuli mõte selle osas, et sa ju mainisid, et jah, energia lõpptarbimise osas meil on eesmärk ja naabritel on eesmärk, me oleme kõik ühiselt Euroopa Liidus kokku leppinud. Aga nüüd kõrvalt vaadata ka seda, et kuidas, millised arvud energia tarbimise osas rekis meie naaberriigid, ütleme siis Põhjala ja Baltikumi riigid ette näevad, et kuidas siis nemad selle lahendanud on, et nad ei suuda ennast nii hästi nurka mängida kui meie, et kas me oleme nurka mänginud? Ei no selles mõttes, et kui me endale mingisuguse selle piirnormi ette paneme, mis ütleme, ainuke variant on siis nii-öelda mingisugust siis majanduskasvu mõistes tarbimist kasvatada siis energiatõhususe arvelt, mis on muidugi hea asi. Minu meelest väga õigesti öeldud alguses, et tõepoolest kõige odavam ja parem energia on see, mida me jätame nagu kasutamata. Aga ütleme, sa mainisid ka, et me oleme ju arenev majandus, et kui nüüd need kaks otsa on kokku panna, siis kas nad lähevad kokku või kuidas siis nagu nemad selle ära lahendanud on ja mida me nagu nendelt õppida saame? See on minu küsimus võib-olla. Ma arvan, me selles mõttes oleme õigel teel, et täpselt sama, millest Irja rääkis ja millest edasi hakkavad rääkima Tauno, Kristen ja Mairik, ongi kõik need samad elektrifitseerimine, see sama kliimaneutraalsus, kõik see meie ehitiste puhul energiatarbimise, ehitistes ja transpordis on ju meil kõige suurem energiatarbimine praegu. Kui me seal suudame ressursitõhusust, energiatõhusust kasvatada, siis selle baasilt saab meile siin neid andmekeskusi või energiamahukaid tööstusi tulla küll, et Eesti on õigel teel, lihtsalt me oleme, ütleme, natukene hilised ärkajad selle kõigi oma nende õigete tegevustega. Ütleme, et ainuke variant on energiatõhususe kasvatamise arvelt siis kasvada. Mitte päris, aga see on esimene, see on nagu see kõige madalama rippuv vili, mida me võiksime teha, et me jõuame energiaintensiivseks minna, me jõuame teha kõik tuumajaamad, merepargid, mida iganes Eesti siis lõpuks otsustab ja tuua siia juurde ka selle tööstuse, aga hakkaks kõigepealt nagu sellest pista, et ärme raiska energiat. Viimase osaga olen nõus. Jah, mina energisel, et võib-olla kas me võtame nagu eesmärgiks selle, et me peaksime Eestisse rajama nüüd samamoodi nagu Soomes on hunnikus paberitööstust, erinevat suurtööstust, kes ongi väga energiamahukas tarbija ja mis tegelikult see viib tegelikult üles nende energiatarbimist inimese kohta. Kas see peab olema meie eesmärk? See ei pea meie eesmärk olema, kui me ühiskonnana seda ei soovi, lihtsalt alles olid paneelis siin ju Sandra, kes ütles, et kas oli 7 teravatt-tundi ootab mingisugust tööstust, et Eestisse tulla, et ma saan aru, et tohutult tahetakse tulla, aga mingil põhjusel nad ei tule. Nad tegelikult vaatavad Eestit ainult ühe potentsiaalse variandina. Nad käivad täpselt samamoodi naabrite juures ja täna me ei suuda neile pakkuda konkurentsivõimelit keskkonda lihtsalt. Just. Ehk see 7 teravatt-tundi ei ole kindlasti mitte see, mis kindlasti Eestisse võiks tulla. Aga ometi me näeme, et oleme näinud ka, kes oli Tuuleenergiakoda ja Sandra, kõik nad räägivad 7-13 teravatt-tunnist, et neid numbreid käiakse välja. Järelikult kuskil keegi justkui väga ootab siia tulekut, aga ei tule millegi pärast. Hind ei ole õige. Just. Einari, sinu kõrval Ando soovib ka sõna. Jah, aitäh. Ando Leppiman, et kuidas? Seda ka või? Ja. Ei, ma lihtsalt hakkasin mõtlema, et tegelikult mitte tahta argumenteerida, et kas nagu eesmärgid on õiged või valed, eks ju, et pigem ma arvan, et mida võiks Kliimaministeerium ka teha, eks ju, on see, et kommunikeerida seda sama välja, et millised on tegelikult meie energiatõhususe ja ütleme siis ta taandub energiaintensiivsuse peale, eks ju, nagu eesmärgid. Ja teine ka, milline on, eks ju, meie kliimapoliitika või CO2 eesmärgid, eks ju, et miks ma seda nagu ütlen, on see, et mulle tundubki, et võib-olla selline tööstuspoliitika ja energiapoliitika liiguvad kuidagi omavahel sellisel viisil, et need kaks joont ei saa kuidagi nagu kokku. Ehk siis, et võib-olla see sõnumi selgus ka, ma arvan, just ütleme kasvuhoonegaaside ja võib-olla siis energiatarbimise mõttes oleks hea ka tegelikult anda nendele inimestele, kes käivad meid riigina müümas, eks ju, selleks, et siia tööstus saada. Väga õige tähelepanek. Nõus.
isu tuli peale, eks rääkida, Tõnisvara Eesti Elektritööstuse Liit. Nagu me juhtgrupis rääkisime, siis ega see on see, et ma ei tea, Tauno äkki oskab paremini rääkida või Liis, et eks see energiasäästu kohustus on indikatiivne, eks ju. Noh, see on see küsimus, kus me lähtume, et me peame, nagu sa ütlesid, kommunikeerima väga lihtsat asja. Energia tarbimine ei ole paha. Me peame seda kasutama tõhusamalt, ehk sama energiaga rohkem asju, eks? See on see tegelikult see sõnum. Täpselt. Ja kui me võtame nüüd majandusteooriat või siis võtame nii-öelda kapitalistliku majandussüsteemi ja kõik selle juurde tuleva, siis teate, mis on energiasäästu efekt on või? See on hästi lihtne. Kui leiutakse seadmed, mis hoiavad energiat kokku, siis summa summarum energiat kokku ei hoita, vaid energia tarbimine kasvab. See on nii labane majandus, teaduspärasus, mis töötab. Ehk me peame aru saama, et see on indikatiivne eesmärk ja küsimus ei ole energia tarbimise kasvus, küsimus on tõhususes, eks ju, et see on see point, millest tuleb aru saada ja nüüd energiaintensiivne tööstus mitte, eks ju, SKP-s, ega see ka ei ole üks ühele, eks ju, et see on natuke rohkem nüansse, et minu mõte ongi siis see, et kõige lihtsamalt, et seletakse ära, hea näide on meil, me räägime kliimaneutraalsusest. Tegelikult peaks avalikkuse ütlema, et see on statistiline süsiniku neutraalsus, eks? See on see sõnum, mis tegelikult peaks olema ja tegelikult see samamoodi energiasäästune, et kuidagi kommunikeerida nagu õiget asju. Ma ei tea, kas nüüd see muudatustega, äkki Tauno oskab parem rääkida, et muudatustega tuli juurde see, et meil on ikkagi vaja energiat kokku hoida või see on kohustus või on see ikkagi indikatiivne? See on kohustus. Lõpptarbimise eesmärk on ikkagi kohustuslik kahjuks. Ja tegelikult ju eelmine nädal energiasäästu jaotuskava sai ju kinnituse. Sai kinnitatud, nii et me oleme teel, aga meil on veel tõesti pikk tee minna. Aitäh! Jah. No väga hea meel, me ise arvasime, et küllap tõhususe teemal eriti küsimusi ei tule, aga tuli hoopis rohkem ja tegelikult selle uuringu fookus on praegu nii, et nad töötavad välja tõhususe meetmed siis hoonetele, transpordile, tööstusele, põllumajandusele ja me oleme kogu aeg palunud ka tööstuse inimesi sinna uuringu juurde, et aidake kaasa mõelda, kas me oleme õigel teel, nii et natuke on need asjad kõik meie endi teha ka ja tegelikult siit hästi paljud inimesed on ka olnud selle uuringu koostamise töörühmades, neid on meil ikka toimunud üksjagu juba. Ja tegelikult kõik need uuringud on ju selles mõttes nagu kollektiivselt meil sündinud, et täpselt need inimesed, kes kohale tulevad, oma mõtteid jagavad, et seda need eksperdid on siis ka saanud arvestada ja arvesse võtta. Nii ma võib-olla vahepeal, enne kui Tauno ja Kristen püünele tulevad, et tahtsin, et andke käega ausalt märku, et kes jõudis tegelikult ENMAK eelnõusse sisse vaadata vähemalt kokkuvõttesse. Et siis, väga hea, et nii vähesed, siis meil on põhjust rääkida. Aitäh aususe eest. Nii, aga palun, Tauno ja Kristen Kaldma. Ja siis Sli.do. Siia on võimalik kirjutada meile. Jah, tervist kõigile ka minu poolt. Et räägin siin lähemalt elektrivarustusest ja energiajulgeolekust ja Kristen siis ühel hetkel võtab selle jutu minult üle ja eks siis ka küsimustele, ma arvan, me täitsa kenasti saame koos vastatud. Aga korra tulles tagasi selle energia tarbimise ja üldse sellise nõudluse juurde, et siis elektrivarustuse puhul on, ma arvan, kõik siin saalis viibijad ühel meelel, et elektri tarbimine kindlasti kasvab. Et kus see kokkuhoid tuleb, on juba tõesti fossiilkütuste otsepõletamine transpordis ja tõesti hoonete energiatõhusus, mis on hästi olulised, eks ole. Aga hakates siit kohe minema, poliitika instrumendid elektri ja gaasi varustuses, siuksed üldised instrumendid on siia slaidile ära toodud. Siin kindlasti ma loodan, et need märksõnad tekitavad teis huvi ja lisaks nendele 2 inimesele, kes siin saalis lugenud on headest kuulajatest, ka ülejäänud tahavad selle dokumendi nüüd siis kohe lahti võtta ja lähemalt uurida.
et mis nende linnukeste taga siis ka peidus on. Aga elektrivarustuse puhul võib-olla olulisemad märksõnad, mida kindlasti ära mainiks, on muidugi juhitavad võimsused, piisavad juhitavad võimsused, et elektrisüsteem püsiks toimiv, samuti elektrivõrk, ülekande ja jaotusvõrk, aga ka teiste riikidega ühendusvõimsused. Samuti, kui me siin räägime siin Marika varsti taastuvenergia eesmärkidest, aga ka Liis just rääkis, eks ole, tarbimisest ja nendest trendidest üldiselt, et siis elektrisüsteemi vaates kindlasti tarbimise juhtimine ja salvestus olulist rolli tulevikus mängivad ja ka see energiamajanduse arengukava antud versioonis on siis käsitlemisel. Ja muidugi turukorraldus nii elektri kui gaasi puhul. Et turukorraldus jätkuvalt üks kõige olulisemaid teemasid, et turg oleks avatud, konkurentsil põhinev ja efektiivne elektritootmine ja tarbimine saaksid optimumis kokku, et just nimelt seda kõige suuremat ühiskondlikku võitu tuua. Aga jah, gaasivarustuse puhul ka muidugi gaasiinfrastruktuur ja gaasivaru ja kõik sellega seonduv. Siia slaidile siis just nimelt elektrisüsteemi vaatest või elektrituru vaatest ülemine skeem, seal siis oleme üritanud visualiseerida, et millised on need olulised trendid, olulised teemad ENMAK-is, et nii mõndagi ma juba mainisin, aga mis on see mängumaa või liivakast, kus me mängime, on ühelt poolt taastuvelekter 100, taastuvelektri järjepidev kasv ja sealt kaudu tegelikult juhitava tootmisvõimsuse vähenemine. Ja taastuvelektri puhul muidugi juhitamatu taastuvelekter, tuuleenergia, päikeseenergia, mis just nimelt elektrisüsteemi paindlikkuse järele siis vajadust tõstavad. Aga teiselt poolt, kui varieeruv elektritootmine, siis teiselt poolt tuleb vastu ka kasvav elektritarbimine. Täpselt see, mida just enne mainisin. Ja teemadest just nimelt olulised juhitav tootmine, et kui suureneb juhitamatu taastuvelektri osakaal, siis muidugi juhitavad tootmisvõimsused, nende osakaal väheneb, aga sellegipoolest tulles ka siia mõõdikute juurde, on tarvis minimaalne juhitavate võimsuste maht siiski elektrisüsteemi toimimise jaoks vajalik siis hoida. Et eesmärgiks 1000 megavatti on täna süsteemihaldur välja öelnud, mis muidugi ajas on muutuv. Et ka seda oleme ENMAK-is ära maininud. Et see eesmärk võib olenevalt tarbimise tootmise struktuuridest tegelikult kas üles või alla täitsa liikuda. Aga ülekande ja jaotusvõrk, taristu, üleriigilised ühendused, salvestus, tarbimise juhtimine. Nendest veidike ka järgmistel slaidil natuke rohkem räägin. Aga võib-olla olulised on need mõõdikud, et mida me siis jälgime ja vaatame, kui me energiamajanduse arengukava oleme kinnitanud ja siis järgmised aastakümned või järgmise aastakümne jooksul aastani 2035 siis toimetame. Et energiasõltuvusmäär ja muidugi ka elektrienergia netoimport, et siin minimaalne soov aastal 2035 on see, et me Eestis toodame nii palju energiat, kui me ka ise ära tarbime, ehk siis keskmiselt. Aga siia juurde muidugi ka võrgu kindlus, toimepidevus, et see täiesti oluline saidi kaudu, seda plaanime hinnata. Varustuskindluse norme ja võib olla oluline, kuna siin
hästi palju ongi varustuskindluse puhul, eks ole, energiajulgeoleku puhul välja toodud seda, et varustuskindlusel me peaksime vaatama ka elektri taskukohasust, et siis siin oleme välja pakkunud sellise mõõdiku nagu elektri aasta keskmise börsihinna erinevus siis naaberriikide hinnapiirkondadega. Ehk siis me püüdleksime nii Soome kui Läti hinnapiirkondade elektrihinnale lähemale, et aastal 2035 oleksime regioonis, aga ka tegelikult Euroopa Liidu üleselt konkurentsivõimelise elektrihinnaga. Aga salvestusest ja tarbimise juhtimisest ka lühidalt, et kuidas see lähenemine energiamajanduse arengukavas on. Number 1, kindlasti regulatiivsete tõkete eemaldamine. Oleme siin läbi viinud ju ka mitmeid uuringuid, mille põhjal on kindlaks tehtud, millised need regulatiivsed tõkked on, mis täna salvestuse turule tulekut pärsivad. Hea uudis muidugi eelmisest nädalast on, et investeeringu otsus üheks suuremaks akupangaks Euroopa Liidus, kas mitte ei olnudki kõige suurem akupank Euroopa Liidus, on rajamisel. Et väga positiivsed arengud, aga et veel täiendavat salvestusvõimsust turule juurde tuua, et siis kindlasti see regulatiivne keskkond peab olema paigas. Ja see ei ole ainult seda, et me võtame elektrituru seaduse lahti, vaid me vaatleme ka ikkagi elektrituru disaini laiemalt ja sellepärast ka läbirääkimisi väga aktiivselt peame Euroopa Liidu üleselt teiste liikmesriikidega. Elektrituru disaini õigusaktid on lahtised ja seal tegelikult nii tarbimise juhtimine kui salvestus on käsitlemisel. Ja nagu mainisingi, et just avatud elektriturg ja konkurentsil põhinev on see, mille eest me seal ka seisame. Aga muidugi ka võimalus tarbijatel, kes seda soovivad, oma elektrihinda ka fikseerida ja saada seda hinnakindlust. Uued turuvõimalused, ühendamine või sünkroniseerimine Kesk-Euroopa võrguga, uued tooted, mida turuosalised saavad turule pakkuda, nii salvestus kui tarbimise juhtimine kui ka tegelikult juhitavad tootmisvõimsused. Ja muidugi tarbimise juhtimine ja selle toomine siis kõigile turutasemetele, sealhulgas päevete turule, et tarbimise juhtimine saaks päevete turul aktiivselt osaleda ja elektribörsi hinda meil alla tuua. Ja muidugi ka oluline võrguplaneeringute ja arengute vaates on oluline, et paindlikkus salvestustarbimise juhtimine üha rohkem oleksid meil kasutusele võetud, et me saaksime teha ühiskonnale kõige mõistlikumaid ja optimaalsema kuluga otsuseid ja vajadusel kas tõesti investeeringuid edasi lükata või ajatada. Ja see viimane plokk muidugi piloodid ja erinevad toetusmehhanismid, kui need toetusmehhanismid peaksid olema vajalikud, kui turupõhiselt ei tule piisavat võimsust. Siis salvestuse tarbimise juhtimise vaatest, aga see muidugi kehtib ka juhitava tootmisvõimsuse kontekstis. Ja veel siin veidike juba rääkisin, aga elektrivõrgust ja riikide vahelised ülekandevõimsused, ühendusvõimsused. Et jätkuvalt oluline, nagu ka eelmises energiamajanduse arengukavas oli, ilmastikukindel elektrivõrk, et elektrivõrk oleks toimepidev, samuti elektriteenus, energiateenus oleks kvaliteetne. Et kõik need jätkuvalt on olulised, aga sealt edasi muidugi, nagu me teame, on suur nõudlus tootmisvõimsuste ühendamiseks elektrivõrguga ja ka see on üks väljakutsetest, mida siis energiamajanduse arengukavaga soovime lahendada, aga muidugi konkreetsed poliitika meetmed on ajas muutuvad, et ja ülekandevõimsuste osas teiste riikidega, et siin Estlink 3 ja Eesti-Läti 4. ühenduse osas ju analüüsid käivad ja on ka mõtteid olnud Eesti-Saksa ühenduse vaates, aga muidugi
konkreetseid investeerimisotsuseid seal ei ole ja vajab päris palju veel analüüsimist, ega lihtsalt ära mainida. Vot, et ma siin tegelikult annakski Kristenile praegu sõna üle. Tervist! Mina võtan siis sõna üle ja siis räägin juhitavast tootmisest ja siis oma ploki lõpetaks siis gaasiga ja siis üleüldise energiajulgeoleku vaatega ja siis ka kriisivalmidusega. Aga juhitavad tootmisvõimekused ilma nendeta me ei saa saavutada oma pikaajalisi eesmärke. Ja kesksed märksõnad ongi siis tuumaenergia, põlevkivi, uued juhitavad jaamad, näiteks gaasijaamad, reservvõimsuse mehhanism. Aga üleüldiselt Eesti energeetika strateegiline eesmärk on saavutada taastuvenergiale üleminek ja pikemas perspektiivis siis kliimaneutraalsus. Sealjuures säilitades siis varustuskindlust. Aga vaadates elektrit, siis taastuvenergiale ja hajatootmisele üleminek tagab, et sõltuvus välisriikidest väheneb, kohalikku tootmist on rohkem ja kohalik taastuvenergia toodangu kasv toob kaasa ka madalama elektrihinna. Ehk loodame, et kõik muutub siis taskukohasemaks. Aga jah, siin me ei tohi unustada, et taastuv-elektri võimsuste kasvu juures on siiski jätkuvalt tunde, kui tuul ei puhu ja päike ei paista. Ehk piisavas mahus juhitavate võimsuste osakaal on kriitilise tähtsusega ka kliimaneutraalses elektrisüsteemis. Ja muidugi aktuaalne teema, et üheks võimaluseks on ka tuumaenergia kasutuselevõtt. Tegevused on käimas ja lähiajal peaks tulema sellega seoses ka lõppraport, millele järgneb loodetavasti ka otsus. Aga vaadates pikaajalisi prognoose, siis 2050. aastaks kasvab meie elektritarbimine ligi 2 korda. Taastuvaid tuleb juurde, kuid samal ajal tarbimine kasvab, siis meil peab olema ka piisavalt juhitavad võimsusi tagataskust võtta ja see on väljakutse. Aga jah, juhitavatest me ei pääse mööda ka põlevkivist. Et jah, et suure CO2 heitme tõttu ei ole vanad plokid turul enam konkurentsivõimelised ja nende ülalpidamise kulud on kõrged. Ja taastuvenergia lisandumisel fossiilenergia turu tasuvus aina väheneb. Aga sellel kümnendil on suletud juba mõned plokid circa 600 megavati ulatuses. 2027 lõpeb Eesti Energiale seatud omaniku ootus 1000 megavati tagamiseks ja see suure tõenäosusega tähendab veel 3-4 ploki sulgumist mahust circa kuni 700-850 megavatti. See jätab kuni siis 35. aastani tööstavaid uuemad plokkid ja siis näiteks Auvere ja nii edasi. See on siis maht ja vahemikku siis 494-660 megavatti. Aga kust siis peaksid tulema juhitavad võimsused? Ideaalne lahendus oleks see, kui need tulevad turupõhiselt. Tipukoormusega näiteks uus gaasi- või vesinikujaam, salvestusvõimsuste ja tarbimise juhtimise kasv. Et baasvõimsusena saab siin kaasa aidata ka kindlasti tuumajaam. Aga seoses juhitavatega, siis piisavate juhitavate võimsuste olemasolu 10 aastat ette hinnatakse siis varustuskindluse analüüsiga läbi varustuskindluse normi mõõdiku. Sellest ma räägin kohe järgmisel slaidil. Aga siiski, kui turg mingil hetkel ei suuda piisavalt juhitavaid tagada ja see võib juhtuda meil juba 2027, siis on olemas
niinimetatud ajutine turuväline lahendus ehk reservvõimsuse mehhanismi loomine. Ehk siis reserv, kus riik ostab puudujääva võimsuse juurde, seniks kuni turupõhiselt maht kokku ei tule. Seda reservi saab veel lühemas ajaperspektiivis pakkuda ka põlevkivi, ehk siis vanade plokkide pikendamine, aga pikemas vaates salvestus, tarbimise juhtimine, gaasijaam, biomass. Ja kui tuumajaam peaks näiteks 2035 tulema ja baasvõimsus seeläbi kasvatama, vähendab see omakorda ka tipuvõimsuse vajaduse mahtu. Seega võib see aidata vähendada vajadust ka täiendava varustuskindluse reservi jaoks. Et üleüldse reservvõimsuse mehhanismid ja need tähendavad kulu ühiskonnale, need ei ole mitte miljonid, vaid 10 miljonid aastas. Aga varustuskindluse norm, jah. Eestis siis ei tohi olla lole rohkem kui 9 tundi. Lole on siis piirangutundide arv, mis näitab mitmel tunnil aastal võib oodata olukorda, kus tekib andmata jäänud energia ja turupõhiselt ei ole piisavalt ressursse, et tarbimist katta. Ja samuti on ka ENS, keskmine andmata jäänud energia, et see ei tohi ületada siis 4,5 gigavatt-tundi aastas. Aga jah, 2027 siis on praegu prognoositud, et lole ületab 9,7 tundi, ehk on 9,7 tundi. Ehk siis me peame rakendama reservvõimsuse mehhanismi ja hetkel siis ongi asjad käigus, eesmärk on saada riigiabi luba. Praegune variant on siis, et rakendada strateegilist reservi. Ja tegemist ongi niinimetatud tagavara elektrijaamaga, mis pannakse käima ainult siis, kui puudu jääb elektrienergiat. Aga siin tulebki tähele panna, et see ei osale turul ja käivitatakse ainult äärmisel vajadusel. Võib-olla seda ei käivitata kunagi. Siinkohal on nagu siis Rootsi näide hea, et neil on strateegiline reserv juba olnud viimased 23 aastat, aga nad on pidanud seda siis ühe korra käivitama. Ja see oli ka siis, et aidata hoopis Poola riiki. Aga lähme nüüd edasi gaasi peale. Ja, gaas. Eestit siis ühendab Soomega Baltic-Connectori gaasitoru, mis siis on hetkel purunenud ja loodetavasti taas alustab tööd siis kevadel. Aga jah, praegu me sõltume gaasist, mis tuleb Lätist ja seda ka edaspidi. Et meil on ka seal hetkel siis 1 teravatt-tund strateegilist gaasivaru ja siis samuti on Eestis siis olemas siis võimekus vastu võtta ka ujuvterminale, mis on meile tulevikus väga oluline. Aga jah, et Venemaa agressioon Ukrainas on siis kõrgendatud tähelepanu alla toonud gaasivarustuse tagamise, seda nii meil kui ka terves Euroopas. Ja et aga siin me peamegi nagu mainima, et gaasivarustuskindlust ei saa vaadata ainult nagu Eesti põhiselt, et vaid seda tuleb teha tervikuna, regiooniüleselt, Soome, Eesti, Läti ja Leedu. Ja lisaks siis tuleb arvesse võtta, et alates 2022. aastast oleme ühendatud ka Kipli kaudu siis Kesk-Euroopa gaasisüsteemiga. Aga jah, LNG terminalid, Inko ja Klaipeda on meile olulised allikad ka edaspidi. Ja rääkides gaasist, siis siin on oluliseks näitajaks N-1, mille eesmärk on tagada, et Eestis oleks see näitaja kõrgem kui 100%. Ja see põhimõtteliselt ongi, et võrreldakse siis süsteemi tehnilist võimekust ja siis vaadatakse seda läbi siis viimase 20 aasta kõige erandlikuma gaasinõudlusega päevaga. Ja samuti gaasi puhul, mis siin veel välja tuua, et jah, roll Eesti Energiamajanduses on aastalt järjepidevalt vähenenud ja väheneb ka edaspidi. Et võrreldes tänasega siis 35. aastaks on ta juba langenud sinna 2 algusesse ja siis 50. aastaks siis juba circa siis peaaegu 3 korda väiksem. Aga need on prognoosid, kunagi ei tea, mis prognoosid teevad. Aga jah, põhitegevused seoses gaasiga.
et jah, et mis meid gaasi puhul aitab, siis kodumaine taastuvgaaside tootmine ja gaasivõrku sisestamine, ehk mida rohkem me gaasi koha peal toodame, seda parem on meie varustuskindlus. See tähendab uusi sisestuskohti ja taastuvgaasi tootmiskohtade lisandumist. Ja siis seoses LNG-ga üldse, et jah, Inko Klaipeda katavad regiooni vajadus ära, aga kui midagi juhtub, siis just in case meil on võtta ka siis Paldiski variant, Pakrine mahaalamiskai. Ja samas nüüd võib üks asi, mis siin nagu seoses gaasivaruga ette tuleb, et meil on praegu see 1 teravatt-tund Inčukalsis hoituna, aga Euroopa määrus näeb ette, et liikmesriikidel pole siis enda hoiustamisvõimekust, et siis ta hoiab seda naaberriigis ja siis hoiab vähemalt 15% oma siis 5 aasta keskmisest tarbimisest. Et noh, meil jah, kunagi olid siin kõrged ajad gaasi tarbimisel ja siis Eesti võttis vastu, et siis 1 teravatt-tund seda teha, aga tõesti, kui see gaasi tarbimine, nagu prognoosid näitavad, et langeb nii kiiresti, siis tuleb tulevikus hinnata, koos vaadata, et millises mahus strateegilist gaasivaru mõistlik hoida, sest noh, tegelikult selle hoidmine on vajalik varustuskindluse jaoks, aga samal ajal iga asja hoidmine tähendab ka kulu. Et see on niisugune diskussiooni koht tulevikuks. Aga jah, kindlasti me ei saa mööda minna hübriidohtudega ja nende mainimisest, see on aktuaalne teema, et pidevalt on ju hübriidohud, segased asjad, et need on ju, sul on pommiähvarduskirjad koolidele, somaalse piiripunktides, kogu aeg midagi toimub, on ju. Ja me oleme näinud, mis juhtus Nord Streamiga, ehk gaasitaristu ja merealuse gaasitaristu kaitse muutub üha olulisemaks ja sellega tuleb siis oma tegevusi arvestades planeerida ka pikemas perspektiivis. Aga jah, tagasi energiajulgeoleku juurde. Et jah, et see siis põhimõtteliselt nii, et traditsioonid, julgeolekuohud ja probleemid jäävad, aga energiasüsteemi ja tehnoloogia arenes tekib tõenäoliselt juurde uusi lahendamist vajavaid küsimusi. Ja energiajulgeoleku tagamine tähendab pidevalt tööd ja see ei saa olema kerge. Et maailm on pidevas muutumises ja Eesti võiks ka sellega kaasas käia. Ja käimegi. Aga noh, mis seal ikka, et nagu alati on olnud energiajulgeolek on ja jääb Eesti julgeoleku ja majandustegevuse nurgakiviks. Et Eesti eesmärk on saavutada ja ka säilitada täielik energiasõltumatus Venemaa Föderatsioonist ehk pärast ka desünkroniseerimist. Ja samamoodi, et tuleb siis tagada juhitavad võimsusi ja vajadusel kasutada reservvõimsusmehhanismi. Aga siiski energiajulgeolek meie mõistes tähendab tervikut, mis koosneb paljudest erinevatest nüanssidest. Et noh, seal ongi näha, et tuleb mäkk üles ronida, aga seal all koonduvad kõik siis energiajulgeoleku alla, et noh, üleüldiselt tegelikult, kui nagu akadeemilist kirjandust lugeda, siis tihti kasutatakse energiajulgeoleku kohta sõna umbrella term ehk vihmavarju termin, et noh, tegelikult maailmas on raske leida niisugust ühte lauset või definitsiooni, millega kõik osapooled nagu nõustuksid, maailmas on tuhandeid definitsioone energiajulgeolekule. Aga see ongi see, et siis iga riik keskendub enda jaoks olulisele ja et noh, need punktid on seal all tabelis siis nagu välja toodud, et need on need tegevused, läbi mille me soovime energiajulgeolekut parandada. Aga edasi kriisivalmidus ja hübriidohud. Et jah, hübriidohud ei tunne jah riigipiire ja selles suhtes me kunagi ei tea, kes on nende taga. Ja tuleviku konflikti iseloomustavad üha enam hübriidohud. Seda on ka välja toonud siseturvalisuse arengukava, see on selge. Aga jah, tuleb üha rohkem arvestada erinevate hübriidohtudega, mille eesmärk on siis kahjustada energiajulgeolekut, mille tulemusel võib tekkida hädaolukord. Et jah, geopoliitiline olukord on muutunud ja noh, hübriidohtude üldine eesmärk on destabiliseerida ja õõnestada ühiskondi. Et näiteks on aset leidnud sabotaažid Nord Streami näitel, aga noh, kõik need hübriidrünnakud võivad tähendada küberrünnakuid, terrorirünnakuid, sabotaaže, vandalismi, aga eesmärk on infrat sävitada, häirida või üle koormata. Ja tõenäoliselt, et leiab hübriidohtust tulenev häiring, et noh, see on selge, et Euroopas on see nagu suurenenud, aga see eeldab meil ka vastupanuvõime suurendamist, on ju. Et see
see on pidev töö, et me peame siis nagu võimalusel ennetama, kui juba hakkab midagi tulema või ei tea, siis ikkagi valmistumine on oluline, siis ühiselt lahendada ja lõpus ka siis taastada, eks need on need kriisiregulimise kesksed põhimõtted. Aga jah, eelkõige on vaja sellistes olukordades kiiret ja agiilset reageerimist ja siin on oluline ka koostöö siis riigisiseselt kui ka naaberliikmesriikidega. Ja üleüldse tuleb mõelda mõeldamatut, et tihti ei ilmne ohud ühekaupa, et sul võib tulla suur torm Saaremaal ja siis kuskil jälle juhtub midagi, et lihtsalt tuleb valmis olla ja seda arvesse võtta. Aga jah, kokkuvõttelt iga kriis on erinev ning kunagi ei saa olla täielikult valmis kriisideks, kuid tuleb anda parim valmisoleku tagamiseks. Et jah, me peame õppima enda näidetest ja samuti ka teiste riikide näidetest, et mida me saame mujalt õppida, kas või Islandi vulkaani purse, et neil on väga hea ohuteavituse süsteem, et miks mitte mingit snitti sealt võtta. Aga mis veel, et kriisideks valmisolek nendega tegelemine on meeskonnamäng, me oleme väike rahvus, kelle ressursid on piiratud, aga siin ongi oluline koostöö, et kuidas me saame üksteist võimestada ja kuidas me saame üksteisele toeks olla. Et selline lõpp minu poolt. Aitäh! Nii, aitäh! Ma siin konsulteerisin vahepeal targematega, sest et siin on üks selline küsimus, et sa näitasid seda gaasitarbimise prognoosi, et ta natuke haakub nüüd selle kriisiteemaga ka. Et ma sain aru, et Elering on selle gaasitarbimise prognoosi võtnud, selles ajal on see tehtud, kui neid kriise veel põhimõtteliselt ei olnud. Et kuidas nüüd see gaasitarbimine on taastunud pärast kriise, et võib-olla see prognoos on liiga pessimistlik, et nagu sa ise ka ütlesid, et me ei tea, kas see prognoos ikka läheb nii. Sellepärast siin ongi küsitud rahva seast, et kust tulevad gaasitarbimise mahud, kas elektritootmine gaasist on sisse arvutatud ja kui palju kasutab soojamajandus ja tööstusgaasi? Soojamajandus ja tööstusgaasi. Seda hakkab meile kohe muide teine Kristen rääkima. No siis ta võiski rääkida seda. Et tegelikult need teemad on siin kõik omavahel nii läbi põimunud, et me ikkagi lähtume nendest prognoosidest, mis meil kätt oli saada, aga me ise siin veel omakorda uusi prognoose ei teinud. Aga ma ei tea, mis su enda hinnang on, et kuidas nüüd sa rääkisid kriisidest nii pikalt, et kui me nüüd tõesti saame sõltumatuks Venemaast, tekib mingisugune kindlus, me ei ole veel poolt sõnagi rääkinud gaasivõrgu dekarboniseerimisest, sest järgmine Kristen ja Marika räägivad sellest, eks. Et aga siiski ma näen, et gaasitarbimine on ikkagi tegelikult nagu oluline, et jah, eks meil on praegu siiamaani alles teine aasta pärast nagu seda gaasishokki ja kõike, et loomulikult on mindud üle, on võetud vahel põlevkivi kasutusel, aga pikas perspektiivis ta väheneb, aga ma ei ole kindel, kas nii palju, et prognoosida jah, võime alati, aga alati saab seda ka täpsustada, et ega jah, ma siin otseselt ei oskagi nagu täpsustada juurde niimoodi. Ma ei tea, kas keegi tahab gaasi osas midagi lisada veel? Võib ka nii. Vist hakkas tööle, nii et ei ole. Võib-olla omalt poolt nii palju kommenteeriks juurde, et küsimus oli, eks ole, kas gaasi tarbimine elektri tootmiseks on siin sees, siis kindlasti gaasi tarbimine elektri tootmiseks just nimelt tippude katmiseks on see tuleviku koht, kust me ei saa niisama öelda, et ei, me lõpetame selle ära, et ei, seda, kui see ei ole piisavalt selgelt meil ENMAK-is välja öeldud, et siis saame seda teha, et sellepärast see ka konsultatsioonile teile on saadetud. Aga kus see vähenemine toimub, ma arvan, et Kristen Lepp siin kohe näitab, et kindlasti elektrifitseerimine, soojamajandus on võib-olla üks neist kohtadest. Aga lisaks jah, gaasile, kui me räägime ainult maagaasist, siis eks ole kõik need muud gaasilised kütused, mis juurde tulevad. Et
vesinikku kui sellist siin ka näiteks ei ole, eks ole. Et lihtsalt selline kommentaar. Et jah, meil käib ju eraldi gaasivõrgu dekarboniseerimise uuring ja seal on meil erinevad prognoosid ja on erinevad stsenaariumid, on lausa eraldi vesinikusstsenaarium, biometaani stsenaarium, aga kuidas nüüd Elering oma gaasivõrgu arengukavas on prognoosinud, et kas ta on näiteks arvestanud vesiniku ja biogaasi, siis kindlasti mitte ei ole ilmselt vesiniku arvestatud gaasivõrgu sisse. Et Karl, ole hea. Mulle anti ka mikrofon, see hakkas ennem tööle. Las Karl räägib enne. Nii. Et ma võin nii palju kommenteerida, et see uuringu algandmed koguti kindlasti enne gaasikriisi. See, miks see prognoos ei pruugi olla täpne või ükski prognoos ei olegi kunagi täpne, sest et on tulevikku vaatav, on see, et me täna tegelikkuses ju ei tea või keegi ei tea, kui palju gaasitarbimine tegelikkuses tagasi tuleb alternatiivsetelt kütustelt. Ja seda me näeme alles peale selle talve möödumist. Ja seda näevad kõik turuosalised pärast selle talve möödumist. Ja siis me saame alles teha palju täpsemaid prognoose selle lühiajalise perioodi kohta, mis on 25–30, et kui palju gaasitarbimine tagasi tuleb ja siis sealt jätkuvalt langema hakkab loogikast, et hakkab toimuma täpselt see asi, mida Tauno selgitas, ehk et elektrifitseerumine, ehk et kui suur osa tööstustarbijatest, kodutarbijatest ja kõigist muudest tarbijatest läheb üle teistele alternatiivsetele kütustele, mille on võimalik kiiremini viia siis kliimaneutraalseks. Ja kui suur survega on siis vastavalt poliitikainstrumentidega seda ka teha. Ja need kaks asja käivadki oma vahel koos. See, miks seal 2050 veel jätkuvalt gaasitarbimine on, et kindlasti biogaas mängib seal rolli, aga ka biogaas kindlasti konkureerib alternatiivse kütusega ehk et ka elektriga, ehk et tekivad mingisugused tööstustarbijad, kes siis otsustavad kindlasti majanduslike mõistlikkuse alusel, kas on mõistlik kasutada biogaasi, mis on kindlasti kallim kütus kui maagaas, vesiniku või elektritehnoloogiaid. Ja see ongi see tõenäoliselt see prognoosi arutelu küsimus, et kui palju nendest tehnoloogiatest elektrifitseerub ja kui palju jääb kasutama mingit alternatiivset gaasilist kütust. Aitäh. Ando, ole hea. Ma tegelikult tahtsin küsida hoopis elektri kohta, aga kuna gaas on siin praegu pildi peal ees, et siis muidugi faktiline tarbimine 2022 tõenäoliselt tuleb märkimisväärselt väiksem kui see, mis siin pildi peal on, minu teada. Ja kui vaadata seda prognoosi, siis arvestades seda, et jaotusvõrgu hinnad on sel aastal, gaasi jaotusvõrgu hinnad on tõusnud rohkem kui 50%, eks ju kohati, et siis ma ilma arvutamata julgeks prognoosida, et kui läbi gaasivõrkude voolab 2 teravatt-tundi gaasi, siis ei ole see enam lihtsalt konkurentsivõimeline võrreldes vedelkütustega. Aga ma tahtsin küsida hoopis selle kohta, et kuidas lähevad omavahel kokku energia lõpptarbimise siis kohustuslik eesmärk. Ja see, mida me nägime elektri tootmise prognoosi osas, et need on jällegi kaks täiesti eraldi numbrit, et kas ühesõnaga see energia lõpptarbimise eesmärk on 2030 aastaks, eks, 30 teravatt-tundi. Kui me vaatame seda, et kuhu me tahame justkui elektri tootmisega jõuda seal 2050. aastal, et siis minu peas need kaks asja ei matchi mitte kuidagi pidi, et kas see tähendab siis seda, et energia lõpptarbimise number vaadatakse siis 2031 aastal üle või on mingisugune muu alternatiiv. Ehk siis, et meid peaks näitama võib-olla siis ka seda, et me 15 või 13 või mis iganes teravatt-tundi aastal 2050 elektrit toodame, kui lõpptarbimine on vaid 2 korda suurem sellest. Võib-olla vastaksid omalt poolt. Ma ei tea, Kristen, viitsid ette ka panna selle?
et kuidas siin see prognoos on. Võib-olla kõigepealt energia lõpptarbimine ja selle eesmärk, ta on tõepoolest siduv, ta on 30 teravatt-tunni ümber, aga kui me nüüd lööme selle energia lõpptarbimise tükkideks, siis elekter, soojus, fossiilne kütus on need komponendid ja elektritarbimine seal kasvab, mille arvelt tegelikult üks asi on see täiendav lisanduv elektritarbimine uue tarbimise näol, aga teine on uus tööstus või mis iganes, eks ole. Aga teine pool on tõesti see, et kus me asendame vana fossiilset tarbimist elektrifitseerimisega elektri vastu, mis on tegelikult nagu teada on see palju tõhusam, eks ole. Et siis tegelikkuses energia tõhusus, elektrifitseerimine ja kõik see, me näeme, et elekter kasvab, aga samas kogu lõpptarbimine 2030 jääks samaks. Aga siin on, eks ole, nüanss tegelikult veel juures, kui me lähme tõesti sinna juba direktiivi teksti tasandile. Seal on hunnik erinevaid kriteeriume ja võimalusi, mille alusel on võimalik Euroopa Komisjonile ära põhjendada, et miks on asjad teistmoodi läinud. Ja üks suur oluline põhjus saaks ka olla see, kui meil tuleb energiaintensiivset tööstus siia. Ja ma arvan, et seda on meil palju lihtsam kaitsta, kui Euroopa Komisjonil võib-olla vastu vaielda, et eriti kui need uued suundumused ja trajektoor on ju tegelikult kogu tööstus Euroopasse kokku tuua, kogu see tööstuse plaan, mis Euroopas on, eks ole. Aga nüüd see küsimus, eks ole, nüüd oli ka natukene edasi suunatud, mis saab peale 2030 aastat. Et Euroopa tasandil täpselt samamoodi, Euroopa tasand, ma ei ütle Euroopa Liit, vaid ongi Euroopa tasand, kõik need liikmesriigid omavahel, eks ole, räägime läbi, et tuleb arutlemissesse 2030 kuni 2040 kliimaeesmärgid ja see juba läheb, eks ole, laiali. Üks on see CO2 ja kõik muu, aga see läheb eraldi laiali, eks ole, sektoritesse, seas hulgas energeetika. Ja seal, ma arvan, et meie kindlasti ka Soome oleme kindlasti seda meelt, et võib-olla see energiaintensiivsuse mõõdik on palju parem kui lõpptarbimise mõõdik, et arvame, et äkki ka teised riigid tulevad meil siin kaasa. Ja näeksin taustaks ongi see lõpptarbimine, et siis primaarenergia puhul oligi läbirääkimistel näiteks selline hetk siin 2030 eesmärgi läbirääkimistel, et me Eesti puhul väga tugevalt tahtsime, et see ei oleks siduv. Komisjon tahtis, et see oleks siduv. Tuli kriis ja tuli kuskilt Hispaania, ütles, et ei tohiks olla siduv ja komisjon ütles, et jah, väga hea mõte. Et eks see on kõik, mis on nagu taga käib, aga tegelikkuses sellised olukorrad ja kriisid, et tegelikult panevad võib-olla kainemalt mõtlema ka selliseid visionääre, kes tahavad siin võib-olla kuidas taased sektor ütleb, auku kinni ajada enne kui, või kuidas see oligi, teate ise paremini. Jah. Ma võib-olla, Tõnis, ma ühe asja selle viimase lõpu osas ütleksin, et see 13 ja 16, need ei ole Eleringi numbrid, need on nüüd tegelikult Euroopa Komisjoni enda 2020 prognoos Eestile ja see arvestab seda Power to X ja arvestab vesiniku tootmisega, rohevesiniku tootmisega ja seda on kasutatud siis nüüd selle kliimaneutraalse elektritootmise uuringus, neid numbreid võetud aluseks. Ehk kokkuvõtlikult, kui kuidagi ei saa, siis kuidagi ikka saab. Ehk Euroopa regulatsioonid ongi keerulised ja meil on tegelikult see, et meil peaks ambitsiooni olema julgeda küsida Euroopa Komisjonilt veel liidust ka erandeid, eks ju. See tõesti idee. Aga ma tahaks sellest rääkida. Varustuskindlusest. Meie mure on see, et meil varustuskindluse puhul me ei räägi hinnast. Paljud teised riigid räägivad hinnast, ka see on üks varustuskindluse osa. Toon lihtsalt näite, eks me räägime siin, et meil on Soomega börsihind sama. Tarbijad börsihinda nii väga ei märgi, vaid mängib elektri lõpphind, eks ju. Ja kui me võtame nüüd elektri lõpphinna, siis isegi siis, kui meil on börsihind samaväärne Soomega, siis meie tööstustel on elektrihind kordades kallim. See on maksustamine, siseriiklik, eks ju. Tegelikult ma tahtsingi siia tulla,
siin selle kliimaseadusega on välja tulnud üks pahatahtlik, mulle tundub, võib-olla see on seljatunne, ma ei tea, on siis see, et me tahame siseriiklikult karmimaid, rangemaid meetmeid, kui Euroopa Liit ise ette näeb. See on niisugune tunne, et teeme rohkem. Et ma alati ütlen seda, et loomulikult ambitsioon on siis hea, kui sa tekitab meile konkurentsivõime. Annab meile konkurentsivõime mingis asjas, teeme. Aga kui seda konkurentsivõimet ei teki, siis me tapame ise ennast lollakalt oma konkurentsivõimet. See on nii lihtne, eks ju. Tegelikult ma tahtsingi tulla siia samasse asja juurde, et me räägime energiajulgeolekust, varustuskindlusest ja me räägime põlevkivist. Ma nüüd vaatan viimasel ajal alates kliimaseaduse väljatöötamiskavatsusest 2040 on põlevkivi kasutamine 0. Tegelikult mul tekkis küsimus, et kui poliitiline seisukoht on, et me enam põlevkivi üldse ei kasuta, jätame maa sisse, siis kuidas me tegelikult reaalses elus hakkama saame, eks ju. Et eriti kui me vaatame energiajulgeolekut või varustuskindlust, eks ju. Kas meil on võimalus juba 2040 siis teha nii, et seda ressurssi me ei väärinda, eks ju. Ja teiseks on siis see ka, et mina ei tea, ma saan aru, et otse põletamine ja elektri tootmine ja põlevkivist on üks asi, aga teine asi on, eks ju, rafineerimine, keemiatööstus. Hoopis teine asi, eks ju, hoopis teine valdkond ja Euroopa Liit ka oma regulatsioonides tegelikult lähtub teistest nii-öelda regulatsioonidest rafineerimisel, eks ju. Et nüüd on küsimus see, kas see on poliitiline tahe või see on kantud nii-öelda teadus- ja faktipõhisusest. See ongi see küsimus, eks ju, et see ongi see, et lõppkokkuvõttes, kas on mõistlik Eestis rakendada rangemaid piiranguid, kui Euroopa Liit ise ette näeb, eks ju, ka energiajulgeoleku vaates. Aitäh! Aitäh, mulle tundub, et Einari soovib sellele vastata vist. Ei soovi, ei siuke mulje, et ma ei tea, kas sa, Kristen, ise, kuna sul on see juhitav tootmine sees, et mina nagu nägin seda seost selle slaidiga praegu Tõnise küsimuses, et kas me tõesti enam põlevkivi siis nii-öelda energiamajanduses üldse pärast 2040 ei kasuta. Et ma seda muud osa nüüd tuletan meelde, kehtivas arengukavas meil on ju mitu põlevkiviõlil jaama kavandatud veel rajada, nii et kõik on veel võimalik, ega praegu on meil kaks asja töös, eks. Et kuidas sa, Kristjan, arvad, kuidas asi meil läheb juhitava tootmise vaates? Juhitav tootmine, aga pigem just põlevkivi teema, et loomulikult, ega sul on ju mõistlik tegelikult seda nagu väärindada põlevkivist, sa saad ju keemiatööstuses, sa saad kõik võimalikke ju neid kemikaale teha ja tegelikult niisuguste baaskemikaalide toorainete järgi on ju turul meeletu vajadus ka tulevikus on ju, et ilmselgelt, et Hiinast tuleb ju suur osa on ju, Venemaa on nüüd nagu kinni, selles suhtes võib-olla mingites asjades, et meil ongi vaja Euroopa Liidus kuskilt seda nagu kemikaalide hulka nagu saada on ju, et mulle isiklikult nagu selles suhtes nagu tundub nagu väga mõistlik, et nagu kui tehnoloogia areneb, teeme selle keskkonnasõbralikumaks, tekivad need lõpus kinnine, kuidas öelda, et CO2 püütakse veel kinni, seal omakorda tehakse mingis protsessis, kasutatakse ära, et nagu miks mitte tegelikult, et võib ju maa sees seal seista, aga ma ei tea. Jah. Ei ole kuulda. Nüüd on kuulda. Tahtsin lihtsalt Kristenile lisada, et eks meil see arutelu, mis meil põlevkivi energeetikas saab, seisab meil olla sees, eks ju, et meil siin üks hõbekuul nii-öelda, mida me siin promonud ministeeriumis oleme, kliimaseadusena VTK on väljas, arutelud seisavad ees, et tegelikult see on see koht, kus kohas peab selgelt aru andma, kui kauaks meil siis põlevkivi energeetikat jääb. Energeetikat või tööstust tervikuna, eks. See on ühiskondlik arutelu ja selle peame siin ette võtma, et pannakse siis sinna CO2 püüdurid juurde või ei panda, eks. Et ühiskonna otsus, mis me siis enda varaga kokkuvõttes teeme. Aitäh! Jah, aga tõesti siin praegu selles ENMAK-is me paraku seda põlevkiviõli ei ole kohe üldse käsitlenud, et meil on ta tõesti selle elektri tootmise juures ta on sees, aga ta on ikkagi sellest aspektist, et kogu see uuring otsib ikkagi alternatiive põlevkivi elektrile. Nii, aga meil on paraku veel üks küsimus selle teemaga seoses. On küsitud, kas Läänemere energiavõrgu arendamise teema on ENMAK-i 2035 riikide vaheliste ühendusvõimsuste kontekstis veel nii-öelda pildis. Et minu teada on see pildis avamere
avamere tuuleenergia mõistes on ta meil REKis 2019 oli sees, praegu REKi ajakohastamise versiooni kavandis on ära märgitud, aga Tauno, palun. Jah, see on teema tegelikult ENMAK 2035 ja kuidas ta teema ongi tegelikult, eks ole, et ENMAK 2035 ju kuidagi ei ütle, et meretuul ei peaks tuleviku energiaallikas olema, et pigem vastupidi ja kogu see võrk, mida planeeritakse ühendusvõimsed teiste riikidega, et üks nüanss, mida seal arvestatakse, on muidugi, et kas Hiiumaa põhjaossa, Hiiumaa ümber tuleb meretuule tootmist, et mis trajektoor ja kust pidi siis Estlink 3, eks ole, hakkab liikuma, samamoodi Eesti-Läti 4. ühendus, et mis teed pidi see hakkab liikuma, et tegelikkuses see teema on seal sees ja eks me vaatamegi oma regiooni vaatest ja naaberriikidega, aga muidugi kogu see teema ja algatus on muidugi laiem, et kõik Läänemere ümber olevad riigid, eks ole, et kas ka nemad kaasa tulevad, et lootus on arvatavasti. Aga ma tahtsin tegelikult veel Tõnisele korra siin kommenteerida, kuna Tõnisel oli hästi palju teemasid seal, mida ta käsitles, lisaks ka varustuskindlusele oli üks seesama taskukohasuse kriteerium, et millele jäi meil vist vastamata. Et seesama mõõdik, mis me seal välja tõime, see on üks mõõdik, mille kaudu seda taskukohasust oleme välja pakkunud, et ENMAK 2035-ga võiks hinnata. Ta küll vaatab, eks ole, börsi hinna erinevust, aga rõhutan, et ta vaatab keskmist hinna erinevust ja tegelikult ka pikaajalised lepingud sõltuvad sellest börsi hinnast ja börsi hind ju tegelikult keskmiselt vähemalt peegeldab meie regiooni Eesti energia või elektri hinda tegelikult õigemini öeldes. Aga see teine mõõdik, mida siin tegelikult ei ole, mida hästi tugevalt Euroopa Liidu tasandil promotakse või millest räägitakse, ongi energiaostuvõimetus, rahvakeeli energiavaesus, mille komponendid, nagu me teame, on ühelt poolt seesama tõhusus, et kui raiskavad me oleme, teiselt poolt meie toimetulek, sotsiaalne aspekt, palgad, kõik muu, kas me oleme võimelised selle energia eest maksma. Ja muidugi see kolmas, millega me tegeleme hästi tugevalt selle ENMAK-i vaates, on muidugi energia taskukohasus. Et kui teised kaks poolt on täidetud, siis on see kolmas kriteerium, kus on murekoht ja puudujääk. Et lihtsalt lisaks kommenteerimiseks. No võib-olla ma siis hinna osas lisan ka seda, et nüüd see uuring, mis meil kliimaneutraalse elektritootmise kohta tehtud on, seal on ka prognoositud elektri hindu. Et põhimõtteliselt saab sealt ka nagu indikatsiooni, et kuhu nüüd ühel või teisel juhul võiks see hind siis liikuda, et mida kallim stsenaarium, millegi pärast on seal seda kallim hind, aga vaadake ise sealt siis täpsemalt järgi. Siin on tegelikult üks küsimus veel, et kuivõrd on Euroopa Liidu tasandil oma vahel potentsiaalselt vastuolus energiatõhususe pikaajalised sihttasemed ja strateegilise energiatehnoloogiate arendamise platvormi sihid. Et kui ma hästi mäletan, siis eelnõusse panime täitsa tõesti selle viite sellele platvormile sisse. Me ei ole aktiivselt veel tegelenud selle platvormi sihtidega, aga ta oli tegelikult meil REKi edu aruandes. Andsime Eesti seisu selles suhtes täitsa, andsime ülevaate ära. Minu meelest see, kuhu see platvorm sihib, ei ole mitte kuidagi vastuolus selles mõttes, et ta ikkagi panustab uutesse tehnoloogiatesse ja kõigi eelduste kohaselt peaksid need olema ju tõhusad tehnoloogiad, nii et ma arvan, et siin vastuolu kindlasti ei teki, aga väga tänan selle küsimuse eest, et me tõesti püüame seda siis järgmises versioonis ka avada natuke ja läbi mõelda Eesti vaates. Kui tohib, ma küsiks veel paar asja kiiresti, et üks küsimus selle sama slaidi peal kohe, et kui me räägime börsihinna erinevust naaberriikide hinnapiirkondadega, millistest naaberpiirkondadest me räägime?
Soome ja Läti antud juhul. Nii, kui Lätis on kõrgem ja Soomes on madalam, kuidas seda keskmist võtta? Jah, see on metoodika küsimus. Liidame kokku, jagame kahega. Mõtlemise koht teile, et kuidas seda mõõdikut teha selliks, et oleks selgelt mõõdetav. Aga taustaks lihtsalt, et kus see mõõdik tuleneb, et see on üks nendest kriteeriumitest, millega mõõdetakse riikide vaheliste ühenduste piisavust. Ja tegelikult sealt see mõõdik on siia tulnud. Aga ma mõtlengi, et konsultatsiooni, ja ma arvan, et see on hea ettepanek, et kuidas seda mõõta ja arvestada ja kas see number, see 2 eurot megavatt-tund, et kas see on üldse täidetav tegelikult, eks ole? Nii, siis teine kommentaar võib olla, kui sa kerid sinna eelmise slaidi peale tagasi, kus oli see juhitavad võimsused, just, et juhitavast tootmise puhul tuumaenergiast ei ole mõtet rääkida, ta ei ole väga juhitav. Ja viimane kommentaar seal all, või tegelikult see on võib-olla kontrollküsimus, et elektri tarbimise hulka, kas sinna arvestatakse ka salvestite poolt tarbitav elekter või mitte, et ma saan aru, et Ire vastuses selle 2040-2050 aasta kohta, ma saan aru, et tegelikult see kogu salvestus, mis näiteks vesiniku puhul tekib, eks ole, et see läheb sinna arvestusse sisse. Ma eeldan siis, et ka tegelikult näiteks akude või pumphüdrojaamade tarbitav elekter läheb samamoodi sinna arvestusse sisse. Uuringu puhul olid küll need miinusmärgiga, jah, need tarbimised sees seal, jah. Tere, minul on ka küsimus Heiko Eitur Eesti Gaasiliidust elektri kohta seekord. Kui me läheme selle mõõdiku juurde tagasi, siis Tõnis Vare siin juba mõnda asja mainis ja Einari Kisel ka puudutas, et see 2 eurot, mis on siis hinna erinevus. Olles ise ka ENMAK-i juhtkomisjonis ja olles selle protsessiga nii-öelda kaasas käinud, siis ma nagu ütleks võib-olla sellise asja, et jääb kohati selline mulje, et meil on ainult see dokument justkui selline eesmärkide täitmise tabel, kus on mõned olulisemad asjad välja toodud. Et ma tahan öelda, et tegelikult võiks olla seal hästi palju ambitsiooni ka juures. Et miks meil peab olema 2 eurot megavatt-tunni hinna erinevus? Et tegelikult meil võiks olla eesmärgiks, et meil on soodsam teistest, näiteks 5 või 10 eurot. Ma saan aru, et seda on ülikeeruline nagu saavutada, aga ilmselt kui me maksimaalselt proovime saada või võimatut, et me saame maksimaalse, aga just sellist ambitsiooni oleks sellest dokumendist rohkem oodanud ja loomulikult see, et kas hinnaerinevus on meil siin soomlastega või lätlastega, et see on nagu hästi suur vahe, et me oleme soomlaste kõrval ikkagi üsna vaene rahvas on ja lätlastega saame nagu silma vaadata, et ma arvan, et see, milline energiapoliitika saab tulevikus olema ja kuidas ka siin need erinevaid teemasid käsitletud on, et paneb ikkagi hästi tugeva aluse nii-öelda Eesti ettevõtete konkurentsivõimele. Et see põhimõtteliselt, mida teie täna toodate, realiseerub ka kusagil majanduses. Et ma ei tea, kui siin veel võimalik on ambitsiooni juurde keerata, siis palun kindlasti tehke seda. Aitäh. Kohe kommenteerin siia juurde, et minu arust arengukava peabki olema ambitsioonikas, nõus. Aga arengukava ei saa sula selgelt valetada, et teeme nüüd seda või toda teades, et tõesti sellist asja on võimalik teha. Kui me räägime Soomega hinna erinevusest, siis meil on äärmiselt keeruline võistelda Põhjamaade energiataristuga, kus enamus tootmise kapeksite kinni makstud juba. Ja meie peame oma energiatootmist, fossiilkütuste vaba energiatootmist alles üles hakkama ehitama, et äärmiselt keeruline on ENMAK-is öelda, et hinna differents on siis 0 või -2, eks ju, lihtsalt öeldes, et ma arvan, et see 2 eurot megavatt-tund on päris ambitsioonikas, täiesti siiralt. Mul tundub, et Elering tahtis veel natukene kommenteerida seda tarbimist. Karl? Nagu kõigile teistele, siis tegelikult mulle jäi ka see sama eesmärk natuke hambusse. Ehk et see, kuhu võib-olla see eesmärk ei ole kõige paremini saanud sõnastatud, sest et kui seda eesmärki lugeda ja üritada ka siis nagu ellu viia, siis mida see tähendab on see, et
Soome, Eesti ja Läti hinnapiirkonnad peavad olema nii hästi ühendatud, et nende vahel ei olekski pudelikaelu ja nad oleksid täiesti võrdsustunud. Mis tähendab seda, et kui me ka siin Eestis teeme taastuvenergia 100 eesmärgi ära, siis me osa sellest mõjust kindlasti kanname kõik Lätimaale edasi. Ehk et see on kindlasti eesmärk, mida tasub selle konsultatsiooniprotsessi juures võib-olla natuke mõtestada ja neid arutelusid veel pidada. Et üks pool oli see ja see 2 eurot megavatt-tundi tundu üldse mõistlik. Et see, kus ta tulnud on kindlasti see, et seal ülepiiriliste võimsuste investeerimisotsuseid tuleb teha siis, kui seda 2 või hakata vaatama, et kas tuleb ülepiirilistesse võimsustesse investeerida, on see üks parameetritest, mida tuleks vaadata ja hinnata, et hakata neid üldse planeerima. Seal kohas ta tundub mõistlik, aga siin ta on natuke kontekstist välja rebitud siseriiklikus eesmärgi portfelli. Aga kommenteerides seda järgmist slaidi, mis oli tarbimised, siis ma oskan kommenteerida ainult seda osa, mis on kuni 35. aastani. Sest see tuleneb Eleringi prognoosidest ja me oleme selgelt teinud sinna taha ka uuringu, mis on täitsa meie kodulehel eraldiseisvalt ka kättesaadav ja ka varustuskindluse aruandes kättesaadav. Ja selle eraldi uuringus on välja toodud, kuidas ta jaguneb erinevate tarbimissektorite vahel, nii sooja tarbimisest kuni transpordi elektrifitseerumiseni, et kõik saavad sealt vaadata, kuidas ta jaguneb, kui on soovi. Ja ta võtab arvesse ainult elektri lõpptarbimist. Ehk et kui me räägime salvestusest või lühiajalisest salvestusest, mitte vesinikustel, siis selgelt ta lõpptarbimises maandub ühel või teisel moodusel mõnda aega hiljem, kui ta seal akus võib-olla on ööpäev seisnud. Ehk et see prognoos on selgelt tehtud lõpptarbimise vaatest. Nii, aitäh! Ma loodan, et me saame siit edasi liikuda, sest ma vaatasin, meil on juba 2 tundi siin koos kenasti viibitud, aga meil on 2 olulist teemat veel läbi käia. Ja kutsume siis nüüd soojamajandusest ja täpsemalt kaugküttest ja kaugehutusest rääkima Kristen Lepp. Nii. On mind kuulda? Vist on jah. Tervist, mina olen Kristen Lepp, olen siis arendusnõunik ja olen tegelenud siis praegusel ajal nii-öelda kaugkütte ja kaugjaotuse teemadega ja sealhulgas ka kindlasti selle soojusmajandusega tervikult, ehk siis peamiselt selle Eesti üleminek süsinikneutraalse soojusjaotusmajandusele aastaks 2050 uuringu läbiviimisel, et ei ole selle valdkonna ekstra spetsialist, aga uuringu kaudu olen siis nii-öelda seotud olnud. Need on need teemad, millest ma kiiresti siin üritan põgusalt toimetada ja teile mingit infot edasi anda, aga kindlasti ei ole see nii põhjalik võib-olla, kui ta võiks olla, sest te kõik tahavad koju ära minna varsti ka, et juba nagu Irja ütles 2 tundi olnud. Aga natuke sellest uuringust lähemalt, et mis meid siis ees ootab, et uuring näitas meil ette ka, et palju meil soojusjaotusmajanduses kogu see energiavajadus võiks olla, aga ja loomulikult see on välja toodud, et see on vähenev, aga sellel on 2 väga olulist eeldust, ehk siis renoveerimine, mis kindlasti vähendab kaugküttes ja soojamajanduses üleüldiselt energiatarvet, ja ka sealhulgas ka digitaliseerimine, ehk siis ikkagi smart meters ja kõik muud smart lahendused, selle kanda jääb kuskil circa 10% säästust nii-öelda. Nii et üldiselt summad on need ja eelnevalt siis oli ka öeldud sellest, et mis on meie eesmärk, et ENMAKis on selleks siis 65-70%, isegi 80% oli seal vist see mõõdik eelnevalt toodud, et selle taastuvenergia osakaalu kasvatamine. Üks osa, millest tuleb siis juurde veel arvestada, on meil ikkagi ka kaugjahutus ja kaugjahutus on uuringu järgselt samamoodi kasvava trendiga loomulikult ja eelduslikult toimub turu vastu, ehk siis turutingimustel täitsa toimiv,
sest meil need pilootprojekte on tekkinud ja neid, ma saan aru, ikkagi arendatakse juurde. Ja kui me siis vaatame seda, et mida me tahaks saavutada, tahaks siis esimeses etapis ikkagi saada seda, et fossiilenergiat mitte kasutada. Ja sellise prognoosi siis on antud samamoodi selles uuringus välja toodud, et kui me vastavalt siis 4 eelnevalt toodud ka stsenaariumitest mingi välja valime, siis neid tegevusi järjest ellu viides me võiksime fossiilenergia kasutust järjest vähendada. Kiirelt ütlen ka, et üks on elektrifitseerimine, teine oli siis fokusseerimine kaugkütte lahendustele, 3 on lokaalkütte lahendused ja 4 on siis vähima kulu stsenaarium. Ja üks oluline aspekt veel, et nendest stsenaariumites oli biomassil ikkagi selge nii-öelda osa, ehk see oli circa 10 miljonit tihumeetrit biomassi, mis 2050 võiks siis nagu kasutust leida, kui me ütleme seda, et see sõltuvus biomassist jääb. Aga uuringus oli ka see küsimusest, mis on siis alternatiiv, et sellest on ka juttu olnud ja küsimus on õhus, siis uuringust ka vastus, et selle alternatiiv ongi elektrifitseerimise stsenaarium. Ja uuring pakkuski välja, et oleks meil siis kokkuvõttes vaja rakendada kaugkütte ja elektrifitseerimise stsenaariumi kombot. Ja siin siis eraldi veel, kui fokusseerida kaugküttele, mida käsitleb ENMAK, et siis siin nii-öelda need mahud on ette teada palju ja mida me siis kasutame. Ja siin võib ka maagaasi kontekstis öelda, et maagaasi võiks ka ju tegelikult asendada biometaaniga. Iseküsimus ju ongi see, et kas kaugküttes biometaani kasutus on üldse rentaabel ja mõistlik. Nii-öelda KHG või siis nii-öelda jalajälje kontekstis oleks ju biometaani kasutamine ülihea. Ei ole maagaas, aga on jätkusuutlik biometaan. Küsimus on, kas see hind on tarbijatele vastuvõetav. Mõned sellised õigusaktid, direktiivid, mida me siis nagu arvestama peame ja neid, et miks me need välja on vaja tuua selleks, et jällegi mõista, suur pilt on seotud mitmete detailidega, mida me kohati ei tea ette, kohati teame ette ja siis selgub, et ikkagi need, mis me ette teadsime, ka muutuvad, sest Tauno väga hästi tõi välja, et kui meie midagi ütlesime, siis ei toiminud ja tuli Hispaania kriis ja kõik muud asjad juurde, siis jälle oli võimalik kõik, et ehk selles mõttes on see tuleviku mingid raamid tegelikult nagu oluline kuidagi paika panna, aga samas tuleb ikkagi teatud reservatsiooniga kõiki prognoose ja kõiki neid tegevusi võtta. Küsimus ongi, mis on mõistlik, mis on nagu tänasel hetkel võimalik ära teha. Ja kaugkütet siis siseriiklikult õige, et Euroopa tasandil on siis meil RED 2-3 jagatud jõupingutuste määrus, kestliku rahastuse temaatika, et need kõik tegelikult vajavad teatavat sükest tervik võib-olla pilti, sest ka kaugkütti ettevõtted on öelnud, et nende vaatest kliendid vajavad sellist informatsiooni just selle kestlikkuse rahastust tõttu, et nende kasutatav energia peab olema tõendatult puhas, on ju. Ja kuidas siis kaugkütte meil on siseriiklikult, kuidas öelda, lahendatud ongi alates koksist, sealhulgas kaugkütte seadus ja sealhulgas ka siis konkurentsiamet, kes kooskõlastab hinda. Ja loomulikult on mingi ootus ka kliimaseadusele, et kliimaseadus võiks samamoodi kaugküttest teatavad nii-öelda küsimused ja sõlmpunktid võib-olla ära lahendada, mis meil täna ees on. Siin ma olen koondanud 5 peamist teemat, mis siis nii-öelda lähevad võib-olla ENMAKist nagu välja, neid ei ole ENMAKis sees praegu, aga nad on nagu kõrvaltegevused, mis on vajalikud selleks, et soos- ja jaotusmajandust võib-olla tervikuna kuidagi ka riigi tasandil ja erinevate osapoolte vahel üheselt nagu mõtestada, et me peame selgemalt aru saama sellest hoonefondi tervikvaatest, et mida me üldse nagu räägime, mida me mingis kontekstis arvestame, on see KHG, hoone, CO2 jälg, erinevad direktiivid, nagu oli juba öeldud, RED 3-st tulenevad mingisugused täiendavad nõuded,
või siis jagatud jõupingutuste määrusest ja nii edasi, et me peame aru saama, mis see riigi vaates tähendab, mis see KOV-i vaates tähendab, tarbija tootja vaatest, et sellist, ehk millest me räägime, mis kontekstis, et on hästi oluline välja tuua. Teine aspekt ongi siis digitaliseerimine ja see on selleks vajalik, et me veel paremini ja agiilsemalt saaksime otsuseid teha, just nagu andmete kasutamise kiirus, et eelnevalt oli juttu sellest, et kas me vaatame kuidagi tahavaatepeeglist või vaatame ette, mida paremini me oleme digitaliseeritud ja meil on andmevood on kergemini hallatavamad ja kasutatavamad, seda paremini meil on võimalik otsuseid teha. Ja selline huvitav väljend on olemas nagu integreeritud planeerimine, see tuli ka meie soos- ja jaotusmajanduse uuringust ühe tegevusena välja. Paraku see on selline sõnapaar, mis on tänasel hetkel nagu sisutühi, ehk tal ei ole minust väga selget ja üheselt mõistetavat sisu taga ja see oleks ka üks asi, mis oleks vaja kuidagi kokku leppida, mida me selle all mõtleme. IEA raportis oli meil ka sellest juttu, et see on nii-öelda vajalik integreeritult mingeid lahendusi teha, aga mis see täpselt tähendab ja mida see siis kaugküttes üldse tähendab või soojusjahutusmajandus, et sellel on vaja see, ütleme, ENMAK-iga koostöös või ütleme, ENMAK-is ei ole seda küll praegu märgitud sisse, aga jooksvalt on seda vaja teha, et seda koostööd paremini arendada. Ja siis me jõuamegi nagu kütuste tehnoloogiate juurde, see on see, mida ka Tõnis juba välja tõi, et ja ka Heiko, et millised kütused, tehnoloogiad, mis ajal, kuidas moodi, miks kasutada, et see on hästi selline oluline, me saame aru, mida turul on toiminud. Kui nüüd keegi ütleb, et ta teeb vesinikul põhineva kaugküttevõrgu, siis kui see on tema ja turuosalise enda soov ja ta arendab ja reaalselt näeb selles võitu ja soovi ja teha, siis ju ei ole, see on ainult positiivne näide. Küsimus ongi selles, et me peame seda teadma, olema kaasas selle arenguga ja selles mõttes on ta nagu oluline. Ja kõik see siis nii-öelda, kui me lõpuks saame aru, millest me räägime, meil on teada, mida me mõõdame, meil on need mõõteandmed olemas, ehk me saame aru sellest andmetest, me saame aru, kuidas mingit asju integreeritult teha, mis järjekorras, kuidas moodi, saame aru tehnoloogiatest, siis me saame väga kergesti ka leida ka regulatiivsetele küsimustele nagu lahendused, et tahaks neid seda teekonda minna, mis takistused seal ees on, see on nii-öelda võimalik ellu viia. Ehk siis need tegevused, mis siis nii-öelda praegu ENMAK-is on sellised instrumentide tabelina kirjas, ongi siis nii-öelda ühel või teisel määral lähevad nende 5 valdkonna alla ühel või teisel moel siis sinna eraldi tegevusena sisse, et see on selge, et kaugkütte instrumentide seas peab olema selge taristu arendamine ja erinevad tehnoloogiate kasutuselevõtt, sealhulgas siis olgu see soojuspump, heitsoojus, geotermaal, kõik see ressurss, mis meil tegelikult on olemas, seda tuleb tunda, biometaan, seda peab tundma, teadma, mis tingimustel, millal, kus kasutada. Ja kindlasti, nagu öeldud, et energiatõhusus ehk ilma renoveerimata, nagu praeguse uuringu ja tarbimise vähenemine näitas seda, et see toimib ainult siis, kui renoveerimine on vastavalt strateegiale kenasti toimib, kui seda ei toimi, siis ilmselgelt tarbimine on ju suurem. Ja fossiilkütuste asendamine on selline nii-öelda no-brainer, et seda igal juhul oleks nagu mõistlik teha, sest selline on meil suurem eesmärk. Salvesteid on vaja juurde, seda Tartu näitel praegu üks väga äge suurim nii-öelda salvesti on juba loodud ja nii edasi. Ja sealhulgas loomulikult ka kaugjahutuse arendus. Ehk siis vaadata ka sinna otsa, et tänasel hetkel see on pilootprojektide näol hästi toiminud, ma saan aru, sellel on nagu perspektiivi rohkem, turuosalised tegelevad sellega ja täna nagu väga suuri takistusi minu andmetel ei ole, aga see ka selgub nüüd jooksvalt erinevate kuidas öelda, kõneluste ja tegevuste siis käigus. Aga see ongi minu poolt kõik, et ma ei tea, kas kaugkütte osas ja üldse soojusjahutusmajanduses on küsimusi. Jaa, Siim, palun. Ära rasket küsimust küsi, ma ei oska vastata. Ja, tervist. Siim Umble, Eesti Jõujaamade kaugkütteühing.
Et suur tänu selle ettekande eest ja ega ma tegelikult väga midagi küsida ei tahtnudki, ma väiksed sellised nagu kommentaari või repliigi moodi asjad katsun siin esile tuua. Et eks see kaugkütte ongi mõnes mõttes selline, ma ei taha öelda nagu vaeslapse ossa nagu jäänud siin energiamajanduse arengukava kontekstis, et ta on kuidagi selline küll riiklikult vist planeeritav, aga tegelikkuses teda ikkagi viiakse ette ellu võimalikult nagu lokaalsel tasandil ja väga raske on vähemalt sellest eelnõust nagu tuvastada üldse, mis asjad käivad kaugkütte kohta ja mis ei käi. Et ka siin slaidil vist, kui sa alguses välja tõid, kui ma õigesti mäletan, oli see vist 12 teravatt-tundi soojuse mahtu, et siis me ikkagi räägime mitte sellest veel varasem. On kaugkütte? Mitte ka see vist, et kaugkütte jahutsevad see jah, just, et see on vist ikkagi soojuse jahutuse prognoos, mitte kaugkütte jahutuse, et kaugkütte turu mahtuma peaks nagu teadma, et nii suur ta minu hinnangul nagu ei ole täna ega võib-olla ka tulevikus ta muidugi võiks olla nii suur, aga täna ta kindlasti nii suur ei ole nagu siin slaidil, et kuskil 5 teravatt-tunni mahust me nagu räägime ja isegi mitte lõpptarbimise osas, vaid koos tootmisega, et lihtsalt kui nagu neid slaide nagu on võimalik veel modifiseerida, siis võiks selle asja nagu korda ajada. Teine asi on, mul siin päeval jäi nagu Irje vist tõi välja, et energiamajanduse arengukava uus variant enam ei käsitle hooneid ja seda hoonete kütustega varustamist võib-olla siis tõenäoliselt ka nagu, et kaugkütte ja üldse soojuse puhul ja ka jahutuse puhul tegelikult see hoonete nagu mõõde on nagu minu meelest nagu vältimatult oluline, kuigi ma ei kujuta ette, kuidas seda vastasel korral nagu me ei saagi rääkida nagu niimoodi kaugküttest või üldse nagu küttest, et räägime siis lihtsalt kas elektri lõpptarbimisest või kütuste lõpptarbimisest niimoodi nagu hästi globaalselt. Et seda poolt võiks kindlasti nagu vaadata. Ma tõesti vabandan, et ma ei ole jõudnud seda eelnõud veel vaadata, mis reede õhtul üles pandi, et mõtlesin, et täna siin seda nagu räägitakse, aga jah, selles osas võiks nagu vaadata, et kuidas üldse seda kaugkütet ja üldse soojusmajandust ja jahutusmajandust selles energiamajanduse arengukava konteksti nagu panna, et nagu varem välja tõin, et selline lokaalne ja üleriigiline planeerimine siin põrkuvad võib-olla mõnikord. Ja integreeritud planeerimine, tulin värskelt kaugkütte katusorganisatsiooni seminarilt, toodi ka välja Europarlamendi liikmed just rääkisid seal sellest integreeritud planeerimisest ja tõdeti, et ega see saabki olema väga palju liikmesriikide enda nagu sisustada, et lihtsalt nagu kohustusena, mida uus taastuvenergia direktiiv ette näeb, kus see tuleks nagu ära lahendada või siis energiatõhususe direktiiv, mis vist seda integreeritud planeerimist just nagu käsitleb, et seda on võimalik lihtsalt dokumendina nagu lahendada või siis ka tõesti sisuliselt püüda nagu leida ja integreerida erinevaid energiataristuid kokku ja selles osas nagu leida siis parimad need integreeritud planeerimise võimalused. Ja lõpetuseks põgusalt käisin ennem läbi ka maagaasi tarbimine, siis ma võin lihtsalt öelda, et minu hinnangul oli eelmisel aastal kaugkütte sektoris kuskil 0,7 teravatt-tundi, mis siis tähendaski kas 0,3 või 0,4 teravatt-tundi langust. Mis ta nüüd sellel aastal teeb, seda ma veel ei tea, aga selge on see, et see maagaasi kasutus ja selle vähendamise nagu võimalused liiguvad järjest rohkem nendesse nii tööstusvaldkonda kui siis ka hoonete soojusega varustamise küsimustesse, et jah, sellega praegu lõpetaks. Annaks teistele ka sõna. Aitäh. Aitäh, Siim. Jah, tunnen, et minu viga, nagu ütlesin, pole selle valdkonna spetsialistist. Slaidi pealkiri jäi jah, paraku vale, aga siin ma ütlengi seda, et see integreeritud planeerimise loogika peabki tulema nagu selle tasandi peale, just miks ma ta välja tõin, et nii KOV-i vaatest Konkurentsiamet
eriti riigi vaatest, ettevõtjate vaatest, tarbijate vaatest on see kuidagi vaja selgemini paika panna, mis on need ootused ja eelnevalt ka irjeslaidide peal oli tegelikult see KOV-i osakaalu tähtsuse nii-öelda väljatoomine või selle näiteks, et kohustuslik energiakliimakava näiteks KOV-i vaatest või kuidagi nii, aga see peabki olema nagu aus, sest küsimus on seal, kus kaugkütte on nagu mõistlik, on ta ju siis mõistlik, nagu see väide ütlebki, ja seal, kus teda ei ole mõistlik kasutada, seal teda ei ole mõistlik kasutada. Ja selles mõttes ma vähemalt nii palju, kui mina saan öelda, tundub, et see integreeritud planeerimine on ikkagi selge see, et inimesed laua taga hakkavad seda arendama, mõtestama ja leiame selle lahenduse, kuidas seda teha ja loodame, et see nagu toimib. Ning biogaasi osast ka jah, et miks neid andmeid siis kokkuvõttes seda digitaliseerimist vaja ongi just selleks, et me ei räägi selliselt, et eelmine aasta langes, et see aasta me täpselt ei tea, mis toimub, et me kuidagi oleks võib-olla kiiremini, paremini võimalik neid nagu otsuseid teha või nagu arutelusid pidada, sest muidu me nii-öelda oleme seljaga liikumissuuna poole ja mõtleme, kas nüüd tuleb pööre vasakule või paremale, et ma ise nagu usun küll sellesse, et paremad andmed annavad paremaid võimalusi neid rakendada. Aga Mihklil? Jaa, aitäh sulle, Kristen, selle hea ülevaate eest. Mulle lihtsalt viimasest slaidist üks mingisugune arv jäi kuidagi silma. Et kas meil on salvesteid tõesti 1,8 gigavatti? Jah, uuringus süke andmestik oli olemas, et see oli korra Irega isegi arutasime, kas see nii on, aga uuringus oli süke tabel täitsa olemas, mis näitas, et soojussalvestid on olemas nii palju, siis ma mõtlengi, et see on siis vale, Siim raputab ka pead, et siis tuleb siis kuigi uuringus oli kirjas ja uuring on turuosaliste poolt ka nagu läbi käinud, et uuring on jumal. Ei, selles mõttes, kui uuring võib alati eksida, aga lihtsalt, et ma ei tea rohkemat kui seal, mis teadlased ja turuosalised on kokku kirjutanud. Okei, aitäh. Aga see on hea remark, et siis saab ära üle täpsustada selle. Kristjan, ma nüüd küsin, et ma loodan, et Siim pärast ukse taga mulle uut ja vana ei tee, eks ju. Ehk tegelikult selle nii-öelda kaugkütte vaatamine ENMAK-i raames, eks ju, et tegelikult ju riik on alustanud nii-öelda kaugkütte sektori siis uuendamist või on ju teinud mingid uuringuidki isegi, vist MKM, kui ma ei eksi. Et tegelikult minu küsimus on sellest, et see regulatiivne pool teeb mulle muret. Ma ütlen otse välja, et tegelikult kaugkütte on küll loomulik monopol, aga ta on meil ikkagi sellise regulatsiooniga, kus on ta nii-öelda avatud ei ole turule, eks ju. Toome lihtsa näite, et kui sul on elektrihind väga madal, eks ju, siis sa elektrist toodetud soojust müüa ei saa, eks ju. Noh, samamoodi on keeruline tööstusettevõtetel jääksoojust müüa, eks ju. Noh, kõik on see regulatiivne pool. Ja minu küsimus ongi see, et kas selle nüüd selles raames, kas me räägime regulatiivsest poolest ka selliselt, et mida riik ette näeb või? Pikas perspektiivis, Siim ütles, et ei ole ju teada, mis see tuleb, eks ju, et avatud turg mõnikord teeb palju asju ära seda, mida me tegema ei peaks, eks ju. Teine küsimus on ka veel, et siin on ju Euroopa Liidus mitte Euroopa Liiduski, Euroopa riikides on ju näiteid neid, et hakatakse mõõtma ka biomassi kasutamiselt, eks korstnast tulevad CO2 ja sellest küsitakse raha. Ehk ma saan aru, et Euroopa Liidus on seda raske teha, sest siis kukub kõik see taastuvenergeetika kokku meil, eks need eesmärgid. Aga kas see on ka nüüd tulevikumuusika võib olla, et kas me oleme selle peale mõtelnud ka või? Aitäh. Aitäh, Tõnis. Alustan tagantpoolt ette, et jaa, nagu ma tõin välja, et uuringus oli see küsimus ka küsitud, et what if, mis on alternatiiv ja see siis vastus oligi, et elektrifitseerimise stsenaarium on see, mis seda võimaldab teha, ehk soojuspumbad ja muud alternatiivsed nii-öelda võimalused, et geotermaal ja nii edasi ja seal on ka meil toodudki siis sellel stsenaariumil on ka lisaelektritarve, mida siis minu teada kliimaneutraalse elektri tootmise uuringus ei olnud esialgu, aga siis mis tuleb sinna juurde panna, et kui kogu soojusmajandus läheb siis nii-öelda elektrifitseerimise peale, et jah, et on olemas ja selle mõtte mingi alternatiiv on. Aga tulles selle esimese küsimuse juurde, siis ma arvan, et siin ongi esiteks algab võib-olla üleriigilise planeerimise protsessist, et täna ka on seal ikkagi see
nii-öelda minu arust on väga huvitav kontseptsioon, loodame, et see praktikas ka nagu läheb nii-öelda hästi kasutatavaks, see, et kuidas ruumi planeerimine täielikult on omavahel integreeritud, kuidas mingid teenused omavahel peavad lõimitud saama, sealhulgas energiateenusena, nii et selles ja sealt võiks tulla mingid mudelid ja sisendid just KOV-i tasandile, sest ka KOV-i tasand on see, kes seda kaugkütte arengut tegelikult ju suunab, kuigi meil on kaugkütte seadus ja meil ongi KOKS-iga mandud see vastutus kaugkütte arenduse eest KOV-ile, siis KOV-i tegelik olukord täna paraku on see, et spetsialist ei tea ja ta pigem nagu vajaks mingit tuge või abi, aga ja selle tõttu ongi need 5 valdkonda siin slaidi peal välja toodud, et sellega peaks tegema, mitte siis ENMAK-i raames, vaid see on selline must töö, mida tuleb nagu siin esimeses kohas tuleb ju elamuosakond kokku võtta, kliimaosakond kokku võtta, välisõhuosakond kokku võtta, et me saame aru, seal hulgas siis on vaja COVID kokku võtta, et me saame nagu aru, millest me nagu räägime. Siis on nagu lihtne järgmist sammu võtta, et kui me neid andmeid ei tea, sest jah, me peame arvestama, et kuskilt piirkonnast hooneid läheb vähemaks, mingi piirkond, kus enne oli kaugküte, võib-olla varsti ei ole mõistlik, on ju, ja kuskil mingi piirkond areneb, aga võib-olla on ka mõistlik see, et on kohaliku strateegia rakendamisel on võimalik majanduselu lokaalselt lõkkele puhuda, arendada, tuua uut investeeringut piirkonda, sealhulgas siis nii-öelda elukohad, tekib nagu rohkem tarbimist, kaugküttel on mingi mõttekus sees ja nii edasi. Aga seal kuidas neid rakendada selliselt, et näiteks ka uue arenduspiirkonna loomisel enne panna toru maha, et kes selle maksab, kuidas on tagatud, et 10 aasta jooksul iga aasta tuleb 3 maja juurde sinna, kas see on kõik siuksed detaili küsimused, neid täna riigi vaates ma ei oska loomulikult vastata ja seda ei oska keegi kohe vastata. Ja see on pigem sihistatud meede või sihistatud nagu lähenemine, et mingis piirkonnas, kus kandev roll on ikkagi KOV-il, sest riik ei saa tulla ütlema ette, et kuidas mingi vald peaks siis nagu tegutsema. Nii, ma tahtsin tegelikult vahepeal seda öelda, et mulle meeldis hästi Siimu kriitika, et tunnistas ausalt üles, et eelnõud pole lugenud veel, aga et kindlasti on vaeslapse osas. Tegelikult meil oli alguses kaugküttes ise kõige rohkem neid instrumente, me pidime need kunstlikult kokku panema, sest et tegevusi tundus, et on liiga palju, et see uuring on liiga tulemuslik olnud, et teha on tegelikult hästi palju ja rõõmusõnum on ka see, et tegelikult meil on sõlmitud leping kaugkütte inimese jaoks energeetika osakonnale, nii et järgmisest kuust peaks meil kaugkütte inimene alustama. Aga tahtsin veel seda öelda, et kui nüüd hakata seda eelnõud selle pilguga lugema, et tõesti tagasisidet anda, siis meil on täna energiamajanduse korralduse seaduses on taastuvenergia eesmärk just soojusele, soojusmajandusel tervikuna, aga ENMAK-ist hetkel me ei leia eraldi eesmärki küll kaugküttele, et mis rütmis ja millal peaks nüüd tingimata taastuvenergiale üle minema. Et tegelikult, kui ma nüüd käisin viimati seal puitenergiaks seminarid, siis minule jäi kõlama, et ikkagi soojusettevõtjad tahavad süsinikneutraalsed olla juba vaata, et aastal 2030, et nad on väga tempoga minemas. Et võib-olla tõesti loodaks, et selles osas saaks ka siia lisaks eesmärgi juurde just nüüd seal kliimaseaduse energeetika töörühmas, ehk siis saame mingisugused täiendavad numbrid siia ka ENMAK-isse kirja, ka kaugkütte osas, et ta natuke on tõesti nii, et meil on nagu see tööülesanne analüüsida siis seda kliimaneutraalse energiatootmise võimalusi, ehk siis just eelkõige kaugkütteseks, aga samas me ei saa kogu seda soojusmajandust ära unustada ja tegelikult, kui minna ka sinna hoonete rekonstrueerimise temaatika peale, siis ega hoonete rekonstrueerimisel nad ikkagi ju need kütteseadmed ja kõik üle vaatavad, et tõesti loodame, et ta selles elamu valdkonnas ja hoonete valdkonnas saab ka see lokaalküte rohkem tähelepanu ja püüame ka ise sellel liinil siis oma naaberosakonnaga koostööd teha. Nii, aga Kristen, hästi suur tänu,
et minu viga ka, tõesti sai kiiruga tehtud need slaidid, neid graafikuid kõike üldse eelnõust ei leia, aga täna see mõte ei olnudki teile copy-paste ida seda eelnõud siia kokku, eks ju, et me tahtsimegi natuke seda tausta avada, et miks see eelnõu on just selline, nagu ta on, ja kui meil on väiksed vead sees, siis on see võib-olla natuke kiirustamise viga, et tõesti sai väga viimasel hetkel see eelnõu meil kokku, nii et veel siin tänagi sai tehtud täpsustusi nendes slaidides. Nii, aga võtame siis vähem vaeslapse osas teema, mis on saanud ikka väga palju tähelepanu. On taastuvenergia, Mairika, ole hea. Nii, mind on kuulda väga hea. Aitäh, Irje, ja aitäh nii saalis viibijatele kui ka veebis osalejatele, et olete siin nii vastupidavad olnud ja jõudnud taastuvenergia blokini. Minu nimi on siis Mairika Kõlvart, olen energeetika osakonna taastuvenergia ekspert ja tahaksin teiega jagada siis taastuvenergeetikute vaadet tulevikule. Siin on lühidalt see põhimõtteliselt sisukord, millest ma täna räägin, aga ma hakkan lihtsalt otsast pihta ja et kiiremini ka õhtule saada. Kõik juba tegelikult väga hästi teavad, millised nagu need õigusaktid meil taastuvenergiat reguleerivad. Euroopa üleselt muidugi taastuvenergia direktiiv, mis põhimõtteliselt käsib poob ja laseb meil siin ka riigisisest õigust. Sellega seotult ülehomme, kolmapäeval, 22. november on ka RED 3 muudatuste tutvustusüritus, et olete ka kõik sinna oodatud. Just. Ja siin slaidil oleme välja toonud siis oma peamised mõõdikud ja sihttasemed. Et siin keskel tulbas on praeguses energiamajanduse korralduse seaduses toodud sihttasemed, mis tegelikult on üsnagi ambitsioonikad, aga me juba näeme praegu, et need eesmärgid on üsnagi saavutatavad, ennekõike vaadates neid taastuvenergia direktiivi muudatusi ja transpordisektori eesmärki, mis nüüd RED 3-ga muutus 14% 29%. Et see viib meid päris kõrgele. Ja siin kolmandas tulbas olen välja toonud need sihttasemed, mis me ENMAK 2035 vaates näeme. Et nagu juba Irje tegelikult juba varasemalt mainis ka, et ENMAK keskendub peamiselt energia tootmisele ning seetõttu on siit praegu välja jäänud transpordisektor. Aga nagu me näeme, siis taastuvenergia osakaal energia lõpptarbimises 75%, taastuelektri osakaal peame endiselt tagama, et see püsiks 100% tasemel ja soojuses, millest ka Kristen just rääkis, milliste meetmetega me sinna jõuame, 75–80%. Ja mitte vähem oluline on ka taastuv gaas, kus me tahaks siis aastaks 2035 toota vähemalt 1 teravatt-tunni jagu biometaani. Ja nagu juba mainitud, siis need ENKSis sõnastatud eesmärgid on meil juba üsnagi täidetavad. Sellest, nad on ambitsioonikad, seda kindlasti, aga nad on täidetavad just sellest RED 3 vaatest. Et kui me siin nüüd prognoosisime ja panime sisse ka nüüd taastuvenergia transpordisektoris, selle 29%, siis see tõstab juba meie taastuvenergiat energia summaarses lõpptarbimises circa 70%-le.
et see on tegelikult juba 5% kõrgem, mis meil praegu seaduses sätestatud on. Jah, ja muidugi ei maksa unustada, et seda taastuvenergia protsenti nii soojuses kui ka transpordis tõstab ka asjaolu, et kui me läheme taastuv elektrile üle 100%, siis see elekter saab olema taastuv ja mille arvelt ka need osakaalud muudest sektorites tõusevad. Ja praegu olen siia välja toonud, et kuidas me selle siis 100%-ni jõuame. Võttes arvesse Eleringi prognoosi, mis on circa 10 teravatt-tundi. Olen nõus, Eleringi prognoosis ei ole arvestatud energiasektori omatarvet, mis on tegelikult Euroopa tasandil või Euroopa Liidu vaatest väga oluline arvestada, kui arvutada neid taastuvenergia osakaalusid. Aga sellegipoolest see vaade pädeb. Praegu on meil juba taastuv elektrit umbes 3 teravatt-tunni jagu ja lisanduvate vähempakkumistega võiks veel juurde tulla umbes natuke vähem kui sama palju, ehk siis umbes 2,5 teravatt-tundi. Ja nii-öelda katteta taastuv elektrit on siis see viimane nooleke seal on circa 4 teravatt-tundi. Katteta selles mõttes, et vähem pakkumisteta olenevalt siis, mis nüüd otsustatakse poliitilisel tasandil. Ja see ülejääk on plaanis ära katta erinevate taastuvenergia loamenetluse, planeerimismenetluste kiirendamistega, piirangute eemaldamistega. Siin on väike ülevaade ka nendest meetmetest. Et juba oleme selle jaoks võimendanud nii Keskkonnaametit, kohalikke omavalitsusi, aga tulevased tegevused pööravad tähelepanu ka võrguliitumistele, et oleks prognoositavam see liitumise hind ja erinevad menetlusprotsesside kiirendamised Repower EU raames. Olgu siis need eelisarendusalad ülekaaluks avalik huvi. Riskide maandamiseks on plaanis teha ka PPA-dele analüüs, et eemaldada või esmalt teha kindlaks takistused ja tõkked, mis meil regulatiivselt on, ja seejärel need ka eemaldada, et ka seda turgu avada. See ongi vist kõik. Ma viimasele slaidile panin küll transpordimeetmed ka, igaks juhuks, et oleks ka silmel, et tegelikult on ka seal toimumas ja see ambitsioonikas eesmärk, mis meil nüüd Red 3-st on tulnud, et selle valguses kindlasti tuleb veel mõelda nende täiendavate meetmete peale, mis me veel saame transpordis ära teha. Aga minu poolt on kõik. Minu kiire ja efektiivne. Pigem ootan küsimusi. Ja sa tõid alguses ilusti välja, et meil on ju tegelikult veebis ka vaatajaid ja nemad ei saa küsida. Ja praegu ma vaatasin, et on 30 inimest jälgib meid ikkagi, et kui seal IEA ajal oli üle 40, vahepeal ma vaatasin, siis praegu on 30 inimest ikkagi, sama palju kui siin saalis, võib-olla isegi rohkem. Kas nüüd taastuvenergia osas on? Jaa. Käime sealt peale siis. Alustame siis siit poolt nüüd. Et kui sa näitab mulle, ma ei tea, kas ta esimest seda tabelit, kus oli need liigi, need, vaat see. See. Ei, tagasi üks, vaat see, jah. Et minu küsimus hästi lihtne, alustame sellest esimesest, juba toodavad. Me teame seda, et kui teatud toetusskeemid ära lõppevad, siis mõnikord pannakse need tootmisvõimsused kinni, eks ju. On Eestis ka juhtunud. Ehk kas see on nüüd täiendatud parandatud, et kas see juba toodavad 3 teravatti on see jätkusuurus, eks ju. Nüüd teiseks on siis see, et see arendada 3,8, noh, et
me ju näeme seda, et meie probleem on siis see, et meil on see investeerimiskeskkond on väga nõrk. Meil minnakse investeeringud, ka Eesti enda ettevõtted lähevad ju kuskile mujale, eks ju. Reaalne elu on see, et Eestis see investeerimisotsuseid vist pole viimasel ajal tehtud. Mõni suur riigifirma teeb, eks ju. Ja meil on see probleem, et kui me vaatame seda, et riigi poolt tuleb see sõnum, et issand, meil on nii palju projekte. Paberil teeme kõikide arendajate kodulehed lahti, metsikult projekte, isegi mõni on isegi ehitusloaga, ainuke mure on see, et keegi ei ehita. Eks? Investeeringuid ei tule, sest investorid enne raha. Sest puudub teatud kindlus, eks ju. Nüüd minu küsimus ongi see, et kas sealt teeme ka selles esimeses pooles mingeid korrektuure või ja siis lõpus, kuidas me seda arendame seda 3,8, mida me nagu unistame, aga mis tegelikult reaalne elu ütleb seda, et sellistel tingimustel praegu Eestis on, seda ei tule. Aitäh! Väga hea küsimus, see on väga aktuaalne küsimus ja selle üle ka käivad pikad arutelud, mille üle ei ole veel otsust tehtud, et variant number 1, kas toetame vähempakkumiste teel täiendavaid võimsuseid. Variant number 2, millest ma ka rääkisin, saame toetada taastuvenergiaparkide kiirendamist, lihtsustada menetlusprotsesse, liitumispakkumiste hinda nii-öelda fikseerida. Et kõik need on tegelikult väga arvestatavad abinõud, et tuua taastuvenergiat või tuua neid investeerimisotsuseid siis nii-öelda Eesti pinnale. Kui tohib küsida. Ja vabandust, ma ei taha üldse üritus pikemaks venitada ja tegelikult võiks otse ka küsida pärast, aga võib-olla teistele ka oluline, et ma lihtsalt hakkasin korraks selle transpordisektori peale mõtlema, et kas, kui ma õigesti aru saan, et siis põhimõtteliselt on see jaotuskava, eks ju, selles mõttes see, mis määratleb ära, et mis võivad olla keskkonnaheitmed, eks ju, ja palju keegi nagu CO2 võib emiteerida. Aga selles mõttes, et selle teema kui sellise annate siis nagu transpordi valdkonnal üle, kes siis peab nagu nendesse raamidesse ära mahtuma, kui ma nüüd olen õigesti aru saanud. Ja me ikka nii loodame, et kõik need suured energiatõhususe ja taastuvenergia eesmärgid jõuavad ikkagi teiste sektoriteni ka nüüd, et sellest ei ole väga abi, kui ainult energiamajanduses nendest räägitakse. Jaa. Väga mõistlik võtta. Aga ma tegelikult tahtsin seda küsida, et ka iseenda tööks nagu sisendi saamise mõttes on oluline, et me saame aru, et milliste prognoosidega opereeritakse, eks ju, tulevikus nagu energiatarbimise mõttes. Et kui seal on välja toodud teil slaidide peal see 29% vist, kui ma õigesti mäletan, oli see taastuvenergia eesmärk seal transpordisektoris, et tõenäoliselt on ta ikkagi arvutatud, eks ju, selles mõttes mingisuguse nagu transpordisektori tarbimisprognoosi, aga ka mingisuguste kütuseliikide mõttes, et kas te prognoosina kuskil olemas ka või kätte saada, ma proovisin telefoni kaudu lihtsalt vaadata neid erinevaid aruandeid ja ma sealt ei leidnud, aga võib-olla ma olen kehva otsija lihtsalt. Ausalt öeldes jään vastuse võlgu, sest et need on nüüd EKUK-i prognooside põhjal tehtud. Ma ei tea, kas sa tead, kas need EKUK-i prognoosid on avalikud? Ma sellepärast just küsingi, et niimoodi otse ka, eks ju, või avalikult, et äkki teistel on nagu ka huvitavad need siis näha, eks ju, teistele sektoritele, mitte. Nüüd on nagu tuleb vahet teha, kas me räägime kasvuhoonegaaside heite prognoosist, mida teeb EKUK, või sa räägid sellest 29%. Ei no tegelikult ütleme, ma oma tänases töös tahaks teada saada, et milline on vedelkütuste tarbimine ja fossiilkütuste tarbimine, sellepärast, et siis teaks, et äkki neid ei olegi vaja nii palju hoida näiteks. Aga vaatame nii pikka vaadet siin ja vedelkütuste prognoosi meil seal sees kindlasti täna kuskil ei ole, aga see, mis seondub nüüd taastuvenergia direktiiviga, et neid alusuuringuid, neid me ei ole ise ka veel jõudnud otsida, et need tuleb ka nüüd selle sama kliimaseaduse, kui minna sinna transpordigruppi, siis peaks ka need lauale võtma, et mis eeldustele on nad teinud need, et me ei ole lihtsalt jõudnud neid veel üles otsida, meil ei ole, jah. Ja, okei, aga hea, siis ma oskan edasi kaevada. Et aita meid ka siis, kui sa nüüd lähipäevil leiad, et jaga meiega ka. Aitäh. Täiendamiseks sulle või täpsustuseks, et need vedelkütuste, fossiilsete kütuste need prognoosid on samuti EKUK-i poolt tehtud. Ja need, mis praegu on kasvuhoonegaaside heite prognoos, see on olemas. Aga see, mis nüüd on direktiivis endales, et mis eeldusel nad on liikmesriikidele selle 29% seda ei ole. Seda meil ei ole.
aga e-kuki omasid saame jagada ja tegelikult olid nad siin ise ka kohal, ma nägin enne, et need on olemas ja need tulevad kindlasti kliimaseaduse töörühma. Nüüd on meil tegelikult keegi küsinudki seoses kliimaseadusega, et kuidas siis on omavahel seotud energeetika valdkonna ulatus ENMAK-is ja siis kliimaseaduse kontekstis. Et praegu need, mis Rein päris alguses näitas seda kasvuhoonegaaside heite prognoosi, siis tegelikult võtsimegi selle sama Eesti Keskkonnauuringute Keskuse kasvuhoonegaaside heite prognoosi aluseks just elektri ja soojuse tootmisele. Aga mina saan aru, et tegelikult nendes töörühmades alles loksutataksegi paika, et kuidas need jaotused siis jäävad. Ja ilmselt tuleb siis seal eelnõus ka lõppvariandis siis selgemalt öelda. Aga ma usun, et see taastuvenergia direktiiv hakkab tegelikult mõjutama nii transpordi kui energeetika töörühma kliimaseaduse kokkupanekul nende vahe-eesmärkide seadmisele, et me kindlasti peame seda arvestama. Ja Michal. Ja aitäh sulle, Marika, selle hea ja kompaktse ülevaate eest. Kell on palju, ma küsin sellise piisavalt lühikese konkreetse küsimuse, et nagu sa ise ka mainisid, et päris palju siit slaididel olevat materjali tegelikult sõltub ka sellest poliitilisest otsused, eks ole, et päris mitmed, kui midagi, eks ole, muutub, otsustatakse, siis mitmed arvud ja graafikud muutuvad. Praktiline küsimus, et teame, et siin oktoobrikuus oli see nii-öelda esimene lugemine valitsuses selle nii-öelda tervikpaketi osas, et millal on sellised uudiseid oodata sealt, et millal valitsusse uuesti minnakse selle nii-öelda taastuvenergia paketiga? Sa mõtled nüüd Red 3-ga? Selle paketiga, et mis saab vähem pakkumistest ja nii edasi. Oled sa kursis sellega? Kahjuks jään vastuse võlgu. Aga saan kindlasti uurida osakonna seest ja tulla tagasi selle sinu juurde. Tähenduslik vaikus. Minule tuli rõõmusõnum, et tegelikult meid veebis jälgijatel on täiesti olnud ka võimalus läbi Sli.do küsida, nii et ma olen osad küsimused ilmselt on jäänud mulje, et teie küsite, aga tegelikult inimesed siis hoopis arvutite taga. Nii, kui teil nüüd rohkem küsimusi ei ole või on veel midagi või oleme kõik väsinud juba, et järjest on meid vähemaks jäänud, küll aga oleme Marikaga siin vapralt osakonnast viimastena vastu pidanud koos teiega. Et meie jaoks see räägib sellest, et see teema on oluline. Te olete valmis meiega seda teekonda jätkuvalt käima. Me saame teie peale loota, et kui on olulised momendid, te tulete ja aitate meid selles asjas. Ja tegelikult tõesti kogu see pilt on ju kokku pandud just sektori sisendite baasil, et kui Tõnis seal ütles, et kodulehtedel on kirjas, et suured arendused on, et tegelikult ju ega meie teeme ka oma tööd selle baasil, mis me siis huvirühmadelt tagasi saame, et meil on taastuvenergia nõukoda, eks, et see kõik, mis meieni jõuab, seda me saame arvestada oma töös. Ja Tõnis, sinult tuli see ettepanek, et võiks 1. detsembriks kirjalikke ettepanekuid lasta teha, et kutsume üles kaadri taga ja siin, kes vähegi leiab aega, siis kindlasti see aitab eelnõu sisule oluliselt kaasa, et nii kaugkütte osas, taastuvate osas, kõigil teemadel ootame siis teie mõtteid ja loodame seda esimeses järjekorras ära kasutada siis kliimaseaduse sisendite andmiseleks energeetika töörühmas, aga nüüd ka kohe-kohe käima minemas riikliku energia kliimakava siis lõppversiooni koostamises. Me ootame küll praegu Euroopa Komisjoni kommentaare ja soovitusi suvel siis valminud ajakohastatud versiooni kavandile, siis REKI ajakohastatud versiooni kavandile, nii et ma usun, et need soovitused saavad mingil määral mõjutama ka ENMAK-it. Kui need tulevad, siis kindlasti jagame teiega ja siis ma usun, on juba põhjust jälle kohtuda. Et ootame need soovitused ära ja loodame, et aasta lõpus tulevad, et siis saab jaanuaris-veebruaris teha siis järgmise sellise nii-öelda mõttetalgud teiega. Et seni väga täname, te olete siin vastu pidanud, alati meie jaoks olemas ja teeme siis koos edasi seda põnevat protsessi. Aitäh teile!